quickly. I have more thoughts about the กว่า Phoenix จะ when we มา get สวัสดี there, ครับ I think right now they're sorting up to maybe try some kind of A hit through tree. Suggested Munchkin, Karan over there as well. So Boom doesn't really have a lot of info on this. They're going to be making kind of a gamble. เห็น Tucked back. This guy's maybe that high low for a brief little moment. My God. Minor damage going to be taken. Ui. Munchkin shoving forward the fragment out to try to stem the tide here, but suggests as well yeah. eating an immense amount of damage as that nano swarm goes across. It's going to be taking low. The push coming through. Famous able to find that kill. ได้ยินอยู่ข้างบนคนนึง Going down one texture, quick little exit over to the side, eluding damage for the time being, and Famous just cutting his losses, decides to สวัสดีครับทุกคน himself over into the สวัสดีครับพี่นุ๊กป้าสวัสดีครับ firmly สวัสดี in ครั the บผม hands สวัส of ดีครับ Boom. Here on the box. สวัสดีมินาครับผม Away. ออกไม่ได้ Famous at the ready. สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ Pushing out of that smoke. สวัสดีครับ จะมาสวัสดีครับป้าสวัสดีครับผม Pushes back up. A 2v4 for the retake. A couple shots out. อุ้ยเพิ่งเห็นฟิสิกส์เหรอ Here for the moment. Still so many crossfires trying to break through. เขาบอกว่า And บู they มซ้อม cannot ดี get it done. เอ๊ะ A 4K for เดี๋ยวนะ Famous. ผมเพิ่งมาดู Another run it back เพิ่งดูส online. กอร์ Gen.G unable to find another round. Yeah, this และ is เป็นฟิ really นิกซ์ด้วย interesting. มันตึงขนาดนั้นเลยเหรอ Is pushing into the strong side of the map for Gen.G, but pushing into the strong side of the map for Gen.G. กลัวจะไม่ because ตื่น there's แล้ว so ตอน many เนี้ย layers to their util. กลัวจะไม่ตื่น นับเลขยากมากอะตอนนี้ นี่ครับนี่ดีค ใช่ รับ Exactly. สวัสดีครับ That's สวัสดี something ครับ really โคตร interesting ยาก with this comp. You know, you've seen similar ideas. I think back to ถือว่า Talon โซ a โล่ little มัน bit อยู่ใน last ช่วง year หลง when he ทาง tried วะ to เนี่ยตอน say, เนี้ย "We really ตั้งแต่ need เรื่องคน util แล้ว to be ชิบ sort of หาย ส แล้ วั ว สดีครับยูมารุ 0-5 ไปแล้ว Valoran's position on Ascent. เออ Don't always work, but Proxy here it Knight seems to be going really well for Boom so far. เป็นกูนะ They're making Gen.G really uncomfortable, and they can't เอ do อ much ว่ะ else. รู้หรือยังล่ะตอนนี้ยักษ์คิ้วอยู่ Munchkin is a ของที่ guardian. ไหน พ็อกซี่ไนไม่เก่งตรงไหน Yeah. เอ That's อ his ว่ะเอา signature แอส weapon. กับสักเจที่ใครวะเนี่ยไม่ก็ ตอนเจสดูเทิร์นอ่ะ ตอนเกมเปิดอ่ะ เคยร่วมงานกันมาก่อนครับผม Does opt to stick around. แล้วแอสอะแอสคือใครอะ He's just ดาวรุ่ง having that lockdown. โปรโมทมาจาก Academy He's had. โปรโมทมาเข้าใจได้อาจจะแบบมีความโดดเด่นอะไรสักอย่าง ตั้งแต่เสียงวิดีโอไปนี่เมาหมัดเลย อย่า Left for the Eddie. Cypher util. โอเคสิครับเจลี่สิครับ จะ มา ทำมาเป็น TSYY V2 They have to be aggressive a little bit to maintain some เทียน space ไว control. ๆโอ้โห But Berserks is just gonna คิดว่าเห็นไรอัพ the benches. เรตติ้งโนหนึ่ง โอ้ เลยนะ wait inside โค the ตรโหดอ่ะ courtyard a เทียบ little ไว แต่ผมว่าตอนนี้ Gen.G อ่ะ And the push. ๆ หมดยุค Gen.G แล้ววะ เรตติ้งดีสุดเหรอ Does. โอ้โห We're getting ที่ out. สุดเทียนไว Coming across here onto the Loma A sideก็ texture, tucked back into hell for the ดี moment. นะ เมื่อวาน อุ้ย บอกน้องคนหนึ่งตอนแบบแรกเขาบอก ยังไม่น่าโปรโมทเทียบไปไวๆบอกดูให้ครบดูให้ครบ ดูว่าเราต้องดูให้จบ ใช่ผมดูให้จบ Popping the knives, does manage to find อุ้ย Shiro ซี before สไล getting เชอร์ down. บน อ้าว มาแล้วครับ แล้วแอร์ Bought out though, and they're ตอนนี้ lining เจ up นนับเลขยัง to be able to ยัง collect the two remaining players. ยัง เมื่อกี้ สง เจ สาน ร ไม่มี เลย ทำ นะ ที่ ทัน ยิน เทียนแม่งไปกันไม่ถูกใจอะแล้วพอเหลือแม่งคนเดียวตลอด ทำไมบูมถึงเวอร์ขนาดนี้รอพี่เต้อยู่มาคุณที่สวัสดีครับผม นับวิให้หน่อยครับพี่ Didn't quite get to see it. See if we get it in the replay. No, wait, dude. Okay, well, sometimes it'd be like that. But that knife gives away his position. It's a good play by NC Slasher here to capitalize onto that. Clear some space, but the Right up timingตึง there just a little bit off. Ash was really quick to back up some of the positioning. I've been keeping my eyes on Ash a little bit. He's doing a really nice job 59 of เอ้ย being the guy 38 right behind whoever's in front of him, whether it be Texture or Karan. Typically, he's being really quick to try to 12 reinforce 31 them. โอเคครับผมครับ Their positioning, and that round it really paid off. เห็นปืนหน้าเอแล้วไม่ถูกใจ For Boom Esports. ปืนหน้า A Okay, well that probably อ๋อ just was revenge for the สาย previous การนี้สายการนี้ต้องทำ การลอนบอกต้องโกงก่อน ต้องโกง เฮ้ยสเจนมาแล้ว เอ้ยนับหนึ่ง มาว่ะ ดีใจจัด น้ำหนึ่งแล้ว โอ้ย เอาเว้ย หนีแล้ว ตื่นเว้ ว่ะ ยตื่นแล้ว ตีบอลทั้งเจนแล้วดูดิ Fragment in hand to try to slow things up. เฮ้ยเอ้ย Oh, it's a เมนเคโอ bomb! แปลกๆอันนี้ Sends it ยุ่ง out, เลยดิ bounces back. แล้วเบรกไม่ได้ด้วย ใช้นี่จะเบรกช็อต Stinger เบรกด้วยปืนพี่ Able to find one. The pop flash out, but it's a little bit too late. โอ้โห Does have that ตายเลยครับ ปืนคาร์ลอนน่ารักจัง ถ้าเมื่อกี้แฟกแมนได้เบรกอะได้ Have they done? The judge means absolutely nothing. สักเจเอาไป2พี่เอ๋ย There's going to be multi-frag round after แฟกเมน multi-frag ลู round. ก This เดียว time นี่ it's Shiro's พัง turn. เลยทีม ใช่ ถ้าเมื่อกี้แฟกแมนไม่เฟลอ่ะ อาจจะได้ยิงแล้วมีโอกาสแบบได้ตั้งหลัก Yeah, that's a huge mistake for เหตุเกิดจากแฟกเมนเลยเมื่อกี้ After a decent previous เป็นเพราะ round. แต่เมื่อกี้คาร์ลอน That's very costly จัด because you 100 เมตร can't อะเดี๋ยวดู slow นะ up and get the rotations to come as quickly as you would like for the rest of your team. 100 เมตร Instead, they're just เดี๋ยวดู gonna เดี๋ยวดู barrel their way through the site. จัด100 เมตรครับ Particularly ช็อต that นี้ Karan, the idea there is that he can Oh. slide back in towards Fuck, Tree to classic get when you into that do corner the- by a Oh force my switch God. to cover that angle to help him out. Instead, because the fragment isn't there, it allows Boom to just accelerate, to scale into the site. Not much that Gen.G can do there, so it
little things like that can cost you rounds. See what Suggest wants to do off this turret. Doesn't want to swing for the ช็อตนี้เก็บ2ครับผม catches. Okay, I was gonna say a glimpse of the shoulder. Berserks absolutely nails the headshot. Ash going to be responding in kind. So lockdown now online, not going to be seen here in this round. ตอนนี้แฟนฟินิกส์เหมือนยังไม่มีคนหลบได้ จำชื่อดีครับไอ้ไม่น่าดีครับ มันเป็นแฟตที่หลบยากสุดในเกมนะตอนนั้นแฟตฟินิก ผมเล่นผมก็หลบยาก เพราะอะไรครับ ไม่ใช่โยรุเหรอ ผมว่าฟินิกส์ยากเปล่า ฟินิกมันบัฟมารอบที่บัฟรอบล่าสุดมัน Potato drone, so you can ระ get เบิด แตกไวสั้นเร็ว maybe use the Hunter's แตก Fury ไวสั้นเร็ว clear your way onto the site. พี่เอ๋ยพี่ อย่าย้ำพี่ Flash connecting. Ash with Ow. the pick, however, Ow. still But manages to yeah, win fat. the fight. Trades อง up. ศามันสั้นลงไงแล้วมัน พี่เอ๋ย เคิร์ฟ เจ ไว อแฟดเลย Still just that sheriff in hand, just sheriffs remaining. For everybody here on Gen.G, มัน paranoid แฟด to โด be นเลย sent แต่มัน down. ยิงไม่โดนด้วย Don't believe it connects onto the drone, but Texture as well, not giving him line of Tìm sight, chơi so vượt lên. he's going to be spotted here for the moment. พี่เอาอะ เนียนจัด Smoke down, slides forward, Đây they're trying to rồi flush nè, him out. đây จังหวะแจ้งเกิดครับผม Shiro. โอเค ตกรับของกันแบบโปรเฟชชั่นแนล โหออกไปรับเต็มๆ Now ช็อตนี้ gonna be stuck. And see อีก Slasher. ฝั่งข่าวทุกคน Closer position going to be taken. Frag. เทคเจอร์ขาวคนเดียว First the damage off, and Shiro's going to fall down to 7, but no further kills to be found. Boom. Get themselves up to 6-round wins here on the attack half. Yeah, I'd like to ว่า see a เจ bit อ of บอ a ย bot เล่น from เมื่อ Gen.G. กี้ I think they need to อะไรนะ There it is. kind of take a breather. Yeah. คนนึกว่าเดอะบอยกับฮาแลนด์พี่ดูดิ There's a เมื่อ little กี้ bit of miscoordination in the timing. เดินบอยกับฮาเล่น Texture decided เดี๋ยว to พี่ push เอาพี่ out ไม่เห็นเหรอ this ไอ้ smoke. เนี่ย This is Munchkin's flash. ใครเดินเข้าเป้า โดนมาเลย I think you need to มีคนเดินเข้าเป้า kind of ออก talk มา through รับ some of the เต็มๆ comms ครับ here because they น่า don't จะ seem นับ like วิกัน they're ผิด quite on point, even between Munchkin and ขนาด Texture, ดื้อ who เซ็ต are longtime teammates. You know, trophy เดินเข้ามาดังโบะ กูต้องทำเอาหน่อยละ ขออนุญาตแชร์ ปกติน้องเอ๋ยแชร์ยังไงวะ แล้วผมวอชไง แล้วก็ชื่อสตรีมใช่ปะอย่าทำอะไรกุ๊กกักกันลูกเอ้ยต้องนะ อ้าว เราไม่ได้กดเล่น ตอนนี้ทีวันนั่งอยู่นะขอบคุณพอ Okay, เป็น so โย towards ค the รับ second one. Armageddon covering fire, coming out, just trying to slow up the approach here. Munchkin still ทำอะไร does หลาย end อย่า up ง falling. งง Berserks lurking forward, looking for the headshot, unable to find it. His Texture goes down 2. It's a Slasher. มันจะเริ่มแล้วป่ะพี่ Paranoid out. มาว่ะ Push comes in. Ow! Lost 9. Ui. And the Cái bot breakthrough mà. is just now getting ready to wrap around up ครับ towards ช็อ heaven. ตพิสูจ เขาไป น์ เจ ตัว อ เอง พี่เอกประภาคแล้วเหรอครับ Groups วันนี้ continue จะรู้ครับ to force their way into the sights here. พี่เอ๋ยคู่นี้ให้ใคร The plan comes พูด in. นี่ Gen.G เหรอ ครับผม แล้วคู่สองอ่ะ RRQ ครับ So just on the prowl, but both players tucking back into hell. The cage gonna be popped. อุ้ย ได้เล่นอย่างงี้ both are down there now. Recon gives it away for the กิน most แล้วไม่ออกไป part แตก there. ก่อนหนึ่งทีครับเพื่อน Rotates over. Goes for the tap. Swings back around here เดี๋ยวนะ behind อุ้ย Gen. บิ๊กเบนอยู่นะเนี่ย Shots just over the top of DOS9's head. Ding Shorty at the ready. The push coming through, and DOS9 to gun him down. Boom, secure คือ themselves Suggest เป็นฝรั่งเหรอ a lead here at the half. เป็นคนเกาหลี Pick up their 7th round win. แล้ว Still มัน yet เป็นลูกครึ่ three งเหร more อ to be played out. Yeah, เกาหลีแท้ this is เลย just really ฮะ nice utilization. จริงเหรอ Some of the ults ใช่ behind the early pick. Yeah, nice little play from Texture. Slasher right there to step in and shut that down. DOS9 continuing to look very good for ร้อน Boom นายมันเอา Esports. จัดเลยเราเนี่ย Great decision there to be really patient to เรีย sit ก in ได้ that ว่า smoke, จัดให้ force the issue onto มัน Suggest. มันแบกตั้งแต่ใน อ๋อ Ascension แล้วไอ้สองคู่หู Kind of คาซักอะ trap him on the backside of the พี่เขาเป็น generator. ลูกครึ่งรัสเซีย แต่พูดรัสเซียไม่ได้เฉย Yeah, อ๋อเหรอ that was going to be sent. เกาหลีรัสเซียเหรอ Try to clear out Hey. any of this util น้อง here. มันนี่ but พาส now วัสดีครับ The lockdown in play. Texture, ooh, lingering, trying to look for any kind of punish. As
Famous comes pushing around from behind, unable to go ahead and get that pinch up. But now players are going to be safe with the arm เอา again. ไอ้เหี้ยโพสต์แล้วแปะลิงก์ผิดไปแปะลิงก์ Into the เกม open, หลัก Suggestion's going to be taken down. I believe locked in place by the lockdown. Yes. ทีเด็ดเลยอะเท Was โจ the อัน detain ตี there? ไล่จากซีทีมา Slasher finds Ash before the door can shut. As Boom are just absolutely destroying and dismantling Gen.G round over round. These alt cycles have been really good. Berserk's gonna catch Karan through the smoke. เขาอยู่ใช่ครับเขาอยู่กับโซโล่มาก่อนคล้ายๆลาเกียร์ผมสังเกตอะ Sadness. There's not much you can do here. Yeah, I mean they're just catching everything. จ They're ริง catching ๆชุด util, ลา they're เกียร์ไม่ catching ใช่ผมที่ strays, ดีที่สุดวะ เอ้า catching แน่นอน everything ดิ but มัน a break. ประสบความสำเร็จขนาด ดี นั้น ที่สุดใช่ Munchkin will ผลงาน make this a not flawless อ๋อ round. เห็น ขออนุญาตดีครับผม The weapon, but มีโปรไปท้ายจากเรื่องน้องประเทศ a เฮ้ยสวั little สดี bit ครับสวัสดีทุก fast คนครับ with it. หน้าฝรั่งมาก Anticipates the flash turns, gets ดมยา himself ดม a แป๊บ 4K พี่ให้เจน secured, จี and น้อง boom, ป๊อปปี้สวัสดีครับ stretch the lead even further. Yeah, these util dumps, really good. And again, the alt cycles, really well ไม่ใช่ลาเกียร์ managed ทำกัน by Boom as well. ทำให้ทุกอย่างเลยนับวิสไปก็ Finding the ทำให้ right moments to utilize the Hunter's Fury to get a kill in clear space. Here, using the Armageddon in the lockdown. All อยาก these เอา things สูตร to นี้ just ไปเล่น make บ้าง sure ปัก that อันตีแล้ว Gen.G has no hope. And I love the ideas of making sure that you're investing these ults even against eco rounds because Gen.G is notorious for winning those. So really worth it to just make sure you're getting all the value you can squeeze out of this half. And now you're one away from มุมอะไรวะเนี่ย the เฮ้ย run it back. Yeah, Famous มุม almost อะไร has วะ to เนี่ย run it วาร์ back. ปหลอก This is a minor change up on an old classic. อีกทางใช่ Not going within the มุม smoke. นี้ Let's see if anybody pushes around to try to catch โยแหม่ผิดอะไร the Omen. Otherwise, off angle. Karan is jiggling here. Peeking in to แต่บูม main. ดอทนายตึงไม่เหรอ As this time Munchkin not wanting to really waste any time with it, just sends out the fragment. Doesn't catch any นี่มัน damage เมน though. เก่าพี่เอ๋ยนี่หว่าไอ้ฟินิกเนี่ย They're gonna take a หรือว่ามั pause. นจะ They're กลับมา looking แล้ว for some kind of เฮ้ย aggression out of พี่เอ๋ย Gen.G. พี่จริงปะเนี่ย Working ถึงเวลาแล้ว early วะ on. แต่เขากรี้กันทั้งฮอเลยนะงั้นน่ะ Slasher gonna be taken low. Famous gonna be taken down. It's จริง texture. ไปแล้ว ไปแล้ว Really able to find NC เอา Slasher. น่าจะไปแล้วอ่ะ freeze พี่ today. As Shiro will be able to find Ash. I must wait a moment. He's up one of the kills with Gen.G. I mean, best position they've been in and around for quite some time. Suggest able to go ahead and find Shiro before he can stabilize the aim. The spike now going to be dropped over at Lumber. ใครวางกล้วยไว้ตรงนั้น อันนี้ลื่นนะอันนี้ลื่น ใครวางกล้วย Zerks. Zerks. อ้าว Understanding the positions, the timings. และเนี่ยพี่อันนี้อะไร He's พี่ managed to find him a 2v3. TP โดน over อย่างนี้ into อาจจะต้อง main Karan. ใช้คำว่าโกนอีก Peeking and Dot Dot9 nine. plays it gorgeously. เฮ้ย Lives within ขา the รอดไม่ไหว smoke. กับดอทไนอ่ะเนี่ย Texture, he's already here on the site. โหดอนในโหดจัดเลย โอ้พี่เอ๋ยเจอฟุกก็ไม่ไหวเหมือนกัน G, a third round victory, but เนี่ยโหดจัดก็โดนพี่เอ๋ย หัวสองเจอแฟนทอมยืนแถบหัวสอง because of the streaks here from Really Boom, good. Gen.G just don't have much money. โหดแต่แพ้พี่เอ๋ย Oh yeah, Cannon. this is still not great for ตอนได้บอก Gen.G. I mean, อยู่ดี the มุม good นี้ news ผมแปลก is ว่ะ your ไม่น่าโดน default นะช็อตนี้ finally was able to give you a round win. No early aggression, nothing like that. A good fragment to buy a little bit of extra time. Texture gonna swing over to help Munchkin out here. Nice little play from him. Ash has had a couple impactful kills. Just great reads from เจอ DOS9. แบกเลย What a great pickup he has been for Boom. Okay, what is the buy gonna look like for Gen.G coming into this? Karan thought about a judge. A lot of Guardians and a Judge. Yeah. Not But, two Phantoms. I say a lot, it's two. yeah, also the Blade Storm. So that's nice. ยู That เด is ด a lot of salvos. จ That ริง it โซโล่ไม่ is. ชอบเด็กๆหรอก Run it back. Use here from Famous. Bounding forward. It's able to find Famous. Texture. อุ้ย As Ash though โอ้แล้วได้ will เท็กเจอ slow ร์ไป things ด้วย up a bit. Snaps back the ultimate. Gets the concuss across. Finds the kill to keep it even. 4v4 here for the moment. Boom. Once again, just looking to kind of cut noise. Keep it quiet. Make Gen.G second guess and then ชี get วิต ready ดี to ขึ้นเยอะ strike. นะนั่นมี Still have a ไอ้ curveball in the เกียน wall. ป่านนี้มันโดนโอดิน There you go. เตะมายืนออเนี่ย คนอยู่ในบี Looking มี for ความสุข some- ขึ้นเยอะ They're trying to bait out contact there. They're a little worried that somebody might be right around the corner. They're worried about that judge, I would suspect, with how much Gen.G's already been investing in it. แน่ Curveball at the ready. Ash getting caught by it. Suggests getting hit by the ping. อุ้ย Revealed out. The players very much noted here on site. Munchkin starting to go for the rotate. Karan still a world away. Famous breaking things open. โอ้โห สวัสดีครับ As he just knocks them Up, down up. one after Oh the my other. 3 God. ดี kills คอน for ได้ the ทำงาน round. สองครั้งพี่ And เมื่อ Munchkin กี้อะ bleeding out on the floor. เป็นไปได้ไงอ่ะ Karan gonna try to smoke it Ang off, trying to go for sumungi. the res, but DOS9 is here with the shorty at the เรียบ ready. ร้อย
They massacre them, and boom, are up by 6 rounds, 9-3. สมมติให้เขาเข้ามาจับไง Yeah, you've got to be so impressed with Boom. The ideas that they've had พอแล้ว coming เกาหลี into มา this สเตอร์ map. ปีนี้ขอทีมอื่น I โน had some โปเดีย questions about it. Song You know, Phoenix has เห็น been ด้วย pretty hit เกา or หลี miss on this map, but เกา it หลี looks หมดยุค really, really nice. หมดยุค Gen.G Especially แล้ว when Famous is just hitting shots like that. That is a disgusting โอ้ double มัน kill ไม่ควร for เกิด him. ขึ้นนะช็อตเนี้ย DOS9 has been อีกวิ really good Half at time reading the เป็น positioning. แบบว่า ยิงยาบ้าง เป็น นะ ไปได้ยากจัดเลยนะ กำลังจัดแจงมุมอยู่อะผมว่ากำลังขยับอยู่ยังไม่คอมฟอร์ตเมื่อกี้โดนพีค เป็นไปได้ แต่รีคอนได้ติ๊ก2 ทีเนี่ยอันนี้ต้องเคลียร์เลยไม่เป็นคนยิงรีคอน what the fuck Maybe we'll see a change of pace that is specific. We are an attacker-sided region. Yeah, For whatever reason. that's true. เฮ้ยแต่ทีวันนี้ มีเรื่องให้จดเยอะครับ Today, especially, no one knows how to defend. แต่ก็โหดอยู่ดีว่ะ Who the is the best team At least we got it. in Pacific เหรอ โอ้โห my god That's better than 100 Thieves on split, at least. แต่ไม่แน่นะ บางทีอาจจะเจอทารอนไทย 5 Gen.G, I mean, they pulled ต้องดูเปเปอร์เล็กด้วยว่าแพทแมนนี่จะลงตอนไหน Just taking a little ลงแทนใคร Rob more there. trying to move on. I'm just trying to get my หรือว่าเปเปอร์เล็กจะเป็นไลน์อัพเดิม แต่เซนเข้ามาแล้วน่าจะมีการลงเกิดขึ้น พี่เชอรี่สวัสดีครับผม Gen.G just kind of อืมในขณะเปิดแบบแค่นี้เพลงยังดังเลย They're having a hard เอ้ย time. I think Sentinels in general have a tough time with this, so I don't suspect that Berserk, for ไป example, ครับ is going to have it much easier than Suggest did. Suggest did look a little lost. It did look สวัส like ดี at สวัสดี times ครั he บ was kind of getting read where his position was going to be. I mean, he got killed through smokes a few times. You could call that unlucky, but also can be just sort of your opponents are able to anticipate and read out pretty well where you're going to be. Sheriff for texture as they go for a mid push out, just looking to see if there was going to be any สโมกหลบ contention รีคอนตึ from ง Boom for the courtyard space, but they're wrapping all the way through. There is a camera there. Suggest is ahead of it though. ๆ คม He's ready for the Done. first. Almost lines up the second. Can't quite make it happen. Yawn nine, Toss classic. 9 at range against Munchkin with that classic. โอ้หมด Able to find another เช elimination. ลีฟเข้ามือครับ มีเกาะด้วย  3v4. Two sheriffs left behind here for it. อย่ามาสร้างสวัสดีครับ DOS9 with the weapon upgrade. Gen.G really น้องนัด 94 wanted to บว get ก 7 those เป็น sheriffs to do 101 some เดือน damage. ขวบปีแล้วเขาบอก Instead, they're going to be เอาวะ paying the price. Nash able to find another counter unexpected 101 from the angle. ปีแล้ว Berserk's going to be caught unaware. ยาวนานมาก All คุณ the way 94 เดือนครับ sideways. น้อง ใช้ นัด ได้ ขอบคุณมาก 3v2. ครับ A post-plant ครับผม situation for the เอา side of ดู Gen.G. คีนดิ Still taking it a little bit Yo, slow. man. เจ็ด Wary นี่คือ about ที่ any ที่นู่นใช่ไหม close members from the side of Boom. เจนี่ ใน ต้องดู ป่า อะ Gen.G looking ไปเก็บเวลในป่ามาอีก 7 ขอบคุณนะครับ tie น้อง things นั up ด as far as the pistol is concerned. Paranoia Ipon on ka, both di ka? sides. Salvos for NC Slasher. Not sure when Ashes are going to come back online. ปัสเซเว่นเยอินเดอะ Pretty บูธ soon. Well, no. He's In on the the forest. execute, so no. Drop down. Oi, DOS9 oi, able to find oi. Charon there within the smoke. แต่นี่มันเอาไม่พัก Now the 2v2. ดอสไน The swing out. Oi. DOS9. Look Oi. at the ace! And he has it! โอ้ยเป็นไง This man is เดี๋ยวนะ มา unstoppable! จัด เดียวนะ Another ace for Insane. Boom! Another Oh my pistol! God. And absolutely nothing for Gen.G. เชื่ออะไรขนาดนี้วะ เอ็ด เนี่ย พิเตอร์ไปกับ Unreal ทำไม from เขาชอบ him. แข่งช่ว เนี่ย ง คือถ้ามันได้ Sheriff เป้า that อ่ะ he picksนั่นน่ะ up off a long-range fight with a มันจะเป็นภาพเลยอะ classic มันควร through จะได้ด้วย mid. Gonna get the first one. Wins Oh, this one Foxy Nine against up, Munchkin. Scoops up the sheriff Oh, off yeah. of Suggest's dead body. โหด Puts ทุ it กเม็ to ดเลย damn ปะเนี่ย good use. Just หัว drops หมดเลย down onto Karan. โอ้โหตัวสุดท้ายโคตรแบบโคตร Smashes ใจเย็นเลย it. Ang Moves pan-pan, through. Jody, ha? Unreal. Ang pan- 17 ครับผม and 5. เขาบอกคนละครั้ง เสมอปิ้ง Showing for our player from Kazakhstan. โอ้โหทรง Absolutely หายเลยฮะ insane. He was good in Gen.G. kickoff, and he's damn good today here in stage 1. Now needing to pull off the searches that they almost got in the first half. Flash out though, and Famous able to collect 2 with that Spectre. เรียบร้อยครั โอ้โห ป้อมโหดดีว่ะท่า แบบ นี้ ง่าย 2 classics and a Classic sheriff. เลย Now อะ all เนี่ the ย Gen.G have left. Just a clear on the alarm bot. Try to shake things up a little bit here, but วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม Gen.G ทำงานกันแล้วเหรอเขาไม่หยุดต่อวันจันทร์ปกติเขาไม่หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เหรอ Oh, it's very, very difficult. They're fishing for some 1v1s ทำกัน with ทำ the ไมงาน sheriffs. Just hoping ดู that แข่งดีกว่า maybe you could catch a one and done. Changing positions though as Munchkin
Oh boy. And Famous is right there waiting. He's lucky to stay alive. โกยยาบ That's just ไอ้ the นี่มัน wall เหมือนบัฟ through. บัฟมาด้วยว่าพี่ม่านอ่ะมันดูแบบ Famous repositioning ใช่ top มัน box. ทะลุกำแพงได้ About to get completely and utterly destroyed. As that's going to be that Spectre now count on the floor. มันกินนาวีผ้าหรอ Doing another ace. Famous, I mean, he's down to 33 HP. If he turns his sights back into main, might just be able to find it. Maybe Berserks can bait for it. He's going to try, and he's going to get it. Back-to-back aces. A third for Boom. 11 2 to เอ็ด 3. ดู ทำงานมาจ่ายค่า ใน สปอร์ต เอ็นนี้ ทำงานกันดีกว่าครับ เนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยเก็บแมปเยอะ Something. You 3 don't see that every day for sure, but these curveballs, once again, catching Gen.G. Munchkin just really having a rough map. Doesn't seem to be reading his opponents very well. Has made some mechanical mistakes. Will pay the price there. Just not anticipating that Famous would get up on the box. And yeah, it's still going to be looking like a pretty healthy bonus. Couple Spectres, a เพื่อน Guardian, บ a อกเอาบูลด็อกไป Bulldog, เลย a วินเนี่ย Stinger. เลย Very doable for Boom. They're getting เป็นจะ aggressive ซัดเลย towards ครับ lobby. เขาดี Trip lets them know about the aggression. Moderate tiles ไม่ crunch. เจอ จุงไหมเนี่ย Not going to be going Boom's way, but they get an immense amount of info. Start the pivots across over towards this A site. Nanoswarm for now, holding them at bay. Smoke across over to Tree. Stealth drone to try to check forward. Ends up getting cleared out. Alarmbot still there at the corner. The TP forward. Caron อุ้ยสูตรนี้คารอน switch is able to มา find แบบ two. เนียน โอ้โห Taps the door. Suggest watching. Sụt Able to kỉnh find lên one á. out here in mid. อ้าว As แล้ว that สัก sees เจน Slash ของ alive พี่เอ๋ย and standing เอาไป strong. 2 To see if he can make it a bit more costly. Catches a glimpse. แล้ว and สักเจน Suggest ของ has พี่เอ๋ย ไม่เห็นนะ no idea. He's going to be dead to rights. Can drop down, can grab the weapon. ดีไม่โดนลูก It คม looks like the call is going to be for him to try to do a little bit more damage here. จรวดมันพังประตูโคตรดี So why not? How well things have been going. Has to clear a lot of angles in space. At the end of the day, even if it is just going to be a save here for the side of Boom, they're in such a strong position. Gen.G, they will be able to go ahead, lock down this round, stop another ace from coming through, and pick up a fourth. And how many weapons do they have as they do it? That gun น้อง barrel. อิงสวัสดีครับทำไมสกอร์เป็นนี้ I would ก็ think เพราะ there ไม่ by พี่เอ๋ย Caron, who's เจีย just เจ gonna น be จี straight ไง across. Salvo's Oh, sent yeah, out the yeah. lined up, but okay, Yeah. it's Slasher only able to find one. Caron going to be left on the floor. Munchkin, Ash surviving as Gen.G get to 4. That's a cool little teleport there from Karan. แต่ด่านนี้ Well, ด่าน a lot บู of ม space ไม่ is ใช่อะไร being created at the smoke at the front of A. He's able to find a great timing. Just TP right in underneath Boom's noses, find that big double kill to open up the site. Suggest still having a rough go of it on these lurks. Still trying to kind of figure out what's going on with his opponents, what's going on around on the map. We'll have full rifle v rifles. Some half armors for Gen.G. Mostly full for Boom. Look at the way they're really just so aggressive towards B main. I mean, you got to be nervous about it as Gen.G with the Phoenix as well. This time the Phoenix, though, slotted over onto the A side. And Gen.G just really can't find an answer for the way that the Phoenix combos เฮ้ย can control these mains. โปโป Whether it be on A, whether it be on B, we've seen them have a really tough time with that. So they're forced to kind of spread the map, โอเค ยิงไม่โดน things out a little bit. ยิงโดน try to หมด put ซ้าย some ขวา pressure แต่ไม่ in โด the นตรง middle. กลาง See if they can squeeze on through. Jump peeks from NC Slasher. Don't think he spotted Texture, but now the alarm bot has. Looks like he's just going to hold that tight angle maybe. No, repositions. Gen.G, though, doesn't like that they gave away that info over towards B, so try to work the other side of the map. Just a spot on to Suggest. That doesn't tell you much. That fragment, though, that's gonna bring NC Slasher over closer to A. Salvos going through. Famous pushes out in front of these. He's just waiting for that cloud burst to fall. And now he strikes. Caron turning back is able to find one. Dolls9 pushing forward. Leads to Mash. As it settles. โอเคอยู่ Just 2 players remaining here for the side of Gen.G, but Caron continues to fight back. Suggest on this lurk needs to win the fight. He does so. The neural depth getting the reveal, confirming that Berserk is across ไป the แล้ว map. ครับตัดตัวโรเทต Plan ตัว can ท้าย now ได้ come through off the back of the TP. 10 seconds left. Camera set up here รับแผ่นไปก่อน from Suggest, just saying tucked เฮ้ย away. หรือว่าสกอร์ พี่ นี่มันจะ กู Gets the ping reveal. Has ไม่ a สอน trip เด็กๆหรอ left ครับ to play off of. Berserk's just going to backpedal, but is it a reroute or is it a save? Looks like he'll at least explore market. See if he can find anything at all.
clutching this out here would be back-breaking for Gen.G. จ้าเอ๋ Swing fighting first, but Karan peeking out from back ramp will be able to shut him down. 3K from Karan. Gen.G up to 5, needing 6 to tie. They still lose out on 4 players. Yeah, it's still a really brutal round. And again, this comes down to the fact that Boom is getting really good map awareness. They're utilizing that KJ util in mid to sort of like keep track of what's going on there. Okay, they're not receiving any contact. That's going to that's what allowed NC Slasher to shift over towards A little bit sooner. There was a fragment that had to clear wine because of the early A main pressure that Boom is able to create, making it very difficult for Gen.G, much more difficult than they would have liked. So it's ชอบมากครับติดตามมานานแล้วตั้งแต่สมัย a ก่อน lot ค of รับไล different ฟ์สอง pieces of เฮ้ย utility and info. Maybe not in the way that you were expecting. Like you were kind of thinking, oh, หมอ with นี่ a มันโดด Sova เรียน and a Teo, จาน you're แม่ง going to be โดด like เรียนไม่ droning สอน all over เด็ the ก place, reconning. That's how you're going to get info. That's not exactly what they're ไม่ doing. มีค่าดู It's some passive info and some aggressive play with the Phoenix that's getting them some of this really good information. Jiggle Peak not being punished. See Slasher holding very close. He's here in the open, but if he can hit the headshot, it would be monstrous. Wow. อุ้ยลั่นนั่นน่ะเมื่อกี้ By DOS9 as Berserks. Will finds the chest over and B main just pushes the corner. Bucky in hands, he's just going to be taken down. Ui. It's inside, peeks into main, finds one, looks for a little bit more. Players here at Cat already softened up. Berserks. Recovered weapon, pitches it from behind. It's all crumbling to โอ้ pieces. โห Karan, last one standing. พี่เอ๋นำวิให้หน่อยครับ Does have the spike in hand. พี่เอ๋ย That's about the เอาลืม best เปิดไมค์ news พี่เอ๋ยนำวิให้หน่อยครับ that Gen.G have. One of the best clutchers we have in Pacific. นำมาพี่ Anybody can do it. 29 28 27 26 Absolutely could be Karan. 25 โอเคครับผมครับ Man, Boom looks so good right now. Just great decision making and a 1v1 with the เด็ก Sentinels ๆปิด is เทอมแล้ว what เดี๋ยว breaks สั่ง this open ดี for มาก Boom. อันนี้คือ Now เป็น they การ can play ที่ for ถูก full ต้อง on retake. เราต้องซัพพอร์ตกันในฐานะเพื่อน Not นี้ a ton of util left in the back pocket, but a recon and some salvos could clear a lot of ต้อง space. จะไปเล่นแบบ Make ว่า Karan ตัด very เล็กๆก่อน uncomfortable. You know, if he's going to try to hide in boats, oh, they're going to use it early though. Trying to clear this corner. Seems like Shiro just kind of trusting in his teammates here with the weaponry that they do have. Could have routed into Cat. Go ahead, grab a rifle. Final smoke of the round from Karan sent out. Spots one. They're all out into the open. Avoids taking damage until this very moment now pulls down the 9. It needs to be clean from here. Finds a headshot. And Famous scooping up the Vandal down to 20 HP. Both of them so very low. Karan just playing time and finding it. คาร์ลอน Red Bull clutch. คาร์ลอน Keeping เอาให้ Gen.G ว่ะ afloat, stopping Boom ไม่ต้อง from ตกไม่ต้อง getting ตัด up อะ to รออยู่ match ข้างหน้า point as Karan คาร์ลอนทุ่มเท continues to show up, begging the rest of his team to do the รออยู่แบ็ค same. ไซด์เลยเหรอ Absolutely. I mean, Okay. I said it. He's one of the best clutch players we have in Pacific. You can see right here แต่เมื่อ why, กี้ถ้าไปรอ folks. ตัดก็ยาก Decision making, มันน่าจะรู้เนอะ fade away. Mình lựa The chọn second ý bullet này. out of that Vandal. ใช้สกิลไล่เคลีย Reading the ร์ positioning there. Hearing the tap, but เซ still a โต lot of มา work เค to ลีย do ร์ for ใกล้ Gen.G. โซว่าสแกนเลนหมด And ไม่ that's มี the ที่อยู่แล้ว 20th clutch for Karan in คัด VCT อย่างเยอะ Pacific. คัดมาแล้วกว่า Near the 20 ปี top of ประ the สบการณ์ leaderboard, การ he ทั might ช be number one. I think my he God. is. Because most other players are starting to kind of hit their แล้วคัด 10th. 1-3ด้วยดิ Right. So, you know, players that have been อัน around นี้คือ for อะไรเทคพอสเหรอ a หรือตาม lot เอา longer. Granted, I think the tracking Nó does tham ảo specifically, à? like, I think the เทค clutch พอส banner จะดิพี่ อ๋อ เอ้ย รู้ for it to be counted, so it is a little bit wonky. I think it. Uh-oh. เจอกันหลังปิ้งย่าง Oh, First one of the Alright, stage. oh no. Hey, we made it through three days, We did so pretty การ good, ลงทุ่ม yeah. เททีมทุ่มทิ้ you ง know, it's been all right. Hopefully, it's going to be a quick one. I think it will be. But man, what a performance from Karan so far. Karan fighting indeed. He is just such a talented player. It's crazy. I mean, what a find. I think it's just a Gen.G. gear issue for somebody on the side of It just- Boom. So it shouldn't be anything too. ไอรีนขอบคุณนะครับ Yeah. 88 เดือนนะครับชอบใครมาขอบคุณ These are มากๆค like- รับผมสำหรับฟอร์ม thank you ค Maybe รับขอบคุณ the มากๆครับ earplugs or the mouse or something. เฮ้ยเทคพอส Real ไป quick, ก็ต้อง just- ปิดเสียงก็เปล่าโอ้โหเสียงเพลงตึงตังเลยแมงเอ่ย ขอบคุณนะครับ น้องดีน thank you ครับผม บิมลน Oh, yeah, I think it was. I think Jogabo popped off and spilled his. He like knocked over a Red Bull can over onto Trent. ปาก It ก็ was really minor in the end. Was that even a tech pause? But I mean, no, I think it was at the end of the map.
Yeah, it was after. I think it was right when he popped off right at the end of the map when they got into the grand final, maybe. Yeah, I think you're correct. Yeah. Either way, they're back into this one. Boom. Still in a good position. Back into a buy round, nearly pulling off a thrifty of their own in the previous. Yeah, now you have an Armageddon. Now you have a run it back. Big ultimates to play with. So does Gen.G though. You have a null command. So you kind of take away some of that heavy hitting ultimate ability that Boom is going to bring to bear. Now you're going to slide a little bit in. Munchkin there, going to back DOS9 off. Pop of the smoke. Retreat using the hot hands to buy a little bit of extra space. อ้วนมากเล Gen.G ย though, just going to take a pause. I mean, with all this mid information, turret no contact to B main. ไม่ดีครับ Really slide towards A เย็น bit นี้กิน quicker. อะไรดีว่าจะ Maybe สั่ง make a ขา quick หมู rotation through tree here. Flash over the top, Paranoia still coming through, still slowing them up. Famous able to get that run it back pop before the null command could really come into effect. Swoops forward, Munchkin. Snaps him back away. หากระดูกคอใหม่ใกล้ฉัน Further อ้าว flash เฮ้ย down. Flash is there, and I don't think, yeah, DOS9, I'm not sure if he had any idea his position or where the ult was going to be coming from. He just gets absolutely มันรอดป่ะถ้าถอยไปทางใต้อะ Berserk's quick to break the รอด door. ข้าง Has ใต้ to รอ wait ด for ไม่ Shiro ถู to ก arrive. หรือว่ามีมอลลี่ป่ะพี่ Nearly a ถ้ามี 2v3 มอลลี่ with คือ a โจ hash น down อะ to 11 ใช่ HP. Both these players ถ้าต้องเดินมาข้างหน้า moments in this map thus far. แต่ขาวอยู่ Will they be able to play this one out? กินขาหมู Now กินขาหมู a ไหม position here for them. I think you should ขาว save. มาพอหายขาวปุ๊บทำอะไรไม่ถูกตายแม่งเลยเลย Recon about to be sent. The timing on the util is found. Munchkin able to strike him down. Yep, Berserk is going to have to just silently backpedal, creep ผม away ว่าคน to ตื่นแล้ว hold ไม่ on to ไกล this แล้ว Phantom. ไม่ Gen.G ไกลนะ11-7 now 4 rounds in a row. ไกลเหอะพี่เอ้ย Will get themselves up to a 7th round Guy, victory. 4 rounds about to be เพื่อน separated สวัสดี too. ครับ Now it's starting to get a little bit concerning because Boom still very much. Berserk needs to win this. น้องคิวสวัสดีครับ น้องมีสอบ GE ด้วย Make sure that they carry Oi. nothing forward. เด็กมองเทพเหรอ I mean, this is even more concerning now. To add insult to injury, you're losing all your players. ไม่ออก Even กำลัง though กาย you're แล้ว kind เหรอ of winning in the ไม่ออกนะครับ information กำลัง game, กลับไป you're อ้วนดี losing กว่า in มั the นดี execution game now. Something that you were absolutely dominating on throughout the majority of this map. It's now starting to get picked apart by นัก Gen.G. หนูนักหนู Starting to make less mistakes, starting to be more in gear. ล้อเล่น Poor DOS9 there. ออกกำลังกายอยู่ครับ แต่ It's like- ขาหมูที่กินก็คือขาหมูเนื้อล้วนครับ เนื้อล้วนแล้วก็เพิ่มไข่3 ฟอง ไม่เอาหนัง ปกติส่วนที่อร่อยที่สุดของขาหมูคือหนังนะใช่ แม่งเอ้ยต้องกินเนื้อล้วน น้องแม็กสวัสดีครับผมวันสวัสดีครับยี่เนื้อล้วนกินได้ขาหมูเนื้อล้วนกินได้ เดี๋ยววางช้าเสมอครั ข้า บ วมัน เจน ไก่ จี เปลี่ยนจากข้าวมันเป็นข้าวเปล่าแล้วก็กินอกไก่กินได้ อะไรก็ตามที่มันดูเหมือนอ้วนอ่ะกินได้ครับอยู่ที่เราเลือกกิน จริงเหรอพาล้างหนังไม่อร่อยจริงเหรอ อยู่ในกรอบอยู่ เมื่อกี้ตอนยังไม่มีทรงคัมแบ็กไอแอส ข้า ซิ ว น หมู โค้ด แด ยัง งยิ้ เงี้ ม ย อยู่เลย ข้าวหมูแดงเอาแต่หมูแดงที่แบบส่วนไม่ค่อยมีมันราดน้ำน้อยๆกินได้ หนังล้วงเป๊ปซี่โอ้โห ฟังแล้วหิวเป็นขาหมูที่เศร้า หัวตาจะปิดอันนี้ อร่อยนะพี่ไม่ค่อยชอบกินหนังอะไรพวกนี้นะก็ถือว่าโอเค ต่างตาเล่นอยู่ ถือว่าสุดยอดเลย We all know. Yep, we all know. น้องจะเกลือหนังสือไหมไม่ต้องอาหาร Lucky in a bunch of ไม่ได้ขอ shares. ก่อนมาครับผมน้องชาย Kind of curious about the way Berserk's is going to play it this time. He's one away from a lockdown as well. หนังเหนียว ลูกซองอยู่แล้ว A lot of tools to work with potentially for Boom. They can find some of those early picks and stuff again. Scoop up some guns. They'll have some big ultimates to work with. And they could absolutely pick up a thrifty of their own, turn things around. Gen.G being very slow this time, spreading the เลย map, พิซซ่า giving up a little bit of space at A main. DOS9 happy to gobble it up. โดน See ย่อง what info he can find off the back of that. The drone doesn't see a ton. It does now. Suppress, Okay. yeah. It didn't get cleared. Got the hit on texture there at top mid. อย่าแกล้งพี่องค์อย่าขู่น้องสิ Creep ลู up ก here from Suggest. Berserk's just around the corner. Not going to want to peek in though. Just that Bucky. Wants to just try to hold the angle as โด famous. นหลอกโดนหลอก Going to be spotted out. Trying to hit these Oh, headshots. oh, Himself don't to there at his lock, feet. don't He's just going lock. to be overwhelmed. มุม Extra นี้อีกแล้ว finding one. แต่จะจิ้มก็โด Junior น in this position. โอ้โห This มัน time Gen.G รอบนี้มันโดน does บ่อย look to มัน the อัพ left. ดาร์ทฉีกเลยดิ Was so good from texture. โดนบ่อย Evading the aim. Ends up falling in. Sees Slasher with a nice shot. โซโล่บอกไว้แล้วโค้งนี้นะท่านี้เลยนะ โค้งอันตราย Sight โค้งอันตราย very much in the hands of Gen.G. ไม่รู้ว่าเจนจีจะกลับมา Continue on พี่ this เอ๋ย run พี่ back. เจิมถูก ใช่พี่รู้อยู่แล้วอันนี้
มองอ They're นาค able ต to toy some of that util very nicely there. Good push and pull. Good teamwork from Gen.G. Hello, DOS9. ไอ้ต้นดีครับ This is very, very difficult. Yeah, I mean, at this point, you just want to try to collect the kills, get towards these next few ultimates, stop them from being able to go down to the spike. Also, you want to stop the bleeding a little bit. So Munchkin with another 3K, finding NC Slasher, and now it's 3 rounds between the two teams. Another purchase about to come through. Have to suspect that this is going to be what the timeout was really all about. ทีมโดนคัมแบ็ก12 And an operator seen just before the replays. ประสบการณ์สอง This is just coming down to teamwork now for Gen.G. Some of these rounds that they've been stringing together. Obviously, there was Karan's big play, but since then, they've been just kind of working together. You know, basically 4-1ing it across the map. That's what you're going to sort of see here again. Texture. เราเนี่ยแหละ Phoenix with โอ an เปอเร op. เตอร์ด้วย Yeah, that, Not something we see very often, well, but also something that Boom has not brought out at all. So I think you're kind of scared about Texture นี่ไง maybe bringing out an แฟด op โดนไป right ก่อ on น the ตึ attacker ง side. He'll definitely do that. ๆอุ้ยเห็น Trying สิ to make sure you can maintain some control. I think they're just also conditioned to expect that Famous you're not going to have it in hand. Yeah. The shot there suggests going to be taken down. ใช่เหรอ Armageddon ใช่เหรอ up Ui. forward, the flash dump, เฮ้ย connects, โค slow ต up, รดี going there on the Texture, who does get melted down. It's Yeah. Dawson is able to find Munchkin as well. คอมโบกับตัวเองเหรอ So far, the setup here from Combo the side ofตัวเอง Boom, looking immaculate. Ash able to find one. NC Slasher going to be taken out, but quickly traded back. Karan โอ้โหแล้วบอมตกด้วย all เป็น alone. โอเมนเนี่ย Does have his ult, could pick up theตัด spike. I ได้ mean, หนึ่ง granted, it's วาร์ป not เอา too บอม far away. For โอ้ now, โหเล่น fanning เรื่อย out away from this site, ไปรอบีคนหนึ่งแบบตึง whether it's from lack of information or just fear of Karan. วางเอเนี่ย Either way, ส่งละ วางเอ Boom มันนาน are ข in นาด good นี้ฝั่งนู้น position ต้องไหวตัวแล้ว to fully corral Karan in once the spike gets planted. ยังคงมั่นใจครับ ตอ ไม่ นนี้ ตัด คือ Lockdown บูมมันแบบ รอ เล่นรวบรัดเหมือนเดิม Berserk's หั going ว to try เรา to นี่ set ดู that ดิ up บู into A ม main. แบบ ตัวใครตัวมัน They're going อะ to set it up through Ui. tree if they decide to invest it. You แต่ might คั feel ดอีก like นี่คือแบบโอ้โห you should. โอ้ชิต You know, you're เฮ้ย very ไม่หลอ close ก to แล้ว closing out เชี this ย match. ว้า Tapping ป่ะ it, ว้า no ป่ะ one near enough to No. realistically hear จ that. ริง For Karan now, how do you โอ้ try บูมมันเน้นเหมือนกันนะเนี่ย to divide and conquer? So for now, the โอ้โห call is ถ้า just going to be for him to tuck ไม่ away น่า and ได้ว่ะ hell. อยู่ดูตันขนาดนี้ ไม่ค่อยดี มีอันติคิวจอยด้วยไม่น่าใช้ Here's the footsteps. Knows that he's starting to be surrounded. The โอ้ lockdown โห ใช่ว่ะ เอาสัวมาก โอ้ยหนึ่งโอ้โหหนึ่งสามถึงแล้วอันติเลยเหรอ เอาชัวร์จัดแต่แมตช์พอยต์พี่เอ้ย Absolutely worth it. ผมว่าดีนะ แล้วเอ้ยลบหนีตอนที่อันติกำลังจะลั่น Take it out, but he's going to snap back in right in front of thisไม่ไหววะ Phoenix. Oh no! He fully goes out over into main, but Berserk's is there แค่มุ at ม the เดียว ready. Shuts it down. กู Even ว่า if จัด he แต่ gets that เห็น kill, ชื่ the อ plan ถึง is เราปาก not อันติ really คิวจอย formed. หนึ่งสาม Box, so แล้วถ้ามันอัน really ติ starting มัน to แคนเซิลกลับมาพี่ เออ far too difficult of a ตอน position. แรกคิดว่าแบบคุณกิตที่แบบว่าอันติตอนที่มันกำลังจะแป๊บแล้วก็ มันต้องแคนเซิลตอนอยู่ข้างใต้ Really good game senses here มัน from มาอยู่ Boom. กลางราง แคนเซิลกลับมาแล้ว ม ยิ อง งสาม To use โอ้เท่เลยนะงั้น the น่ะ operator to เมื่อกี้แคน use เซิลแล้วยิงตัวที่วาง the ได้อยู่ Teho util and the Hey, man. ultimateได้ to อยู่ flush Gen.G into bad positions. Well, I'm not Yeah, gonna- Gen.G is yeah, able to but- somewhat yeah, fight yeah, their yeah. way through เพราะ it, เขา but ไม่รู้ you're ตำแหน่ able ง to get คา the ร์ลอน better แบบ of them. ตอนกดอ่ะ Force Texture into a spot where he has to dash ahead, put him in a bad spot. Starting to look really, really nice for Boom. Great read on that round. น่าจะได้ Still หนึ่ got ง the คิด operator. แค่แคนเซิลมาแล้วคัด Little bit of cash. ตำนานมัตเตอร์คัดเลย In the back pockets for Gen.G so they can still buy up. But they only have one more round to drop and they're out of this map. Need 4 in a row to push it to OT. This time, now they're grouping up for a big, seemingly B hit. Shiro is kind of jiggling. Only spots I'd suggest. Not going to tell them too much. The drone, however, tell them a hell of a lot more as Salvo's going to be exchanged on both sides. Texture able to find one. They'll see how winning forward. Oh, Shiro, ice no. back into main, finding one, Ui. finding two. Looking for the transfer, cannot get the third, but still solid damage dealt. DOS9. Here boats. ตัวนี้เลยเป็นดอทไน The ด้วยกำลังล่าง open Fame is just pushing Oh, from GG alley.ว่ะ Barrel stuffs Karan. Takes him down. GG The shorty out. Ooh. Ash going to fall. Munchkin now. Needing to be GG the oneครับ to clutch it up. Waits for the smoke to dissipate. Dialed in. Berserk's on the swing. Takes him down to 10 HP. They know DOS9's position. Munchkin แล้วเหลือตัวโหดด้วยดิ gonna slowly drift out, but DOS9 is reading this not as a double fake, a double pump. He's immediately rotating to try to match. He's going to be in มันอ้อม position. อ้อมไกลถึง And ก่อน Munchkin ดิ will ด have อท to ไน hit ถึง the ก่อน headshot of ดิ a lifetime จีจี ฮัลโหล เลย ครับ if he wants to keep this ascent going. แบบหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
Could มั just น come กิน down บอก to timing. จะมาไม่ทันหรอก How does DOS9 want to play it? Is he going to wait for the ระวัง tap and เปิดด้วย spike? เรียบร้อย Plant on the corner. 10 seconds He's out left. into the open. Spike there. The shots will register. Defuse will come through, and that's going to be boom. Closing out Ascent 13-8. Probably a lot เป็น closer หัวใจอย่าง than มาก they might have anticipated than we เป็นหัวใจอย่างมาก expected, given how things had begun here. Defenders Solid side of Gen.G, but boom. Off to a roaring start. Secure victory on มันยิ่งฉุนว่ะ I mean, you saw it all here from Boom. You saw individual skill. You three saw aces. 3 aces. You saw great game planning, good utilization of their comp, playing to the strengths, and using it against Gen.G very nicely. Yes, Gen.G able to punch back that last round. That was a beautiful paranoia from DOS9 to buy a little bit of extra time for Famous to come through. Find that op shot to slow down Gen.G's momentum. So you're seeing a lot of really good things from Boom. They have really done a great job in between kickoff and now, putting together some cool ideas, some really interesting stuff here on Ascent with the Phoenix that probably catches a lot of teams a bit off guard when they first run into this in scrims, and Gen.G probably running into it for the first time themselves. Had a bit of a tough time with it. Karan had some heroics, saw some good plays, but really Gen.G just looked off balance from the get-go. A few misplays here and there cost them dearly. This man, DOS9, was an absolute force on the Omen. Just hitting crazy good shots, making crazy good decisions. Always has that shorty in the back pocket to punish some of those smoke plays that Gen.G was trying to make happen, or set up himself up for some smoke plays. That was a lot of fun. That was a really good setup and execution by Boom Esports. Yeah, solid performance from Karan. Trying desperately. Started seeing a couple of the other teammates getting warmed up. Munchkin, those multiple 3Ks he was able to find. Texture with some good entries, but still a world away from the Gen.G of old. They have their map pick of Haven coming up next, but for now we'll pass things back over to the analyst just to break down Ascent. I can see why you really wanted to see Ascent. Yeah. You wanted something different. We got something different, not just in the comps, but just the outcome of this. We were talking about this earlier. This is a Gen.G map. They've done really well on it. Boom, though, coming in with an unusual comp here. Yes, Phoenix has been seen, but not played like this as a single duelist. Yeah, this is the power of the pocket pick, right? When you start playing different comps like this, Gen.G will have almost certainly never played against that composition in scrims. So you don't have the answers pre-prepared. So when you're trying to adapt on the fly during an official game like this, it's incredibly difficult. And we saw that in the first half. Boom's comp is made. อันนี้แมปเขาใช่ไหมพี่เอ๋ยหรือแมปเรา แมปเขา แมปเขาที่ว่าก็คือ บูม ยังเชียร์ Gen.G อยู่ถือว่ารู้เรื่อง น้องชิม e-sport ฟังแล้วแบบเห็นชื่อทีมนี้อยากกินมาม่าเลยนงชิมกินข้าวก่อน
เฮ้ยมึงเห็นไม่กิฟมาสเตอร์แล้วเหรอวะเฮียประสาทแดดสังคม LOL ไม่เห็นนะมากมาหน้านี่ครับ กินกะเพราไก่ครับผม เล่นเกมมาหลายปีเจออย่างนี้ไปประสาทจะแดกมาร์จนใดจนมาร์จนใด ใช้ไปเรื่อยเหรอกลับมาเกมที่เรารักไหมพี่ผมตั้งชื่อทวิตกับอีเมลแบบทากะโดโต้เลยนะครับทากะออฟเลนโนหนึ่ง รอชมทากะโดโต้ครับ มันดีว่ะพี่เต้ทำ ASMR ไหมครับไม่ได้ทำครับนี่พี่เต้ทำแค่ไอ้นี่สตรีมก็พอนะครับผม ASMR แบบว่าเดี๋ยวมันจะไปทับทางกับน้องกวางเอาน่ารักมากอ่ะ คือแบบว่ามีน้องคนดูไว้ทุกคน คือขออนุญาตแล้วกันนะครับอาจจะเป็นน้อง คือ น่ารักปะคือน้องเจน้องเจควอเตอร์เนี่ยเขาแบบว่าสอบนักบินผ่านแล้วนะครับแล้วเขาแบบว่าแคปรูปตอนสอบผ่านมาด้วยว่า congratulation เนี่ยเขาบอกว่าพี่เต้น้องสอบผ่านไปเรียนเป็นนักบินแล้วฮะสอบไป7 รอบ 11 เดือนนะ I just want you to know that you are part of it ขอบคุณที่เป็นเสียงหัวเราะให้ ผ่านช่วงนี้มาได้ น่ารักตรงที่แบบถ่ายรูปแบบคล้ายรูปนักศึกษาถ่ายมาให้ดูด้วย น่ารักมากถ่ายรูปแบบรูปนักศึกษาฟีลเหมือนประหนึ่งแบบพ่อหนูสอบติดแล้วนะ ทำไมกูได้ฟีลอย่างนี้วะ พ่อหนูสอบติดแล้วนะขอบคุณนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแบบตัวเองสมัครนักบินเสร็จอะไรเงี้ยน่ารักนะเจ๋งกินแซ่บมาก
เอ็นดูสุดๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอิง น้องรักผมอยู่ไหม อยู่นะครับล่าสุด อยู่ต้องซื้อเสื้อแบบในนี่เลยเหรอ น้องรัก ก่อนน้องพี่ น่าจะเนี่ย น้องรัก มานี่ก่อนน้องพี่กูงงไปหมด พี่โดนอิงเรียกน้องรัก จริงๆแล้วแค่หาคนมาเล่นอินิเชเตอร์แทนมันกินมันจะได้ไปเล่นแค่ ไวเปอร์ KO เหมือนเดิม เพื่อวันนี้พี่จะสตรีมไหมตอนเล่น1.6ไม่รู้อะพี่เกียจ ไปเลย สตรีมเหรอ ไม่รู้ผมว่าจะสตรีมอ่ะ ไม่ต้องเปิดดีเลย์นะเปิดไหม สัก20ปะล่ะหรือ มันจะ 30เขาไม่รู้หรอมั้ง น้องโก้สวัสดีครับ Yeah, and I think you're starting to see เปิดหน่อยแล้วกันพี่เอาชัวร์ another reason that Gen.G is bringing เหมือน Ascent เล่นแรง is that his ability to play the Taeho they seem to trust in a little bit more. สักพักมันโดนมันรู้หมดทำไงพี่ Yeoman on the Sova previously. อ้าว Of course, that's the หมายถึง biggest ถ้าส change ตรีม up อะนะ for them. Meanwhile, ปิด Boom. เลย ปิดเลยเหรอ Justice just ปิดเลย out in front. ได้งั้นตามนั้น Not sure quite แต่ why. ถ้าดีเลย์ไว้ But ไม่ he รู้ ends up เจ๊ getting โดน taken ทืบ down. ไปแล้ว Damage. Or not, rather, no. It's decay. Never mind. No damage found. Famous going to find Munchkin. As Karon. Who else is able to answer one back? He finds himself a second. Famous going to be dropped there. Before he's able to find 3, and Berserk's looking around. นั่นดิ Let's go ahead and bring the เท raid คเจอ boss ร์ตื่น down. แล้วครับแบบนี้ Texture on his lonesome now. Oh, what a paranoia. And yep, slides forward. Shots not quite being lined up. Texture with an Nah, man. opportunity, but cannot seize it. Ends up getting taken down, and boom, go 3 for 3 on the pistols. ตอนนี้สักเจนน่าจะโดน ด บ่ อน ท อยู่ นายเอาไม่ This ล is งเลย starting ดอ to ท be a bit นาย of a struggle for, สักเจ in นเป็นคิว particular, จอยแต่ suggest ตัว on แบบ these พีคยิงสู้ defensive จนตาย sides. นะ He's getting เอา picked ดอทนาย apart. ไม่ลงไม่เลยเอาฟ็อกซี่ลงได้ไหม What's going on? Just a timing thing, I guess. Suggest what is this? พี่เห็นสักเจนแล้วปวดหัวเลย I don't know, but I'll give him the for contact. ไม่ค่อยถูกใจคอมของ it must have been a timing to try Gen.G to เท่าไหร่เลย move a little bit further forward and try to play off the contact that way, but just got caught in a bad เห็นว่าเป็น timing. บูมไว้แล้วสัก He's เจน going to มา be ลอง setting up the turret in a similar position, อุ้ย a little bit further forward, but มินจัด seemingly have their eyes set Min up Video to ไปไหน be ครับ early. ไม่โทรอยู่ทีวันครับ Extra canoe just gets gunned down. 13 เอาจริงคอมเล่นยากอยู่นะ Absolutely destroyed. Karon down in ไวเปอร์ sewer. อะไวเปอร์ Bring a เพ smoke โต forward here onto the B site. Further to greet them though. ระวับตึง Let's push forward. Ash catching a glimpse. Famous just holding this corner as the jiggle peak just further confirming. Yep, he's still there. ไอติมสวัสดีครับสอบเสร็จแล้วยัง Karon about to have to try to put this Bucky to use, but Famous able to slide back. Gets himself here within the smoke. Fault line ไม่โทร ready from ได้ the แชมป์มาสเตอร์แบงคอกไปครับโดนแบบว่า เฮ้ยไม่ได้โอฉันดูค่าตัวนายไม่ไหนว่าออกจากกินทีไปซะไม่ออกได้กูเอาแชมป์ทีวัน As Famous finding one. Karon hopping over to the classic. Ends up falling down. Ash, the last one to fall, will get dropped 2-0 on the start here for the side of Boom. Now looking for yet another bonus conversion to start off the map. And it's another flawless เอา anti-eco. เคโจตัวเดียว Saw this on Ascent as well. They're really, Don't mark a really beat. dialed in. Yeah, The way that they oh, understand yeah, their yeah. utility, very impressive. You know, they've got the breach Martin fault Lindby, line, it- and it kind of misses a okay, little yeah. bit of a corner, so they use the aftershock to clear that corner. Karn has to shift over to the other side. แม่งมันอา He's จจะ dealt มี with ข pretty อง quickly. And this is really looking good for Boom. They're in cruise control. มันคงมั่นใจ They're going เซ to ต go อัพ for a ของ Vandal here for มาร์ DOS กินละ 9. Took me a second. It was a great ลืม load. ถามเลยพี่ให้ใครดูจากโพลได้เลยครับผม I'm like, yeah, second half. Second half. Yeah. First half did not. Yeah. That one was a little bit เมื่อกี้มัน crazy. ฟอร์สบายอ่ะ They still ended up winning that bonus. No, they did. ไม่นะ And the round เฮ้ย after. เฮ้ย เฮ้ย ให้คาร้อน Cannot escape. Sure, Hello, able to bye. find it. ทำไมปืนมันดูจน Unexpected timings แล้ว here. ไปยิงปอ Over แปะ that A ใช้ connector. สกิลเยอะ Top Wait, down. oh, nine. DOS 9. What a transfer. Oh, baby. That is Oh, nine, oh, that- absolute filth.
Oh my god. Now the smoke going to be dissipating just out into the open, and it's going to happen again. Ash, nothing more to be done other than to silently tiptoe away ไม่ได้ and สักเกต tuck away into heaven. หน่วงจัดอะ Good God. Boom. Another bonus conversion to start off the second map. And that's ยุ่งแล้ววะ kind of consequences of being able to have so much extra room in terms of your economy to buy up to that Vandal. Hello. Yep. Split the attention. Just jump around and take แล้วดูปืน everything ครับ out of their hands. 4 weapon upgrades carried over. Boom. ชนะโบนัสแบบเหลือ 3-0. 4 อ่ะ อัปเกรด Gen.G 4 อ่ะ Maybe calling a very early timeout, and I think they absolutely have to. I agree. I mean, this is just disgusting. God, the audio. I know, the audio can't even keep The audio up. was as disgusting as the play was. สเปรย์แวนดอลหรือว่าสเปรย์ติงเกอร์ I เมื่อ mean, กี้ good God. ติงเกอร์ หัวตัด Okay, never My mind. No God. timeout. Oh, okay. Then we're, It looked like the timer was paused. ตรงนั้นสวัสดีครับ I mean, maybe after this round, you'll take the timeout, but just crazy. Again, consequences of not being able to do any damage in the eco. Get that Vandal, because you've got the extra money to play with as DOS9, and my God, you put it to good use. Munchkin trying to take a kind of cheeky position right outside of the window. There's no cam to spot him out, so he's able to kind of work that spot for free. Shiro. เฮ้ย Okay, well, Munchkin is able to find one, wary about the approach from the side. โอ้โห A little bit of damage dealt. I say a little bit. อย่าง Famous นี้ is อุ้ยอะไรอ่ะ pretty เอ้ย rapid นี่ down to คอนเทนต์ไล 22. น์อัพ เฮ้ยนี่สีเขียว คาบอ Munchkin. Yeah. เสียทรงหมดเลยเจนจี อ๋อ ไม่ เมื่อกี้เขาไอ้นี่มันเอาไว้กันนี่รีคอนของโซวา นักพากย์ขำแบบเสียทรงเลย มันการรีคอนโซวาเมื่อกี้ฮะ เฮ้ยใช่แต้มกันรีคอนจริง เออ Missed the lineup. Let's see if it comes into play. As Paranoid going to go across DOS9, tucked in behind the box. A couple players clustered up here. Texture able to find a headshot, finding a body shot there to finish off Famous. Sliding forward, DOS9. เอาอีก มา แล้ว กิน เหร บอ อก ไว้ดึงสาย Down ตา here against Munchkin, and he's able to find it. โอ้โหเอาไม่ลงจริงว่ะ Finds ตัว the เนี้ย 4K. As Boom find the 4th round win. ทำไมดอทไนน์มันดูยิงไวกว่ามากินเยอะเลย ได้ วะ ดูตอนที่มันคอลิฟายมาปะดอ A ทไนน์ thrifty. เป็นไงพี่ It just Fourth wall. narrowly eludes a grasp. DOS9, 8-0-1. ดูยิงแบบยิงไวสัสๆเลยอะ So good. Just Man, show us Sean, like somebody. Did anybody catch the lineup in the replay? I wish. I don't know what. He must have thrown it from mid or ดูดิ something. ดูดิ โอ้โห I don't know how you get it up there otherwise. โอ้โห That's สี่นัด disgusting from DOS9. สี่ Look, นัด he is fragging out of his mind today. It's like when you're a kid and you're playing, I don't know, catch or Oh, something, yeah, like to get- frisbee with your จริงเหรอ friends. Get เจอ stuck ดอท on ไน your น์ตัว And จ you ริง just เลยเหร throw อ it. Yeah, this is on the Full roof or in a violent. tree. นักพากย์ It's 30 ขำไม่ feet เอา to ท the รง right of where your friend was แบบ at. ขำไม่เอาคน Days just มากิน ruined. อินเกมกูเลย Oh, and then you go inside and play video games. Yeah. Look at his stack. Suggests Just Jason, tap ball. take a very aggressive angle. well, he plays it right this time. Is able แต่ to มุมเมื่อกี้มัน just นี่ absolutely ไง cut tail, อันนี้ just สโมกล duck งแรง out of there. พี่เอ๋ยช่วยไม่ได้แล้วนะอันนี้ I was gonna say I'm kind of curious what they're gonna do off the back of this. โอ้โห Took some space, เมื่อ but กี้ทำให้มา not กินดู really ดี able to สุด get แล้ว the นะ kill and scale up much off of it. So มากินบอก over towards B. คุณแต่ and Karan ปล่อย answers ผ่าน with มั a นไปก็ smoke ได้ right in front. แม่งตั้งแต่นี่แหละ Use ไอ้ a little bit of util to clear the ที่ site, ช็อต but has been left relatively wide open. เอ้าโดนบ้างอะดิ What a read. อันนี้เปลี่ยน Able แผ to น find เฉย DOS9 พี่ delivering เมื่อ his กี้ first ฟัน death ถู to ก the แล้ว map thus far. Finding a เฮ้ย third. เจอว่ะ Sure, slasher book. Oi, Oh, Ed, there's the 4K Ed. online. เอกกับเฟมัส มาดิ Famous here at the Ed. ready. Texture. That's the big question. Do Ed, you Ed. even want the ace given the win record? มาว่ะ Texture ของชีวิต มาแล้วครับผม club เค here รื่อง today. เครื่องชาร์จสตาร์ทติดยากครับ An ติด ace แล้ of their ว own in the ราคาจริง series. But I believe he's แต่สเก็ต04 S 05นั่นไงการเดบิวต์เลย picks up an ace. That is correct. ไม่เคยชนะเลย In นะ Pacific. สเก็ตบอกแต่รอ05ก่อน เหมือนเดิมสูตรเดิม Well, I was gonna เด say, บิวต์ซะแบบ are you sure you even want to get the ใจ ace แป้ว early? เลย But at that เรื่องอะไร point, นะเมื่อกี้เอฟบอกเทคเกอร์เอฟไม่เคยชนะเลยเหรอ more losses. yeah. อ้าว ราคาชัดเจน เอาแล้วไง Well, starting to be Hey, it's the ace. Yeah. worked up a little bit more here. 10-4-0 for Texture as he takes over the lobby. Brings
bit of warmth to my แก้ heart. คือ See him get ไป the เอา ace โฟคิวกลับมาอีกรอบสองสาม after รอบ last year. It's Yeah. just, poor guy. Well, that round didn't go so good, but just a great read by Gen.G Texture. ไม่ไหวเลย I mean, understanding off the back of the TP. ก็มีอยู่ไอ้ they 3 would ค be น up on เดิ top ม of ไม่ the ไหว fault ยังดู line ไหว there as well. ลงทาง Caught จั on ด the เป็น DOS จี 9. ไม่ใช่ Slide ไม่ไหว out. เพราะพี่เอ๋ยเจิมด้วย Famous อ๋อ swinging. ใช่เหรอพี่ Really wanting to keep them contained. โอ้ Not เมื่อ give กี้ them เจ the นจี space ทั้ง over ใจ top. พี่บอกงี้ That's really โอ้โห nice, though. Stargate They're able to bait out the 05 really แรก well. อะ Texture keeps his. So good exchange คือ there. จะลั่นไง For จะลั่นแต่ Gen.G. พี่เอ๋ยไปกดพลังไว้ Little things จริง kind of build into bigger สักเจนบอกอุ๊ย throughout the ตอน round ซ้อม that กูไม่ยิ immediately ง sends 40-50 Texture ตัว over นะ towards แต่ B วัน as นี้ there's แปล no ก แม่งเจียกูว่าสักเจ further ตแม่ง scaling off the back of that. Something that you and I were just talking about Stargate. before the map started about how it might be a little difficult for Gen.G to get info. กำลังสงสัยอยู่ว่าโซโล่พามาทำไมตอน And เนี้ you ย can see they're making bad reads right now because they เป็น don't ทีมอยู่ know A กัน what's สี่ going ครั on บ in พี่ the main, and they're assuming that that's going to be the direction that Boom is going to go. การใครวะน่ะ Can slow creep up into his own poison orb. ขาดแบบขาดสะบั้นอันเนี้ย รีดไล่เอามุก Clears มา out ช็อต that นี้ tripwire. นี่ไง No, โซโลมันเอาส Why เก็ต ain't มา going เฮ้ย Magic มา Find. เออได้อยู่ Second ได้อยู่ elimination, See. even taking NC Hey, Slash Sam. down to 46. Rolling Thunder is going to be used. There's Let's no one try here to it, receive this. อ๋ออยู่เอเพื่อหลบอันตี Four players from Gen.G start Right. working their way across. Hey, that's a Hero kid. out, finding a timing. That's Needs it. up one protection through the wall. แต่เจ๊บอก Takes down ผม the แก้ enemy ให้ครับ Sova, ไม่ and เป็นไร now the delays come through. Overdrive going to be pop texture. Spotted out in the slide. Ah. Just dancing around him. มาดิ นี่แม่ง เครื่อง Zaps ชาร์จ down สตาร์ทติด DOS แล้วตอนนี้ 9. Gen.G will เฮ้ win ย their แต่ถ้าติด second คนเดี round. ยวก็ยากอยู่นะเนี่ย Just a little bit of a, 05 I'm not going to say unfortunate, just a nice outplay from Munchkin. วินนี้มาแล้วนะวินนี้สังเกตบอกโอเคถึงเวลาละ Forces out ถึงเวลา the เป๊ะเอาจริ Rolling ง Thunder because he's able to find two big kills. They can't scale quickly into the site. Nice There's no try, neon huh? there to kind of use as a human drone, so they have to rely on some of that big utility to clear that space because they don't know what's going on behind that. They too had very โดน little ไหนก็ไม่ไหว information กับ on การ that round, มูฟเมนต์ and they were just kind of ยาก gambling จริงเว้ย that they ยาก could มัน get โอ้โห through โมเม towards นต์ C. แบบ คือเกมไม่ค่อยยิงยากเลย Having มัน much of it. วิ่งเร็วชิบหาย Famous. Nee, Oh, nee, Dustin guy. is just บอส so good. ไหวกับบอส Texture a bit off there with the aim. Some เมื่อ damage กี้ถ้าเป็น dealt. สักเจตไป Players วัด tag นะ up on น่า the จะไหว side. อยู่ Boom. Down the neon. Certainly going to hurt them. I know exactly. Just Oh. searching for the camera, able to find it right as the neural theft does come through. Ash bouncing that concuss over the side. The pit now in play here on the A site. Ping reveals out, just looking to try to make โย this ก one เลย stay ครับ level. ถือ Looks ว่า like กัน ดู เลย ไม่ได้ Agree that it is. แล้วสักเจตกำลังรอตั้งรับอยู่ด้วยความมั่นใจ นั่นแหละครับ As เก็บ ping's 5 coming โชว์ down. Suggests ช่วงเวลา นี่แหละ แจ้งเกิด จังห คว ะ รับ เฉิดฉาย The alarm bot, the only จังหวะ thing เฉิดฉาย he really มาแล้ว has here. จังหวะ แล้ว เด มุม บิว มา ต์ของ กิน สัก วิน เจ นี่ ต แล้ว กำลังจะเกิด Try to play ขึ้น aggressive position แล้ similar ว สักเจต to หนึ่ง Munchkin. The round เอา number ละ one comes away with one. ถือว่านับไหมพี่เอ้ย เกี่ยวไปสักสองต้องนับแล้วอันเนี้ยให้เขาก่อน Dealt here to the players Oh, of Boom. Push onto the Oi. corner. Karen unable to spot it. Spray. I believe a bullet connecting there onto NC Slasher, taking him even lower. Swing out. Oh. Headshot not going to be found. Famous able to stand his ไอ้นั่ง ground. ยิง ฮารอน Keeps them in with the Bang. advantage. Gives them a better หวัง opportunity. เฉย Salvos to try to clear out. Ash pushed away. Taken low. Munchkin อ้าว getting แล้ว ready หลัง to arrive. มากินมาได้ Right ยิง up ฟรี behind, ส but อง as you say, the tripwire is there. เฮ้ย มากินโดดท่ายากเหรอ It's a nice โอ้โห attempt. กูเหลือเชื่อ It's like watching somebody mess up in one of those parkour videos. Oh, yeah, yeah, yeah. Jump through this gap and then just get Just annihilated. an absolute fail at the high jump. Well, boom. Solid reply Amazing. back, Well, not we allowing can't for tell Gen.G you. to get within touching distance. จริง Stretch it back ๆถ้า to เรา 3-round ถ้าเราเล่น lead. เทลฝั่งกันเรา Yeah, ยิง just ยิงจรวดไป Good, quick decision making. Song- song Really is fucking what bro. wins Boom this round. Obviously, Right. taking Nong Nabi. texture out of the equation early, very Ying helpful King le. considering how disruptive he's been. แต่ถ้ายิงเร็ว Last ผม night ว่า has คนมันจะ been รู้พี่มันจะ just แบบว่า tremendous here today. แบบว่า It's จั a งหวะ great เงียบๆ paranoia แอบ as ยิง well. ใช่ใช่ Back off แต่มันจะไม่ Gen.G's มีของ initial ใช้ attempt. ตอนโดนเข้า Try to get in towards the C site. แต่ถ้าเป็นไอ้ไซเฟอร์ ทำเอาไหม ปล่อยแถบ ไม่ทำเอาด้วย ไป Knows กัน it's ต่อ there, จะ but ไปเก็บ when he swings that corner, I don't think he แต่เดี๋ยว had นี้มันต้องเลือก stopped พั his งอันแรกหนึ่ movement, ง so วิ his spray looked really ถ้าพัง wild ถ้า there พั at ง the beginning. So ป้อม just มันต้อ kind ง of ใช้ pulled the 2 ลูก trigger a bit early. Take flight. อ๋อป้อมอันเดียวไม่พัง Use ใช่ไหม that ใช่ drone. ใช่ใช่ Catches เพราะ Ash. ว่า We're gonna use that. Yeah. ป้อมมันเดียวไม่พังต้องใช้ 2 ลู Stop ก connecting. แต่ลามบอดอันเดียวพังอยู่ No further aggression to be seen. แต่อันตียังไม่พังเลย From texture situated over at C, so not อัน really ตี in พัง any มัน danger.
danger. เมื่อก่อนอันติโดนลูกเดียวก็พัง โคตรโกง They made a lot of noise there. พี่นึกว่าป้อมมันเดียวพังเว้ยพี่ก็ไปยิงไอ้บล็อกอะยิงตรงกลางอะคิดเช่น Move อะ over towards A แล้วก็เดินไปเอ้า as Boom ที่ทำไมป้อมยังอยู่วะงง เพื่อนก็เข้าใจว่าแม่งไม่พังไปแล้วใช่ quite a ตอนแรกที่ปรับมาผมก็เข้าใจ knowing how ว่า much แบบว่า information อัน they เดียวพัง gave อยู่ over. ถึงว่าไม่พังแค่อันติ I
Getting out wider and แต่ wider ว่ามัน here. ใช้2ลูกพังอยู่ And Nano. โหตอนแรกไอ้บล็อกแบบคิดภาพในหัวเทโจโหตอนบุกคิดจอนร้องไห้แน่กดไปเฮ้ย Waiting for that alarm bot to go ใครร้อง off, ไห้ so start spamming. พี่ร้องไห้แทนมันอยู่ได้ไง It's not วะ gonna be triggered, he said. ใครทำให้ร้องไห้นะคิวจอยคนไหนอ่ะ Straight shots out, nothing to be found there. Hunter's Fury opened up from Shiro, hunting here for Suggest, but he's able to scatter back far enough, not gonna get caught. Armageddon now gonna เช be ฟเอา sent หน่อย in, น้อง forcing them away from the B พี่มัด side. 30 seconds now remaining here. There's another smoke gets cycled into the front here. Push out, Famous, able to open some space, but Texture quick with a shot, able to find เฉ one. ยอยากจะทุบโต๊ะกูเป็นสักเจกูทุบไป One เล for ย one trade as this fight can be planted this time แม่ง around. มันอาจจะเป็นวันแรกที่แม่งแบดเดย์พอดีก็ได้ เนอเซ็งสัตว์เลยแล้วคนอื่นแม่งก็แบบ Quickly เซล cleared flash Oi. going as the smoke dissipates, but Ash อุ้ย is เอาว่า back แอช too. นี่ไง อย่าแฟดใบรุ่นครับ หลบทัน here at backside. Let's get it for the moment. Don't cheat Karan เป้า so snappy with it, shuts him Okay. กล้า down. รีเทคแบบดูไม่ And ค่อย it's ใจ damn ขอ near งเลย flawless here from เท Gen.G. ปแบบไม่มีอะไร To เลย right the นี่ ship แม่นอย่างเดียว back into the driver's seat. หลบแฟดแล้วรีเทค Third round win. Yeah, they're really patient on this. Great job by Suggest, just buying a little bit of extra time. Allows Gen.G to get a little more comfortable for this retake. Texture with an operator, one of those big win conditions that they could never really get into on Ascent. วีไว้ Great turn of that flash by Ash. คลีนว่ะ คีนจัดอะ That won them that round. โคตรคีนจริง The other two players were fully blinded from the breach flash. เพราะถ้าไม่คีน He วิน doesn't นี้ก็ bail ส him กอร์ out ก็ there. คีน Could เหมื be อน a กัน very different situation. It's very nice individual play from the โอ้ newcomer. 1-7เลยเหรอ A rookie for Pacific. โอ้โห Finds เฮ้ย some อย่า big ตกใจ impact. แรง His สิน้อง first อิ 2 ง kills of the map as well. โอ้โห หู1-7เลยเหรอ น้องก็แบดเดย์วันนี้ One sheriff But back leg. here for Shiro. It's famous slasher just waiting. Slow creep up. Looks like it might just be a very pacey 5-man push มันแบด2แมตช์ into ติด this มัน A ก็ site. หนักอยู่นะ Switch around from Ash. Gonna look for the Munchkin will peek out. Spots one. Keeps a shot. Relay bolt gonna be sent, but Munchkin is here. ของเบรกโคตรตึง Finding that kill. That's just that tip of the spear. เอาว่ะบูมเสียทรงแล้วครับพี่เอ๋ยเจนจีเรามาแล้วพี่ ตื่นแล้วเที่ยงชาสตาร์ทติดแล้วตอนนี้ Shiro rotating over to try to check out the C long angle. เตรียมก่อนหมอนข้างเลย นี่ หู ไง ท่าเลย เฮ้ย อุ้ย นี่ไงพี่ไอ้พูดปั๊บโดนเลยบอก Absolutely แล้ว saves him. นี่ไง As a push up. Hey! Oh, and Munchkin very Hey. off on the spray. เมาส์ Put her on the back. Bang, Ash gonna get for yeah. one. เดี๋ยว Falls, and ดี๋ยว suddenly this อันนี้ round ผมพลาดเลยนะ is พี่เอ๋ยยืมอ่ะ absolutely twisted. พี่เอ๋ยพูดปั๊บล่ะเป็นไง What looked like it was เจ going น to จี be so ก็ good. ต่อ for ขาวพอดี Gen.G falls apart because of one Martin. whiff spray. เอาดี Yep, Suggest already noted the recon. Able to find the ping, tucks back. He and Texture on the same ก็ยังโดน angle. สแกน คนเดียว Did that on purpose to try to bait for Texture. รู้ละ2 คน Fast lane gonna be set, but Paranoid's out. Yeah. Texture pushing forward, able to find that short Don't kill. tap. Not gonna be taken out, but feels out, and that's gonna be Suggest now. Eliminated Texture. โดนดึงไข่ Handsome recovered. A double tuck away. Into the cup E here. By Sewer. ใครเห็นไม่ Push คิด out, ว่า they เจนจี immediately line up for him, but Texture is unable to find the shots. 6 rounds ข locked. อบคุณน้องแมนบูนะครับลำเลซิ่งถ้วยเล็กนะครับ ขอบคุณ ผม มาก ว่า ฮะเอ๋ไม่นายครับผม thank you It was such a good early play อยู่ที่ from พี่เอ๋ยผม Ash บอก and แล้วมันไม่อยู่ Munchkin ที่ there กินเลย to use their util มันไม่ได้อยู่ to ที่ shut มา down กินไม่ได้อยู่ Famous and ที่เมาส์ completely อยู่ nullify that initial ไม่คือช็อตเนี้ยถ้ามา fast จิ้งเกี่ยว attempt. ไป1ชนะแล้ว Quick เนี่ย hit from the side of Boom, ขนาดมัดกินน่ะคิดดู and then he whiffs a spray on the สู้แรง มัน เย กิน อะไม่ไหว เอาง่ายราวที่แล้วมันกินยิงแบบ things just วัน kind of แคป crumble off the back อั of นนี้ that คืออะไร Berserks with a 4K. Yeah, I don't speak block. Indonesian, but he's got to feel pretty good about that โกบล็อก one. นี่น่าจะด่าป่ะ Claimed คุณ it คุณ out. อยู่ พี่กดบล็ ต อ อก นเล่นดอทกูโดนบ่อย A very rough go of it here for โกบ Suggest. ล็อกอั One น and จริง 8. Shock Go dart block. clear. พี่ดุยองสวัสดีครับ พี่สเจนโดน นี่ รัว อ่ะ Going to be used. Yeah. Munchkin goes for the spray, but maybe ก็ enough ได้ปุ๊บ spot ไม่คิดจะถอยเลย By พี่ the way, เอาต่อไม่ เอา ใช่ ต่อ กะเอ็ดเลยอะพี่ trades it back. โอ้โห Karan บูไม่ได้ nearby. โหดดิพี่ดุยองแต่พี่เอ๋ยโห ถือ ด ว่าไมเซ็ตดีอันนี้กะเอ็ดเลย Not ready ดู for that. พี่ส Not เจนไม่ได้มีแต่คลาสสิกอะเพื่อนถือปืนทั้งทีม Just now เซฟไงเซฟ picked apart. It's thrown over the top. โยนปืนให้เพื่อนหรือเปล่า Flips there onto Ash. Texture finding ขอ one. โทษพี่เอ๋ยค่ะ กูไม่ยิงแล้วเอาปืนกูเล่นเถอะ Set up, slides forward, looks for a อื little ม bit โซ more. แซนไง Tap of the spike to try to bait, try to get some peeks out Yo, here. ding. Gets a headshot through the corner. Berserk's gonna be taken low, gonna be taken down. เอ้า โอ้ยมาว่ะ Slasher เฮ้ย เหลือบอส บอสกับบอส bringing it into the 1v1. Texture low. Yeah, Trying to boss. load Ui. A 3K from May Texture vải. bails him out Boss with Gen.G. ไอ้สกอร์ของ All เจน their จี way นี่มา back เทค into เจอ the ร์ round. ติ๊กเกอ Now ร์ just 2 rounds เจ๊ separating. กูมันอยู่กันเดียว That was a tough one for พี่สวัสดี Boom. ครับเขาบอกว่าไว They เปอร์ don't เดมอน have มาก any กว่ามัดกิน util เหรอ there พี่ for เอ๋ the ยพี่ post plant.
อุ้ย They have to rely just on gunfire, and they decide to double stack Cubby going up against a Tejo. So เจอมันก็ทุ่มเทแล้วนะ But going against a Tejo, I question this a little bit. Also not using the neural theft here from Berserks. He had an opportunity, decided not to invest it. Could have maybe got a better read on the positioning of Gen.G. นิ่งจัด บูม6 Texture 4 ครับตอนนี้ Gen.G ครับพี่ อ๋อ บูม6 Gen.G 4 ครับ ใช่ ครับผม โอ้โบมาก เกือบละ มันบัตร โอ้ เจอทิกเจอร์ โบมาก ที่ทำเอาเองด้วยนะถึงก็ต้องพอชมทิกเจอร์ ๆ น่าจะเพราะถามมากกว่าว่า ปืนมึงไปไหน สักเชดเพื่อนเขามีกันหมดนะ โอเคว่าผมโยนให้มันกินเมื่อกี้ พี่มันกินนั่งสเปรย์มันเลย อุ้ยเลิฟฟอร์มแฟง โอ้โห พอดี FC นี่ไง FC สัก บอก เจด นี่คือบอกกูมาไกลนะเอาหน่อย กระดาษเขียนอยู่เมื่อกี้ ดอทไนก็ยังท็อปแฟกเนาะ ทิกเจอร์อยู่17แล้ว Bonjour, je ne sais pas. That's about all I got. โอเคสกอร์ What ที does ม he รวม call กัน it? Gen.G โดนใช่ No in French. As Ash finding one off screen, Doll's not อุ้ going ย to be ผมว่า taken เทคเจอร์ down. พาถึงฝั่ง รัวๆ ฝั่ง รัวๆ ฝั่ง Carmine Corp fans will. Oh, is that their chance? สักเจดบอกขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจัดให้เองครับพี่เทค อ๋อเมื่อกี้ซักเจสเขาใช้บักกี้มันเลย เฮ้ยทำไมวอลเหลือแค่นั้นนะ Okay. นี่ไง Fast lane. เห Did ลื not อ know he was เหลือ supposed เงิน to. แค่50 บาทพี่ ได้แค่นี้ Oh well. อ๋อซื้อมาครึ่งราคามา ยิ่งจ่ายเยอะยิ่งยาว Texture not going to be able to find the shot Okay. there, but Caron มาว่ะ watching Gen.G the มา rocket. จริง Seems ว่ะ like Gen.G very much is having a bit of a download on the เฮ้ playbook ย มาช้าแต่มานะ here in round 11. Very quickly cleaning things up. อ๋อ on สวัส the ดีครับ floor. ว่า เลิก เลิกตลกเลย One away from tying things up at the half. กลุ่ม7 คน Multitude of ultimates available here for both teams. Yeah, absolutely. I think at this point you're pretty happy with how this half turned out as Gen.G. Just reading them at every twist and turn. Yeah, going against Nico, sure. But the positioning มา there, ครับพี่ very nice from Karan. Texture continuing to hold down the fort wherever he's at. ทำไมมัน Now ไม่ they're ปรับ going to เป็นฟี try นิกซ์ไปเลยทะลุ another กำแพง big เลย A push, เฮ้ย but สักเจดโอเค Texture and ปืน that operator are going to be there to เฮ้ย greet them. ยิงระยะไกลไม่ไหวสักเจดบอก Just กูบ้า ได้ เลย grab a ใช้ shotgun ปืน to โกงก็ต้อ judge. งได้ Oh, relay bolt gonna connect. เอ้า And Famous อย่างนี้เจอกันปีหน้าครับผม now the start by now. on to Oh, Ash, desperately trying Prima. to send in the Oi, open. Karan, Slow up the approach, but it's far too late. Karan, however, still alive. Drops the spike here at Sewer. He's very much surrounded, trying to fight his way Karan. out of the corner. Swings Ui. out. He's able to find one more. Famous, however, Karan. they're กำลัง gonna แก้โคตรดีเลย Three kills, Ini four hampir disudah, lockdown. ini Still going to be hampir played. disudah. This ushers them out Ui, and dia away cuma from dapat the Karan. sun. อุ้ยสเก็ตพี่สเก็ตวิ่งล่าพี่ Nine, Ow. they can escape now. They're into a 2v2 with Famous Ow. getting caught. ยา สเก็ตวิ่งล่าแล้ว ล่อ Gonna have to สักเจด suspect that this is going to be watched, and it is. โอ้โห Just มา trying to กินบอก aggress, งาน trying to งอ find ก that kill. มันยิ่งบอกกูว่าแล้วกูว่าแล้ว Quickly กูจะมากิน เฮ้ อาย หาร into garage and อ่าน look ขาด at ขาด where แบ we're บขาด going. สะบั้น การโรเทตที่เร็วที่สุดถ้าจะมา How ซี has he done this? How has he gotten เข้า this ทาง read? กาลาดนี่แหละ แต่ เอาเฮ้ย Go pushing into him, but they will อ่าน rotate ขาดสะ in บั้น ไม่ แต่เดินหลัง เฉย they suspect at all ไม่แต่มันกิน Look มั at น this, he รู้ just- that he's going to be in this angle. I Good don't foul. think they do, but Munchkin Munchkin- himself trying to get the read, spots one, tries to play it patiently, does Okay. so. อุ้ยมากินว่ะ เอาเท่ อินเกม Picks and wins it, however. มันคมจัด Munchkin Look at perhaps you, overstaying on the foul. angle, Shit, cannot get the clutch despite the solid read. เรา Boom. เป้าเท่ Will close out their attacking side, นี่มา 7 to วิดีโอ 5. คุณมี่ Man, oh man. That was a ดู wild ไฮไลท์ก่อ half. นแข่งเหรอ Lot of ใช่ back and ไฮไลท์ forth ก่อน from แข่ง both ยืนรอเป้า teams. เท่เมื่อกี้ Famous here ดูอะไรคุณ doing มี่ a มา great job using all that util to flush Ui, Texture Feyman into the lên đi back chặt. corner. Karan Throws lên the đi. fast lane to isolate the fight. Pops the ultimate. Gets a kill on the entry onto Ash. Who's just trying to มัน get น่า the จะ hell out ดู of all that เดินขวาไป spam. อีกหน่อยอ่ะ กลางลานเหรอให้มัน Big round for ให้ Famous. คิดขวาไปเลยก็ได้พีคมามันจะได้แบบ That was ทำ a เยอะๆ much หน่อย needed one for Boom if they're going to try to close this map out in two. ทีถ้า You would think, มันตัดได้ดี or close this match out, I should say. But you would think เดรับทุกอย่างรับ 5 จ is บ probably good enough for Gen.G, I would normally assume. But I don't know. Boom's been really solid today, ให้ so กำลังใจ It feels like it should be enough here on Haven, but who knows? I mean, right now, 3 for 3 on pistols are Boom. If they're able to pick up another one,
Get that snowball going against Gen.G once more. อุ้ยมันวาด That เก่ง could จัง just be the death sentence here for the team. Be another loss on this stage for Suggest who กูทุ่มเท has never gotten a victory in this แม่ง arena. ไม่กล้าช่วยกูยิงเลยมั้ง It's on, of course, the DFM roster that famously went 0-9 here in the Songang Coliseum. Now is back on the stage once again. I think you can kind of see the nerves working against him here a bit. แบดเดย์ Still some hope, however. So we get ready to go into this second half and see if Gen.G are going to be able to deliver that third and final map of Fracture ไม่ or ได้ if รอบ Boom หน้าแบนหน้า can roar their way Man, back they long,ใช่ไหม? into stage 1. กลัวว่ามันจะมาเกมเดียวเนี่ยพี่ คนที่ออกคือฟ็อกซี่ไนน์เลยนะ I like that too. Yeah, that'd be good. The Wolves. แยกจัดเลยวะ That'd be apt. Also for the แล้ว analyst แม่งเป็น desk, ตำแหน่ง sure, ใน if ทีโอ you're going to ตำ chant แหน่ง Boom, let's say they close this out. Yeah. How are you not going to do it in the form รับ of แรงกดดันสุด the Vanguard Boys? Yeah. Boom, boom, boom. Yeah, like come on พัก now. เจ๊ตอนนั้นมันอยู่ใน Texture กลาง gonna be กลาง big match, we'll find one. เฮ้ยเมื่อกี้เขานั้นหรือเปล่าผมไปเอากาแฟมา Bit Suggest going on the approach เจนหาท up through Garage and see เอ้า เก Slasher. มด้วยเหรอพี่ Able to โอ้ note him ไปเอากาแฟมาโอ้โหแม่งมึงจะมาทำเอาอะไร pushed ตอน away. นี้ Famous, however, on the swing. Hey, Shot, yeah. shot traded ำเดิ back. นนะ ผมฟังแล้วแม่งขนลุก Find เลย that kill, but does he suspect that Munchkin's Tu also sang going to be tadi. here? The answer is no. Munchkin's instantaneous with the snap. Finds that kill. ไม่ Now กูลง toss ดับ on นี้ Shiro. ดูโค้งเร็วจังวะ มันต้องกดนี่โครัว ใช่ Stop Gen.G from finding the pistol. Slam. Nash is going to be ขึ้น taken มาก็ down. โค้งเร็ว Spike แล้ว มี5ระดับ not yet ใช่ planted. ถ้ายิ่งกดยิ่งเร็ว Again. ถ้ากดถี่ๆตัวจะลอย Just ได้ making this Huh? so much more difficult for ถ้ามัน Gen.G. ปีนขึ้นไงแรงเหวี่ยง อันนั้นมัน We're going to try to double up. น่าจะไว้บน Karan หัว and หรือเปล่า Munch going to find เขา out เติมไม้ ไผ่ ไผ่ไปหน่อย high พี่ low เออ in terms of positioning on the map. เหลือบอสกับบอสไฟแล้วบอส Oddly, a bit whiffy. Munchkin on his lonesome. Oh. And Oh, Shiro, hey, low on hey, HP. hey. Munchkin Wow, hits wow. the transfer for the Red Bull Master clutch. King. Was looking bullet. เกื dicey, อบแล้วนะเกือบแล้วนะ but he barely manages to get it done. Gen.G start the half off right and get their Kaffe first si pistol Dang, of the ako set. That's a great round for Munchkin. Reading through these defenses. I was a bit surprised that Boom decided to try to accelerate through the window to catch Gen.G off guard. It turned into a 1-for-1 trade, which they immediately gave up that space. Munchkin re-clears it, finds a freebie. He's able to lock it down, catching Boom off guard by going all the way to long. But I like this change up. พี่ว่า Oh Famous. yeah, this worked yesterday for DRX. Amazing. Yeah, the outlaw force ได้ยิงแล้วเนี่ย trying to catch them off guard. Or 2 days ago. It was yesterday. Oh yeah, it was yesterday. เฮ้ย นี่มัน Vitality นี่ว่ะ That's right. I know what day it is, I swear. Yeah. กำลังฮิตด้วยดิ แต่มันซื้อกอดเต็มมา3 คนเลย The nurses get Yeah, it. It makes it all one thing. yeah, everything just kind of. Yeah. The older you get, the less มันเป็น relevance เพราะเอา time หล่อเล has. ยไอ้ราว2อ่ะ ผมเล่นในแรงค์ผมไม่เคยซื้อกอดเลยเลย ตะเจ็ด Just กวน kind of กวน Taket. เชอร์ลิฟทั้งนี้ Some reinforcements coming through. Texture Wait, from wait, Bailey Taket. out. ทำสกอร์ Reed, yes, they absolutely do. The Don't you Dawson let it go. scale forward. เรื่อง Kills ของมั่ to นใจ be found. Sight broken open. Famous going to have a much more difficult time trying to put this outlaw to use on a retake. See if he can get it done. Oi. That's the first shot. Oi. Munchkin going to be Pel dropped. lươn. Marshall on the floor here for now. Still a hell of a lot more ไปตกกัน to try to work through. เน้น There are a couple full armors as well here Taket. for Gen.G, so ก็บอกเดียว that outlaw it's going to be a little bit tough potentially, even if you're able to find much. Salvo's forcing him back. ๆเฮ้ย As Karan just going to be hounding him down. ตกใจเลยเป็นมาบอกกูตกใจ ก็อย่างไรก็ได้เอาเราไปเล่นตามหน้า Maybe he would have some interest in scooping that outlaw for themselves, but looks like he will leave it on Kẹp the luôn, floor kẹp at least luôn. for now. Okay, there you go. Now picks it up, juggles it back, keeps it away, out of their ไอ้ hands. สเปกเตอร์ไม่มีปืนที่ And now the back pedal will come through. Fault line to try to slow up the approach. TP down into sewer though, and all of Gen.G should be able to escape the blast radius. As Berserks and NC Slasher will go down. We are 7 tied 7 up ว่ะ at สกอร์ไม่ห่าง 7-7. อะเนี่ย Gen.G looking to take the lead if they can get a bonus conversion. Ah, พูด he's คำ just เดียวว่า such เค a รื่อง smart ติดแล้ว player. อืม Gotta love ensuring that Ui, outlaw Taket isn't going to cúm. be a problem in the next round. ความมั่นใจมาแล้วครับช็อตนี้ ไอ้คาร์ลอนไม่ยิงเดียว คาร์ลอนมันโอ้โหซิ่งจัด สเปกเตอร์ไงสเปกเตอร์ Nicely เทค handled เจอร์นี่เป็น by ดูลิที่ Gen.G. แก่สุดยังอ่ะพี่ Gonna see if they can take us อ่า into Viper that Demon ครับ 3-2 ใช่ fracture. ครับ มันเขา Munchkin ไม่ is ใช่ดู gonna ลิ grab เล an ย outlaw of his own this เขา round. แก่เฉย อ๋อเหรอ ๆใช่ Couple Spectres held over. เมื่ออดีต See ดู what เลย they ครับ can do. อย่างนี้พี่ Find the Main shoes, Phoenix ครับ I don't believe. ดูลิทหารลาบ
เป็นตัวเดียว รวดเร็ว As เฮ้ย okay. มาว่ะ สเก็ตคม มาดิ Just finding one. Third. Famous. Taking down here at B. Munchkin. Given the peek in the lobby, not in a position to try to get the punish there onto NC Slasher, so he is able to silently drift away. DOS9 trying to hold here. Just that sheriff in hand. Flash Wee, down. man, Just look, able to turn from it, dodge Wee, on the hey, ball. He Madi. gets the clean one tap Madi. on NC Slasher and finds Berserk. มาแล้วนี่คำตัดยา Suggest ยุ่งแล้วนะ looking alive and well now. Yeah, I missed that. Ace unlikely given Munchkin's position. And Shiro มันรู้งาน not พี่ really going to look to try to go for anything here as well. ได้แล้วครับสเก็ต That is going to be a bonus conversion. Gen.G ชอบผ่านไหมครับพี่เอ๋ยอันนี้ looking to take Oh, hold top and take three. control. ต้องมีคะแนนเพิ่มแบบ It's นี้ okay. It's just getting closer. Shiro เอกค down รับ in sewer. เอ็ดแน่นอน Can he make it Oh, happen? look Can we have a fifth ace in the series? โอ้โหเอาทุกอย่างเอาแบบ Still throwing มอบ to ให้ try เล to ย check. เสิร์ฟ Nothing going to be spotted there at long. เจอไม่เจอ Ping ไม่เจออย่าง not นี้หลับ found. He's up close. เว้ย Ace is confirmed. ความมั่นใจมาแล้ว มาว่ะ There you go. One away from the lockdown. บูม A second ace for Gen.G trying to catch up in all metrics here, it would seem. น่าจะมีแมตช์หน้าแล้วพี่ไม่น่า And เด้ง good มา guy บูม Ash. เจ็ดส Gonna เก็ต set แป him ด up for it in the long run, but this here, the tapping, That was just that ตัว shot สามเวอร์ is จัดอ่ะ filth. ตัวสาม Absolute โคตรดี filth. อยากรู้ว่าพูดอะไร You อ่ะ can see him starting to pop off as well. ทันยงนามา As ซึ soon as มิ he ดะ cleaned things up in garage. พูดเหมือนในเกม Yeah, he popped off after the 4K. เขาบอก Back เกา to หลี the มี eco. เชื้อรัสเซีย Oh, boom. Another shotgun there for Berserks. ฉลา ไม่ ว รู้จริงเปล่าเมื่อกี้ Sheriff's จริง in พี่ the เกาหลี main. รัสเซีย เกาหลี Just ว่ะ the classic. หน้าดูฝรั่งมาก Looking to ไอ้คู่นี้เล่นกันไป spread สอง the แม map ตช์ a little เอ็ด bit. ไป Shiro ห้า gonna แล้ว try to jiggle the long A angle. Munchkin loves to work off the back of this toxic screen to try to keep his opponents guessing where and when it's going to be. It's almost a Ui, safe spike ui. down. เป้ายังไม่โดนเลยแต่หัวแตกไปแล้วขอรีพอร์ต Sometimes you're just lucky. Well, if there's anything that makes you believe in a higher power, it's Munchkin. It might be that right there. Unbelievable. Well, stealth drone gonna be able to spot out. Famous does not get the suppression. It's just going to be a change of direction, though. Yeah. Munchkin's cleared so much space, hasn't really heard much. He knows of the breach likely over here because ทำ of ไม the นีออนมัน flash วิ่ง earlier. เท่าตัวอื่นเลยวะ DOS9 is starting to แล้วบอกตัว change วิ่ง Boss. directions, as is Famous. The sheriff set up and Ow. okay, so just this time not quite going to be as snappy with it. Yung The la. weapon not going to be recoverable though. As Paranoia goes through, NC Slasher just having to stay tucked away. They know exactly where he's at. They just either try to flush him out, but Slasher finding one. Munchkin now being surrounded, Ow. caught on the flank. That leaves Ash now all alone. 10 seconds remaining. 3 players, and he can't find one of them. A Gifty. thrifty from Boom off the back of the ace from Gen.G. Get things tied up at 8-8. Gen.G far from out of the แต่นี่ woods. จะได้ Just จริง felt ฮะ a little sloppy there from Gen.G in terms of the timing and the coordination. You know, Ash opts to go for utility when if he had stepped Yeah, around no, that no, no. corner, Yeah, he probably could have saved Munchkin's life. Even Hey, with my this a bad, bit of a Boom, different look to the oh, round. nice. Some great shots from Boom, though. Just putting themselves into position to cover each other nicely. And they just kind of outwork Gen.G in that round. Yep. So ตี they got themselves right back into this. It's going to be an op for Famous as well. He's at long C, so trying to figure out ways to deal with this toxic screen. Drone catching nothing. DOS9's hidden down there. Paranoia out, Shiro. Absolutely dead to Timing rights. Paranoia. DOS9. He's got a TP port. They have no idea. Now he strikes. Finds 2. Looks Wee. like cannot make it happen. เมคเพย์ Suggest สุด able to mitigate some of the losses here. Lockdown going to be used, but it's a very shallow one because they have no control over sewer. Look at Famous. สูตรนี้ Swinging around the back. ๆเพื่อนตีตรงนี้มันดีเหรอวะ We'll get a spot out. Swing Yeah. though. Munchkin able to mow down. มันเซ็ตไว้อยู่ Two แล้ว remaining players. This มันเล่นบ่อย now going to be invested. Swap over. It's Famous. แบ็กสเต็ปไปทีนึง Getting in, trying to avoid taking damage for the most part. Is fine. Has that regen shield. He's able to shrug off what the turret put out. ชอบแพนทอม Does still have the relay bolt. No, he's here on the site. Suggest playing far, disconnected, not giving any kind of angle over it, not wanting a stray to catch him. And Munchkin
is able to อยู่ find ๆสโมกก็หาย the final kill. 3 เฟร for มให้บอก him. กูงง Gen.G, stay around. เล่นเจอกันสนุกอยู่นะเนี่ย Back into the ใช่ไหม lead. คุณเดีย Munchkin just has such great มันกิน senses. เหมือนเล่นเว I เปอร์ can't believe DOS9 got away with this. It just felt like he was trying to use that toxic screen against Gen.G the whole way. Basically does. Tucking himself into that corner, trying to use that เฮ้ backside of where ย the รอบ toxic นี้กูอยู่จอยฮอก แหม timed it perfectly. กีฮาฟไทม์ไม่อยู่ Munchkin there has another great round. Able to gun a couple on the entry. Just coming up with some big plays. Some kind of question marks from him on Ascent, but bounced back very nicely here on Haven. Map that he's very comfortable with. Loves to use the Viper util. Try to outsmart you, and that time I think just waiting a bit for the reload potential timing there from Famous. That's when he decides to scoot out of the Viper's pit, cuts him down. ขอบคุณนะครับ I hate carrot นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รับเรซินทั่วเด็กนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ถ้วยอย่างเกลี้ยน In the lower finals, and they were one of the few teams who could figure that out. Though obviously a very different comp that Boom is running, but Gen.G, you can see why they wanted to pick this map. They're very, very comfortable on it. And they are showcasing some individual skill along with some good game planning. Even though Boom has อู้เจ็บไหม really นะ brought it today, they've looked so strong. Tiny chip damage on the Munchkin, but nothing that he's going to be too bothered by. Tripwire set up on the entrance to B. Stealth drone, check forward. NC Slasher not getting caught by this. Just here in front of the cage, spraying through. Damage avoided. Suggests once again trying to be the hero. Break things open at garage. Just wait on a linger. Try to play off that turret in case any contact comes through. But they're going to try to overstack this garage angle. This is scary. Double setup, paranoia. Available for DOS9 texture. Bounding forward, slides in. DOS9 on the peak, able to find two. Looks for that third. Can't quite steady it to find texture, but does take him down to 30. Berserk's able to avoid the relay bolt, but just doesn't read that. Texture's just going to push right up onto him. Kill found, shock dart not going to connect Munchkin. ที่สุดแล้วเมื่อกี้ดอทไน Staying safe, relatively unscathed. ฝึกวิชานี่เอา Texture going to try to slide forward, but just gets barrel stuffed there by Shiro. โอ้โหเหลือ Guardian 30 to the ยังเหลือ temple, pulls the 150 เล่น trigger. งี้ Kill found, so just going to be noted on that right side here at C Long. No post plant util available. For either side. The bite gone. Just going to be the jiggles out. Recon cleared by Munchkin. The swing coming through. They find the first. โอเค Shiro now. A 1v2. Concentrates over. Peak after peak. Alternating left to right. Now together. มึงลงไปหมด We'll get it done. Denying away a victory ตัว after the ขวาไม่ timeout ได้ call. โดดอย่างเดียวเลย See? ที่ตัวซ้ายก็ไม่ A รู้จะออก ninth เมื่อไหร่ round win. This is wild, dude. This is Oi. often coming สูต down ร to นี้ just สูตรนี้โคตรดี individual สูตรไหนครับ moments to change ปัดกระโด a ด round's เมื่อกี้ destiny. ปั๊บ ปัด ปุ๊บ กระโด ปั๊บ ด If Texture Wait, no, isn't 10th round win, sorry. yes, ก็จะว่า if ไป Texture isn't just Kilo jumping all งียบ over the ปะ place there, and DOS9 can find that Kilo. kill, probably a boom. นี่ไง 65 พี่ โอ้โห Wait. 74 65 92ยี่เล่นกันอยู่ 2 คนนี่หว่า That adds up to เทคเจอ 7. ร์มันผ่านวิชานีออนแล้ว And we're in round 19. You're correct. So, all right. A little bit delayed on that is Charon. Not even going for the TPs here. He's actually scaling forward. Third final คนหลัง pump. กูผิดอะไร We'll get a hit there. As, yep, looks like we might have just get a quick little refresh เมื่อกี้บอกกูเหรอ on the UI. Apologies. ยิง UI หายเลยแม่ง Surely that one Englandจัด ends up in the right spot. อุ้ย All right, well, Bunky อันตราย gonna ค be รับ scouted here as Shiro trying to fight things out over here. Mm, Long as Kilo. first, the stun connecting. ต้องได้ต้องได้ Blinded ตัด is โอ้ texture. ไม่ได้ Aftershock, holding him back here. Just decides to Well. cut away. I think we're now Oh, getting right. a read, getting เซตอัพไปแล้วด้วย an idea that this A site is very heavily stacked. Ah, great util there from NC Slasher. Making it really difficult for Gen.G to get through the defenses. ว่ามาสร้างความร้อน Has to change directions completely. You'll know it once the cam is cleared, but there's nobody here to really do much about it. So I have to assume that just got to play for a full retake right now as Boom. You've got the numbers advantage.
Go for that spray, that's fine. Have a recon for the attempt at the retake here. Overdrive. มาแล้วครับ Back famous about to make contact here ด่าน with แรกครับ Suggest, who's over in the cubby. Slide forward, looking for the kill. โอ้ยไม่พลาด Headshot as he slasher draws the classic. Texture gonna be finished off. DOS9! He just TPs forward and just puts a Marshall right in โอ้ Ash's โห face. 12 นัด Suggest เอา now ตาม has to do the clutching as he finds the first but cannot find the follow-up. Berserk's in อัน range. ติแล้วอันนั้นยัด We'll find the headshot. 3 players มาเชล surviving ยั on ด the เหรอ side of Boom. As they will go ahead มันตีฉีก and เป้าอะ answer one back. Still ไม่ใช่ one วาร์ปแล้ว round มา separated. เชลยัด We know more than we หรอ 10-9, ไม่ right? รู้เนี่ย ว่ามาข้างๆเลย วาร์ป เมื่อ ฉี กี้ กเป้ามันเยอะเกินอ่ะคนมันเยอะ Pretty sure. What a play here from Shiro. Just decides to stick it through the relay bolt, trusting that his teammates will bail him out with their utility. And they do. DOS9, man. วางมา So ข้าง fun หู to watch this guy ไอ้ที่ play. หันมาคือกระบอก Fortunately, we ปืน don't มั have น a เกี่ยว little หู iPad นะ where we ต can กใจ draw on the screen. วาร์ปมันบ้อง As it's still, อะไรแค่หูฉันแน่ 18 does not have to. yeah, it's still somehow lingering behind by 1. If I did have it, you know, then I'd be doing my best slugging. and What if laying it the on round screen for you. tracker's wrong? And it's actually 9-9. Nope. Nope. It's all right. It's just a test of our skill. Can we cast without the UI? Can we tell everyone what's going on? No. The answer is yes. Oh. As okay, Wow. it's gonna be suppressed. Also, able to find one. Finds the Ooh, second. DOS9. Just Ooh, DOS9 continues toมันเดือด shut จั them ด down. Finds a nice little bit to tuck away. โอ้ And finds ดอ a ทไน third. They're trying to run him down, but he is โห just ดมาก beating them back. Ash with a sliver of HP. One final bullet from Shiro to finish him off. ดอทไน Suggest โคตรโหดเลย stuck here, dead. Famous out from Oh, window my to God, find the DOS9. kill, and now we're going to be tied up. Yes. My God, he is crazy good. His micro positioning around ส this กิล B เต็มไซ site ส์อ่ะ is เอา so เก็บหมด nice, and his understanding of the timings of the util, when he can step into a fight, when he can't. Absolutely beautiful. No other words to describe DOS9 right now. Look at that. He sticks around just long enough before the relay bolt's about to hit. Waits around for the Armageddon, moves ahead of it right as it's going to start coming through. อันแน่แล้วผมอยู่ไง แล้วผู้ย แม่ง ง ยกระดับบูมเลยอะได้ดอทไนอะเสกเยอะจัดอะ Hard to play that well. And you think about the omen that's on the other side of the stage of him, the accolades that he's had already in just a year and a half, and DOS9 comes in here and he's just fried. น่าจะคุยอังกฤษนะ 23 kills now, something like that. 22, 23. เพื่อให้ Gen.C 20 ครับ Either way, Gen.G, final timeout call has to be made. ดอนไนโหดมากเลยว่ะพี่ โหดจริง ผมว่าถ้าหมดสัญญากับบูมเนี่ย โห ถ้าฟอร์มอย่างนี้อยู่เนื้อหอมอยู่นะเนี่ย หอมไหมพี่เอ๋ย ไม่รู้เหมือนกันเลย ไม่หอม ไม่เคยดมด้วย ไม่เคยดม แล้วพี่เอ๋ยเนื้อหอมไหม ไม่รู้ว่าอันนี้ ใช้ได้ อื ใช้ ม ได้ ต้อง พี่ ถาม หอ สาวๆวันนี้ หอมเลยพี่เลย หอมฉุยอะพี่เอ๋ยหอมสบู่ สะอาด อาบน้ำมันละ10 รอบ โอ้ ขยันอาบด้วย สุด อาบอะไรเยอะขนาดนั้นอะ Okay. Then we're good. Standing ahead. ยิ่งเลยครับ But I think you need to slow down the pace a little bit. You need to let Munchkin work the map. Some of these ideas are just getting shut down. You're just getting outplayed at the point of attack. พี่เอ๋ยหล่อออร่ามาก โอ้โห So ไม่ออร่าได้ไงดัชชี่บอยแอนด์เกิล Be a ปี little bit more 2008 cautious, a little bit more patient. Okay. ตั้งเพลิน Not realizing, and Did there he was get a stun? ขาใครอะ aftershock. Stun into the aftershock? Maybe. Couldn't get out of the drone fast enough and then get away Okay, from huh? it. Ah, yeah. Yeah, you can see he's away from the wall. He tried to move. It's just a great little on-the-fly combo saying like, yeah, he's right here in this corner. Texture now completely pinned in unless he finds a timing with Famous. I mean, yeah. Sorry, he's กู right เห็น here. ใช่ไหมเฟรมมันบอกกูเห็นใช่ไหมหรือกูตาฝาด Wait for the fault line. กู And ว่ากู then เห็นนะ รอ I เนี่ mean, ย Texture's just surrounded. There's the fault line. Jump into the window. Berserk's able to find one. Charon answers that kill back, but Shiro refills the space. Charon's dead. Texture's picked apart. And this timeout call is not delivering for Gen.G. Boom. Regaining the lead นับก่อนว่ะ as they look to close out this round. อันนี้พี่เอ๋ย Gen.G 20 ใช่ไหมตอนแรกอะพี่เอ๋ย ใช่ครับ they're outthinking คุณ him นาย now, จะแม่น too. ขนาดนี้ You know, even though Gen.G is sort of playing with a slower pace, แม่นอะไรขนาดนี้งง just had a really good read on this Bảo round là that tông NC pế. Slasher. His breach util has รู้ been ต้องทำงานกี่โมง stellar. อะไรนะ He has had so many impactful moments. Couple big ones there. ยัง
with the aftershock and then the follow-up bolt line to deal with texture. Even though Suggest is kind of aware of it and trying to cut off อิงรู้ยัง that attempted play. ได้เหรอ เฮ้ย There's still อิงบอก enough พี่หน่อย Boom members who are able to slide over to help out, Oi. make sure that that's dealt with. Really good stuff from them. ไปสบาย 11 to 10. 7 โมงอยู่แล้ว ส่งเต้ไป7 โมง Yes, yeah, Chit there you fuck. go. Couldn't get out of it. เดี๋ยวพี่ไปได้อย่างเจ็ด Done in. เต้ไป7 โมงเปล่า Boom. Great น่าจะต้อง adjustments. Now น่า back ต้อง into a winning position. 2 rounds to go. What's the money like? I don't know. We'll find หยิ out บข้าว when มา they อยู่ start ไอหาย looking ไป at ไหน weapons แล้ว in their สวัส hands. ดีครับ See if Munchkin's able to find the lineup. พี่เอดีใจครับพี่เอได้เจ็ด As Orb gets ready to get lobbed in. Okay. Well, most of them have rifles. น่าจะต้องนอน I see a few Vandals and Phantoms, so พี่เอ้ย Still แต่ on the off here, BME though. มา More famous. Goes down in towards พอดีแล้ววันนั้ sewers. นน่ะ Not sure if it went โอ้โห deep enough to actually catch a glimpse of the neon here at long. ปกติ โอ้ พี่ เลย You have to be suspicious of it. ไม่ตื่น 11แต่ตื่น think they're aware. ตื่นเช้า เก้าหัว สิบ It's not wide enough. Famous gets the adjustment. Take down Munchkin. เฮ้ย Repeats. Not quite going to have it, though. กระบอกมัน Texture ต่าง able to hound him down with the judge in hand. Really bolt's going to be sent out. DOS9 up on top of the box here. Waiting over by Sewers. Finds the first. Caron going to be struck down. Shiro traded at the same time as that final judge shot. Should get the kill, and he does. Picture with the 3K finally going to be felled. DOS9 gets flushed out. Berserk's last one standing. Versus 2. เหลือใครบ้างวะ Lockbot can go forward. Quickly cleared. They know that he's close. สอง They're going to look to try to challenge out. A dink there onto Ash. The อืม lineup! โอเค And Berserk's โอ้ collects the สองคน bow. ที่เพิ่งเข้ามาเดบิว Freezes in ต์ his track. Has to get the จัด pop ให้ off ตึง moment. แล้ว And as the defuse comes in, Boom จัด will ให้ get แบบ up to ตึง match point. He's so ๆกูได้ patient. ให้หน่องชิมครับ And Gen.G just, these two new players kind of play this in a way they don't really need to. They can be much more patient behind that box. You can wait for them to push Suggest angle, and then Ash can swing out. Instead, they try to double face him and line up. Texture doing everything he can with his judge. Gets a 3K. Unbelievable. สงสารเทคเตอร์ว่ะ Now let him go. คนทุ่มเท That's game. ใช้คำว่าเกมนี้เลยดี Not กว่า yet. พี่บอก Gen.G พี่ boys. มันอาจจะไม่พอ On their last legs. Have to suspect that Money's probably not in a fantastic position. คอร์สกันก็น่าจะ DOS9 โอ once เคแล้ว again just scaling forward, taking space, and this is a lot of information gained. This garage has been a pain point for Gen.G. We'll see if it continues. As Texture waiting. Tripwire going to be cleared out. Off shot, Famous looking for the peak. Has the backpedal, the relay bolt to hold them at bay for the moment. A TP forward from Caron. As Famous tries to get back plat. Munchkin with a great headshot. Is able to find Ash. Transfer to that แก้ Guardian. มือให้ We'll see that one back in the replay. But a blink and you miss an assault on this C site. Leaves DOS9's the lone player alive for Boom. That was just explosive stuff from Gen.G. Munchkin again, coming up big on these entries. Uh-oh. Hello, turret. มันติดอะไรวะ สไลด์ This is troublesome now. จะมาแบบเนียนๆซะหน่อย Not able to make it. And, okay. Down to เหี้ย 10, เลย but แฟนทอมกับ staying แวนดอล alive แม่ for ง the moment. Desperately sprinting away. แต่แค่ Not บอก going กู to be เซ็ง able to clutch this out. Not going to be able to bring this to a conclusion quite just yet. Gen.G will get one round away คัดนะเว้ย from taking this into overtime. สักเจสครับล่าครับ เพราะว่าสักเจสบอกฮ่ากูมาล่ามึ For ง this Omen, trying ล to งกู take แน่ him เรื่องเหลื down. อ10 ใช่ไหม Drop into hell. Lông cô nè. Takes, but DOS9 does manage to find some chest. So some further damage dealt because you got to imagine Ui, Gen.G's lùi economy dù. still not going to be in a เงินกู fantastic ไป position. But they do persevere. Nice ข้าวขาหมูครับ overview. Using all that util to clear the front of sight. Forces Famous back. Oh, that is nasty, Ash. nasty Right ash before that flash was going to bloom. It's two just disgusting shots. ดูปืนอ่ะมีปืนหรือเป Shiro ล่า one away from a Hunter's Fury. Let's see if that one comes into play. And Gen.G just, UI ยิ่งกะพังยาว oh, this is fast. Yeah, looking for the dubstep setup here. And it looks like they're going to stick around, though, pushing up in towards window. Alarm bot is there. ด้านนี้เนาะ A stealth drone is cleared through sewer, so yeah, I was going to say suggest ต้องไปปักตรงนั้นไหม go for เอ the อต้องตร deeper งนี้ lockdown.
has it. Like you said, that Hunter's Fury not yet online, so no real way to try to clear this one out. ทำไมหมวกมันจะโดนวะ พูดถึงมันเคลียร์ได้แล้วนะมี on to อัลตร้า heaven. ช็อคกับสกิล Pump ไว้ the เนี่ย brakes for พร้อมกัน Gen.G. A rotate around. ช็อกดาดเหรอ Trying to get this Neon into position. เทโจ Contain's not going to be found. Relay Well, bolt's going to be comment set as well out. as the Salvos just trying to buy some space while they can go for the plant. And Ash is able to find Berserks. Just going to be hit dead. Drop there and have it. The pit now layered in on โอ top. ทีว่ะ Everything in the kitchen sink. You might as well send it here. As the Armageddon will similarly come through, but is it too early? That's my question. TP over in towards long. Ends up getting canceled. Caron there for the break. Shock dart's not connecting. Another smoke cycled onto heaven for ช Boom. นะพี่ไอ้ทรงเนี้ย How do you try to get back into this one? เคยเจอเลยพี่ It's going to have to happen very swiftly, but as they drop down, there's a judge in their face. Texture pushing forward. They all fall to the ร้านปืนของ wayside. จริง And this series, this map, it's not done yet. We're going into OT. น่าจะเป็นอีกภาพหนึ่ง ขออนุญาตเบาเสียงไปก่อนเลย All it takes is just a little bit of space created, and Gen.G can use those ults to just take any hope for Boom out of the round. I wasn't sure if maybe there was a Rolling Thunder in NZ Slasher's hands. There was not. They just tried to make a drop down work, and it's so difficult to clear that pit. Why is DOS9 always just in Ash's face? Every time Ash like turns, it's just DOS9. อ้าวไม่มี This time he คัด gets the ซีน kill. There's โอ no เวอร์ไท partial ม์เลย there. ไม่มีใช่ไหมระเบา Going ไม่ to มีละโยน overtime. UI แม่งไปหมดแล้ว Not sure if there's going to be an op out of texture or not. Haven't been able to catch that. That's kind of one of my bigger points about this. Hard to say. Ooh. Smattering of damage from Caron going to be pushed out here onto these players. As Ash, they're not up there for a brief little moment, but Boom, able to really advance forward from here. Not too much space taken. Self-turn at the ready. It's going to be sent. And catches a glimpse onto at least one, maybe a brief pixel of DOS9 noted. They haven't had any other contact in other parts of the map, so they're just going to keep assuming that they can brute force their way through here. They hear the drone coming up, and there's 4 players nearby. Texture can get into position quickly enough. That's fast line going to be sent. The push forward coming in. Caron trying to play up in the front, but ends up going to take it down. Ash, however, there. The bite able to find Famous. NC Slasher and Shiro, however, continue to break things open. เหลือใครเหลือสองคน Suggested Texture now, last one standing for Gen.G. เอาหน่อย To try to stop the lead from going the way of Boom. And them getting yet another match point. Cage going to be waited out, tripwire. Awaiting them another cage now, cycled in. Texture slowly นี่ creeping ก็มีวิธีครับ forward. Waiting. Fast lane going to be popped. They both scale forward off the back of this. Ow, Slasher me. repositioning, tries to push forward. And they're going to take it แปลก down. เลยแปลก They เลย pick their targets. They ชัดเจน nail เล them. ยว่ะ And Gen.G, ผมมาในเวลาสำคั they ญ take the round. They get themselves up to map point. What a reaction from Gen.G. I thought that was a great move from NC ต้องขอบคุณส Slasher. แลเตอร์ครับผมตอน It's นี้ going to catch him completely off guard. Instead, they just รีบมาก snap their fingers and wipe the 3 remaining players of Boom off the board. ติดอะไรวะ DOS9, well, this time it was Caron. Caron, I thought, might have been able to trick Boom there, sneaking between those smokes. Yeah. I had my eyes on the map on him, but he was able to be identified. Just tremendous stuff from Gen.G, and now it's their turn on this attacker side. Gen.G คัมแบ็ก Try to ว่ะ end this map. Create a little bit of attention. Oh, we've got to be so careful. Munchkin. They just knew. แกนดอก Chilling นี้ from beyond the grave. DOS9 perched up on the box there inside a garage. Bit of a change up. That op now very far forward. Stealth drone wisely going to be used to try to scout this out. โอเปอเรเตอร์คมจัดเมื่อกี้ Texture's going to try to break the aim maybe. So risky. Famous nails the flick. 3 peaks คม finds จริง Ash. As he's just on an absolute tear. Would have been a hell of a one, but now has the overdrive in play. Caron getting a decent bit of damage here. NC Slasher finding just at the same time. And Caron now needing to ace clutch at 15 HP, but the wall bank shots from Berserk to put him down. Tied up once again. Match point lost. We get a reset. I thought he was going to get that last one there. That last flick looked like it just missed. Great setup from Shiro. Nice quick scope. Nice everything from Famous. No, this is just
phenomenal opping. I almost wanted to see the whiff just to see how close it was. Because I thought he had it for a second. I just thought, oh, he's got this. He looked too dialed in. We go again. This time Gen.G gonna really overstack mid. They're getting aggressive. Relay bolt set. I mean, Texture is there's no ambiguity here. They're just looking for a crunch. DOS9 is able to shut it down. Texture, Munchkin both gonna get dropped. The slide forward from Famous and whatever Gen.G had in their minds for this round. It's just been blown out of the water. Boom. แต่โปรดักชั่นเขาลืมฮัทจริงๆโอ้โห About ฮัท to get match ใช่ครับ point once again here in อัน overtime. นี้ไม่ยินนาน Unless Suggest and Charon can pull off a 2v5. Smoke dissipating, Suggest having to back ขออนุญาตนับ Flash is sent. DOS9 waiting, the paranoia. แต่ก็แทบเลย Ready ครับ to crash across both. The turret cleared out. Every little advantage that Gen.G tries to Gen.G give แพ้เยอะอยู่ is ครับ taken เกมแร away. ก Famous. A 3K. 13 It's boom now. 14 to 13. Look to bring this to an end. I think the average ก๋วยเตี๋ยวเรือกับ distance ข้าวผั on ด a กุ้ง DOS ก๋วยเตี๋ยว 9 เรือครับ kill ผ is ม about 2 inches. Look at this again. They're just walking Yeah. into him this time. ทำไมมันเดินทิ่มอย่างนั้น วิ่งมายิงอย่างนี้เลยเหรอ นั่น I ดิ mean, it's like, hey, I can't miss if I just get right up in front of him. Yeah. Just make the game easier ดา for บปลาย yourself, ปืน you know. Simplify. I guess if you're a อ๋อ chamber with a 13-8 headhunter, อ๋อ it can be a โอ little เค bit ครับ more difficult. A bit more difficult for you, but Revealing area. Nobody, Gen.G you know, now. not thinking of any players. yeah, nothing is specific. Yeah. Charon done to the corner, slides out, does get the TP in time. แล้วไปต่อเลยครับ Connecting นี่ with ไง Munchkin's there to try to keep Texture alive. He is narrowly วิ่งยิงหรืออะไร holding ออก on by ข้างบ a น thread, ยิง but Munchkin able to find another. Gen.G looking, trying to persevere and Suggest Yeah. writing the aim. Catches Oh, Berserk OT on the attempt 3 with the flank. Sensi Slasher alone on this A site. ขอปรึกษาหน่อยค่ะพอดีเดือนหน้า They're in ต้องไปเจอ garage. คู่อริเลยอยากได้ปืนสักกระบอกไว้ป้องกันตัวมีใครแนะนำได้ไหมคะอยากได้ปืน Boss เล็กๆใส่ getting เสื้อ a ได้ good ball ใส่ here. น้ำได้ไม่ต้องเยอะอ๋อแนะนำเป็นเอเรสครับผม Seeing much attention on the other side of the map, so B or C, เวอร์ชันตู้ปลา pick your poison. นั่นใส่น้ำได้แน่นอน I guess correctly that B is the one that's been left open. Set up the plant there. Everybody's still alive, so for DOS9 and NC Slasher, I mean, น้อง you're จีบ going คุณ to ได้ have to 4 break เดือนค apart รับ these สับใครมา flanks. ขอบคุณมากครับผม Don't allow the post plant util แล้วหมาย ครับ ถึงพี่เต้ be available. ไม่ใช่พี่ อันนั้นพี่เอ๋ย NC Slasher ขอบคุณ trying to ค get รับผ ahead ม of the game, 54 เดือน thank you ฮะ but Ash is so aware. Oh, okay. Shot is found. Try to make a go of this one here. Charon tucked down below, dinked, finished off. Looking for Oh, it. NC Slasher. Surely not. สวยละ Rolling Thunder crashing across. โอ้แต่บิ๊กเบน Texture จัด relocating Munchkin, Munchkin. waiting. นี่แม่งยอม And ตาย the คา time บ is ผม just not going to be there for him. เจอก็ยาก 3 HP. A shorty around the corner. Pagan He knows that to. it's done. แล้วสกอร์คิวยาว Wiley's โว้ just ย playing, trying to stat เอ๊ tag here. But Munchkin will find the Oh. 3K and he will keep this going. Another reset. As Gen.G and Boom, maybe they have their eyes on that OT record that was set by the two teams that are in the next match. I mean, you're just trying to get that util crunch in the lobby to work. Gen.G couldn't do it 2 rounds ago. Boom can't do it this round. Both teams just so reliant on trying to create that A pressure, force things to the other side of the map. You know, it feels like once you can get the A plant down, your บิมยัง chances of เอาเข้า winning กระเป๋ากางเกงได้เลย skyrocket. It's so ตอน hard to ที่พี่ซื้อ retake พี่ that ก็ site, but สามารถเอาเข้ากระเป๋ากางเกงแล้วก now ด we're going มี to ดวิ่ slow งได้ things down just a bit. Boom. Got the pre-fire. They know he does this every single round. Just taking a เอเลผสมการนี้น่าจะมันอยู่ But man, Gen.G's got a good read on this round. Early push โอ out ที from 15 ค Texture. รับ Couple players playing hard angles on B. เอ็มบีอินเดีย Just right outside of the เหนียว door. ครับกรุณาถ้าเหนียวก็รู้สึกว่าเหนียวอาบน้ำเลยครับผม Alarm button not cleared. การช่วยเหลือ Goes a little bit too deep. Slide forward though. It's just still just going to be overwhelmed. ไม่ได้ว่ะ Famous. เจอมีออ Too เล่น clean, too quick. This Texture in a very deep position. We'll have potentially this crossfire setup, but Boom, after getting that elimination, more than happy. Just kind แล้ว of ทิ้ง leave เฟรม Famous มา on เอาไว้ side. บ่วนเลยเนี่ย Rotate over, reinvestigate this A side. I thought maybe with all that space taken, they'd at least take an โอ้ attempt. โห สงสัย Maybe ปะ they're just trying to เจอส อยู่ ง ที่ สั ทาย มิ่ง ปะ อยู่ที่ทามมิ่งเทคเกอร์ Famous, the traps haven't, the tripwires haven't been cleared. เจอสง So สัยไหม Oh, this might catch. Oh, okay, the relay that gives bolt. it away. Yeah, it gives it away. Texture มา not เฟกตัว seeing เดียว anything. เฮ้ย But เพื่อน Gen.G's ไม่ต้อง read โยก this. อย่าง They นี้เพื่อน know ไม่ that โย it's ก a อย่าง fake. นี้เพื่อนไม่โยก There hasn't been enough other stuff going on. The question is, 28 can they วิ still
win out the fights. Boom have been deadly in some of these executes. Doubles in the ready. Texture will find one. Ash in the corner fighting Berserk. Toss 9. เทคเจอร์หาให้หรือเพื่อนเลยไม่ต้องโยก Shiro NC Slasher. Now needing to persevere. Munchkin swings out. NC Slasher fights back. แพ้ And suddenly it's just Texture now. Still the operator in hand. The relay bolt to work with. But NC Slasher, another Rolling Thunder. This time, almost certainly will find some value. Texture not wanting to make a peep. Slow creep down. Trying to pick the angle. The gun barrel about to be spotted. Sees him. Hits the shot. Swaps the weapon. The tap to come through. Creeps forward. The Rolling Thunder. Oh, the patience. Considered. Oh, it's so well read. He knows he's not sticking it. The fault line now on the back. The sun connecting. NC Slasher losing the time in the round prior. Now look at the takedown texture with the same metric. ใช่ถ้าตอนแรก He finds it and boom. จบเลย มันนึกว่ามันได้แล้วมั้ง Persevere to regain the lead. จังหวะแบบเหลือมนิดเดียวอะ Back-to-back rounds. Absolutely brilliant from NC สวัสดีครับ Slasher. เพิ่งว่าง So good on this breach. มา This looked like it was just going to be Gen.G. They had the crossfires. They had this push shut down. Then NC Slasher follows up. คม A little bit of a delay compared to the rest of his team. And just knocks 2 players ของ down. เยอะมาก Might be เฮ้ย โอ้โห a change of ช็อต destiny. พีคช็อตแรกอ่ะให้ใครครับ RRQ ครับผม ฮอตดอทนายมันดี G want to attack this round. They've had some success trying to get through garage a bit. Well, Suggest had some success. Oh my God. Oh, look at this crunch again, but Famous, he's fully blinded up, and he's just going to be absolutely destroyed. Suggest, can he get away? The answer is no, so it's an instant trade as NC Slasher finds another kill off the back of these Aftershock setups. That's the relay bolt into the Aftershock that time. Really interesting. Might have been a happy accident either way. Quick trade. Slow creep up. Texture. Checking out the cubby. If you can find the timing, there's no more util to watch the flanks. So if I'm Berserks or NC Slasher, I'm really considering trying to get a little bit more proactive on the flank situation, but they have no information. I mean, Shiro's got the drone and the relay dart, but he's tucked ตะ back. กี้บอกน้อง He's ชิม just waiting. คู่สองครับประเทศถ้าคู่นี้ให้บูมครับผม แล้วมาเจอบอสไง Hidden. They're trying to sell it that they're not actually holding this A site, or they're just going to fall back. I'm not sure. Salvo sent. Shiro here. เอ้ามันโผล่ไง Way too far forward. 30 seconds left. Spotted out dead. 30 seconds remaining. The pivot going to be called here. Gen.G. อุ้ย Very much on the back foot. Down เมื่อ a กี้เพล player. ย์ของดอทกายแบบ Rotating เทค out. ขวาแล้ว Question วา is ร์ป where do they go? Looks like B site going to have เจต to นา ว้าว ตั้ง it's given the เออ time แบบ remaining. ไม่กลับแบบว่าพอ Smoke onto ฝั่ง the ceiling. เทคขวาไม่เจอปุ๊บแล้วก็วาร์ปสวน Skating really for no one. Viper wall is set up for Munchkin. Drops it, takes a 10 peek. seconds left. มาจินหาทำครับทำไม่ได้สวย As he overheated, spots out one. เกือบซวยกำลังจะซวย Does tuck back ถือ away. ว่าไหวตัวไว As Ash goes for a quick little reposition. แล้วสกิลเทโจรี Caron out in the mid, now going to be smoked off from the rest of the squad. The recon เฮ้ยลง not ลง catching สกิล anyone. Shock dart sent. Hit not found. Munchkin able to find one. Caron thinking about a timing. Goes for the position. Has the angle covered. Munchkin and Ash, however, hold it down. And it's not done yet. 3 VC อ่ะ 15-15. We're going to keep going. 55ดอทนายยิงไป Boom, 3 they're just saying, 31 look, if they're going to go A, we're going to end the map. But the problem becomes is that
They have no other info really what's going on the other side. They all commit, including Berserks on the Cypher to the other side. He's hanging out in defender's spawn half the time, just looking to try to set up for some kind of retake or attempted denial of the plant. But that opens up a ton of เฮ้ย space โอ้ on โห the map. ทามเอาอีกแล้ว Munchkin so รอบนี้อยู่ waits for the first two players to come through. ไปกันต่อ Takes out Shiro. And then ถือว่าเก็บประสบการณ์ เล่นเยอะๆหน่อย Rosie a bit on the B site. น้องใหม่ Things down, and now it's going to be Gen.G's turn for a timeout. This has been absolute madness. I mean, another huge overtime here in Pacific. Every team in this region is so damn good. It is just crazy how many just insane maps we've had, how many best of threes, best of fives that go the distance. Now we're looking at another ridiculously long overtime. Curious to see the timeout call here from Gen.G. Not waiting until they're a round up or a round behind. Calling it here, tied 15-15. Maybe another 15 15 15 ได้เลยครับว่ากันยังไง defensive rounds that we want to try to point out. Munchkin though. 17 15 please Texture. อยากดูคู่ Best สอง now. 29 kills for the IGL. Goodness. Same for Dawson on the opposite side. Up to 31. It's a bit of a different position for that alarm bot. รอคอนแทค I don't think I've seen it quite in that spot yet. คอนแทคไอ You can see Suggest just waiting to play off of it. I mean, that's been a lot of Suggest's game on the defensive side with the Killjoy. It's just trying to use his util to get those one and dones. And to get those free picks. Generally, though, Blue has done a pretty good job of being wise to those. This one, Suggest actually backing off. Oh, อุ้ยอุ้ย Oh boy. catching a glimpse there in Timing. Berserks. A lot of the opportunity to go ahead and just bounce out of garage. Shiro's just trying to use his util there to sell a fake, and it actually has got Gen.G leaning in the wrong direction. Shots towards Ash. Backpedaling alarm bot to try to hold back มัน his โหนาน approach ดี of นะ pursuer. His fault line at the moment though. About to catch him everyone. Fake took too long. Ash spotting a glimpse there. Salvo's going to be sent down. สแปมเปล่า Famous not getting Right. caught. Nano to try to delay the approach here from main. Now the rotation's 30 วิ starting to come through. Famous kind of stuck in position though. And no, just a pump fake back. Now the re-aggress coming through. Texture's still so far away. เจอไปแล้ว Push forward out of the smoke. Cannon looking for the transfer. Only getting good for one. Suggest looking for more. อุ้ย Finds เซ็ต it. สวยเออ But now a Yeah, I 2v2 know. with the site opened up. 2 Watching 2 the closest. Rotation coming in. เลยเทคเจอร์มาร์กิ้ง Texture about to Much arrive, bigger. working his way in towards heaven as the smoke dissipates. But is he going to be ready for Berserks? Texture Just dive directly there. down below. Gun barrel. Just a hair off being spotted. เอ้า There it is. Head goes out. Texture goes down. พีก Munchkin now in the 1v2 clutch. รอคอนแทคแรกว่ะ He checks one angle. The crossfire setup is going to be there. John's coming his way and เบอร์ Berserks. เซิร์กแน่นอนจริง Johnny on the spot. Finds it. Boom. Once again. 17 In a position to 15 bring this series 17 toครับ its พี่เอ๋ย end. Gen.G gets a pretty good read on this, but 17 you know ครับ they're able to stall this hit. They're Fight able to use Tiger. the toxic screen to kind of wait this out, get an extra player to rotate over, but still, Boom's able to flood through well enough, and everybody kind of covering their angles, trading well. They get it to the 2v2. Just that one little cheeky off angle there for Berserks, catches Texture unawares. Another chance for Boom to close this map out, or is Gen.G gonna send us? Oh boy. เอ้า Miss งั้น noted. Does a decent amount of 16 damage. ก็ดี Actually going to be taken down to 21, but the kill cannot be กะเนียน found. แต่ไม่เนียน So for the moment, advantage to Gen.G. They've just been trying to really pressure this angle. Trying to get through grass. Texture though. Oh, This is thought maybe he was going to try to chase in, get a timing there onto the Sova, but opts to just back Oh. away. Push coming in, and Dawson Nine. Ooh, shot On the that. headshot! Ooh-wee. As a shock dart from Shiro Gee. lands at Texture's feet. หรือเปล่า Suggested Munchkin. Now the last two standing as Boom doubling their numbers ใจของโคตรดี here สตัน at ช็อกดาด match point. This Nen surely chua looks to chua be mak. the end. Unless Gen.G chua mak. can conjure up a miracle. Orb down.
Suggest needs to be the เมื่อพี่เอ๋ hero. ยให้ไปต่อ 30 seconds left. How good Munchkin has โอเค been ต้อง on this map. รอทำมิ่งที่ดีอ่ะ Can he dial up another huge multi-kill? Or suggest. The flash in tries to turn from กระ it, โดดฉีกเป้า but it's not enough. แม่งเช็คอยู่ Completely แล้ว blinded up. Munchkin now. A 1v4. อุลตร้อนายอย่างห They're นา already ตรง into นี้ the site. The window being watched. And DOS9 will be the one to bring it to a conclusion. 35 A 4K as Boom. โอ้ว่ะ2-0อ่ะ ชี้20ตามโพลพี่เอ๋ยครับ 2-0. ตึงๆครับผม The young squad ดีครับผม via Ascension in quotations will get a victory over เป็นไลน์อัพ Gen.G ที่เรียกได้ว่าโดนของหนัก บูมโหดเนี่ยไม่ใช่ไม่โหด ดอทนายนี่คือโคตรเปลี่ยน เจอแม่นๆครับ บ่าย Viper Demon ต้องน้ำก่อน เมื่อกี้เหมือนมีตอนที่เขายิงโอเปอเรเตอร์เหมือนจะมีเสียงโอเปอเรเตอร์ดังแปรดทีหนึ่งนะ อันนั้นไม่แน่ใจว่าได้ยิงหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่ารีโหลดกระสุนแบบเต็มรังเพลิงหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะเต็มลำเพลิง เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย great early control from Boom across both of these maps. Some solid rallies back from Gen.G, showing, a tease of what this roster is going to be capable of. I think we saw a very rocky start for Ash and Suggest. First time on this stage for Ash. First time back for Suggest in a damn long while. I think there is some hopes here, of course, for Gen.G. Need to keep the gears working, but certainly not the series that they were looking for here back at stage 1. Certainly not the one that we were expecting. I think given the victory and given his prediction, I think that Big Time owes us a nice little rendition of Boom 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 by the Vega Boys. He's a lad. I think he can get it done. So when we get back onto the analyst desk, you guys have that to look forward to. But of course, we also have a winner's interview to look forward to from the players of Boom. And I have to imagine that they're going to be elated. So we'll send it down to Jen, who's waiting by on the stage. Hear from our winners. Congratulations, Boom, on your first Pacific win. DOS9, I'm gonna get you over here. This is for you. 네, Boom e스포츠의 DOS9 선수 만나보겠습니다. นี่คือจบแล้วเหรอพี่ 축하드립니다. จบละ 가장 먼저 Boom의 퍼시픽 2-0ตรงตามที่พี่บอกเลยดิ 승이거든요. ตรงเป๊ะ พี่แม่งเสมอต้นเสมอปลาย First Pacific win for the team, right? How does that feel? I think pretty good. 은근 괜찮은 것 같다고 얘기를 하는데요. 아니 도대체 이 붐 e스포츠 어떤 점에 집중했길래 이렇게까지 경기력이 좋아진 것도 좋아진 건지도 물어보고 싶은 게 헤이븐에서만 에이스 3번이나 했었고요. 그리고 연장이 겹쳤던 두 번째 맵까지 정말 좋은 모습을 집중력을 잃지 않으면서 보여줬는데 어떤 노력이 있었는지 물어보도록 하겠습니다. Now, I just want to ask you, what did you guys work on after kickoff? I mean, because it looked like you guys had that. สงสารเทคเจอร์ ทุ่มเทสุด And even with this map, when it went overtime, เจอยิงกี่ตัวพี่ตอนจบ you guys just looked like ๆเกือบ30 had a glow up. So what the heck happened to you guys? พอๆกับมันกินเลย Work on our ทุ่มเททั้งคู่ that we cannot adapt to the enemy, what they do, and we cannot ตัก counter เจสเอาบ้างไหมพี่ their strats. So now we work on that. ลองนึกภาพอะถ้าสักเจนแม่งคือเมทิโอ โอ้โห น่าจะจบ อันนั้นคือยุคเก่านะเมทิโอที่เราคิดถึง แต่ก็น่าจะกดดันมากนะผมว่าสักเจสอะ กดดัน แต่มัน แม่ ก็ งมาด้วยแบบ แมตช์แรกของมันอะ แมตช์แรก Gen.G ตามคอนเซปต์ตื่นช้าแล้วโลที่แม่งเล่นคือโลของเมทิโอ ผมคิดว่าคนแม่งน่าจะแบบคิดว่า Gen.G ชนะด้วยแหละ แบบคนน่าจะหมิ่นบูมมันเยอะ แต่บูม เจ มัน ส โห แม่ ด ง นะ น่าจะกดดันใช่มันโหด บูมมัน แต่แบบ โหดสัตว์เลยวันนี้ ด้วยชื่อไงพี่ ผมว่า Gen.G ภาษีมันดูดีกว่า ใช่ ตักเจสแม่งน่าจะกดดันจัดอะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะแค่วันนี้แม่ง ไอ้บูมแม่งโหด แต่ภาพที่เห็นคือเท็กเจอร์มันไหวเท็กเจอร์มันก็ยังเล่นได้อะ ไอ้คนอื่นก็เลยดูแย่ไปเลย เทคเจอร์น่าจะเป็นดูลิทที่แก่สุดแล้วป่ะพี่25 Not committed in the fight.
แอดปาร์ตก็เด็กหมดเลยอ่ะ but the main language is English. Still gets the job done. Comfortable for you. 보통 대부분은 영어로 하는데 뭐 도스나인 선수가 좀 필요 없는 싸움이나 상황 속에서는 또 인도네시아어로 แต่มันโหดจัดเลยนะ 딱히 이 언어 장벽은 느껴지지 않는다고 얘기를 하는데요. 그러면 다음 상대는 GE입니다. 그리고 글로벌 e스포츠도 패트리쿠 선수의 합류 이후에 좀 좋아진 모습을 보여주고 있는데 패트리쿠 선수는 누군지 알고 있겠죠? 또 각오 들어보도록 하겠습니다. Next up is GE. They're looking คู่ต่อไปใครอ่ะพี่ coming into the roster. Surely น้องชิมกับ RQ หนองชิม heading into that matchup. You gotta know your enemies, man. Okay. Okay, you're gonna look them up tonight. No, Okay, don't need to know if you're gonna win. for sure. Okay. 어차피 이길 거기 때문에 상대가 누가 있을지도 걱정하지 않아도 돼서 지휘에 누가 있는지 오늘 돌아가서 공부도 하지 않겠다고 얘기했습니다. 이렇게 해서 도스나인 선수 만나봤습니다. Thank you, 도스나인. 감사합니다. And good luck in the next matchup. Thank you. All right, see you guys later. Oh, a man of few words, but so much aura. And how cool are you to be like, I don't even need to know who my enemies are. That's DOS9 for you. I mean, if I had to sum up Boom's performance today, it would also be pretty good. I think that was a solid explanation of what Boom managed to pull off today. This Haven was back and forth. This was a fantastic map to watch, but I felt like in those crucial moments, Boom managed to close it out. This is why Boom are such an exciting team to watch, because there's so much talent there. They do genuinely tend to have a good approach, and even DOS9 mentioning that they're able to counter their enemies a little bit better. But what also makes them very good to watch is their ability to be have a little bit of a struggle in the late round, maybe throw away some rounds here or there. We got to keep the game close big time. We got to keep it interesting. We can't win too cleanly. I want to put a positive spin on this. That means that this isn't even Boom's ceiling. Once they get more composure and they're able to be a lot more confident in these late rounds, stop getting clutched on so much, we're going to see an even better level from Boom. This just means there's more room for growth as far as I'm concerned. Pretty sure I've heard that same thing from Indonesian fans on the forums for like multiple years now, but sure, I'll agree with you. It's happening now. It is. He did say it. DOS9 did say it. They specifically worked on the ability to be more adaptable, and that includes figuring things out on the fly. So you could be right. I'm always right. I'm always right. That's what we're learning. Are you always right? In Pacific 2025. I mean, today So far. you're right. So far. 100% predictions, right? Yeah, You so haven't got far one wrong. I've got them all right. So hopefully the next game goes well for me, and then I can end Okay. week 1 perfect. All right, but in the first half, we did see Texture have some mighty good moments. Yeah, for sure. I mean, look, he aced and they lost, so I don't believe in superstitions, but apparently that might be a thing. At the end of the day, though, I mean, a bit of an underwhelming first map from Texture very much turned it on, and I think the players that really showed up for Gen.G today were the reliable core that we expect. I think Caron, particularly on map 1, he had a couple of moments, map 2, but both Texture and Munchkin very much having their moments here on Haven. We did see a little bit more from Suggest, I would say, than the first map, and Ash had his moments here as well, but I think for the most part, Gen.G really does feel like the core 3 players that you expect to be the performers are the ones that are still doing the heavy lifting. Yeah, I mean, this was a really nice 4K from Suggest. He settled into the game, right? Oh, apologies. Yeah, he got the last kill. The 4K and then the last one makes it an ace. But yeah, that was it was a nice moment from him. But I think we have to say that for me at least, it felt like Boom were targeting him almost this game. I felt like they kept going to his site. Yeah. And this man in particular is someone we have to talk about. DOS9, he's just diving behind them. He's TPing everywhere. He's crispy. This is such a fun Omen player to watch. This is peak controller gameplay for me. Yeah, I totally agree. I mean, he just has like a nothing to lose mentality the way that he plays. He's not afraid to aggress in the mid-round. He'll TP directly behind you. He'll take risks. He'll cut corners, and he'll position himself perfectly. He is our match MVP, and once again, in the opening game of a tournament in Tier 1, as a rookie, this man is stepping up and delivering every single time, despite language barriers, despite not coming from a region that's well-defined in the game so far. This man is unbelievable. Yeah, I mean, we
spoke about it in the pre-game, right? We compared him to Karen. We said if Boom needs to go far, he has to have Karen-esque performances, and that felt like vintage Karen to me, if not even better from Dust9. That was wonderful gameplay to watch. A well-deserved match MVP. Wow, if not better than Karen. I mean, Karen had some really fantastic plays too. Let's win a tournament first before we go that far. Let's win a tournament first. Just saying he played good. He did, yeah. And despite the language barrier, like you said, he doesn't even need to know Indo and those moments to be that Kazakh fragger. Yeah. Now, we did have predictions, and now we do have to give credit where credit is Boom due. time. Boom time. And are you gonna sing your song? Boom, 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 boom. I want you in my room. I can't do the whole song. We don't have enough time. All right, but you know โอเค มาแล้วผมไปบรรจุกระสุนมา กระสุนเป็นเม็ดหรือเป็นวุ้น เอ๊ะคำถามนี้ผมจะไม่ตอบ เพราะว่า อุบาทมันแย่มาก แต่ง่ายคือกระสุนนี่คือเหม็นมาก That partly informed my predictions. I feel like they felt good coming in the kickoff, and you know it was a shakier Gen.G. I have to say. So, but very well played from Boom. Such a deserved win. well, this is going to be really exciting to see Boom face off Global Esports next, and then รู้เรื่องพรุ่งนี้พ่อมา a lot of story there. But before any of that, น้องชิม quick break. When we come back, we're going to see the other Ascension RRQ RRQ for มองไปที่น้องชิม longest match. นีออนสไลเดอร์ Have to wait and see, so guys, don't go too far away. ดูดิสติกเกอร์ อันนี้คือผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะครับ แบบเรื่องที่จะบอกทุกคนนะครับ คือสติกเกอร์ไลน์นะตอนนี้เรียบร้อยนะค่อนข้างที่จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่ง RQ พิจารณาเรียบร้อยนะครับ ใช่ส่งพิจารณาเรียบร้อย ไม่ผ่านครับครั้งแรกไม่ผ่าน ครั้งแรกไม่ผ่าน อุ้ย20เลยเหรอ เขา 20เลย เพราะเหตุผลที่เขาให้ก็คือ ที่กายมา มันเป็นสติกเกอร์ไอแฮมซัมไทม์เนี่ยเขาไม่เชื่อว่าผมเป็นไอแฮมซัมไทม์อันนี้ก็เลยไม่ผ่านนะผมก็เลยชิบหายละ ฉันก็ต้องไอเดียติตัวเองยังไง แต่ถ้าหนองชิมเล่นเลนี่อยากเชียร์เลย ล่าสุดกำลังส่งใบใหม่ น่าจะผ่าน งงจัด นัตโตดีครับ นั่นน่ะดิพอดีครับ โปรเพเยอร์ใช้แฟนทอมงูกันเยอะ แต่ผมรู้สึกฟิลไม่ค่อยดีอยู่ดี พี่ชัยแล้วฟิลไม่ค่อยดีไหม อ๋อเป็นดาวายโอเครู้เรื่อง สู้รีคอนไม่ได้ buys me พอซ่า buy you up buy me เลดบูให้ปีขึ้น5 ทีน้องชิม20ครับ เลดบูก็ยังจะ อุ้ย ให้ สัม ปี ภาษณ์ทารอนคือ โบเตอร์ช่วยนี่เหรอ จริงเหรอ ช่วยคิดแผนด่านเฮเว่น ช่วยคิดแผนเลยเหรอ ใช่ แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์นักเต้นไง ระหว่างน้องทีมกับโบสเตอร์ ว่ะ เขาเรียกว่าแดนแบบเมนแดนต้องแบบว่าช่วยกันละกัน รอซื้อแล้วพี่เหมือนช่องปลอมตรงไหน เพื่อจะไปเจอกันที่โตรอนโต แต่ว่า น่าจะไปแค่ทารอนตอนนี้พร้อมตอนนี้ ไปแค่ทารอน โบสเตอร์เป็นคนต้นคิดคอมนี้แล้วก็ไปแข่งมาแล้วด้วยครับ แต่ตอนแข่งเนี่ย แพ้ ตอนที่เอาพายโหดๆ อ๋อนึกว่าตอนแข่งแพ้ เลยแบบเอามาแบบวางยาทั้งทีม ได้ยินชื่อทีมหนองชิมแล้วอยากกินรามยอน ชินรามยอนอิมิดาเลดฟอร์ดหนองชิมอีสปอร์ตมันเท่มากเลยนะ
คือถ้าเป็นเมืองไทยก็ทีมแบบยำช้างน้อย ทีมไวๆทีมมาม่าอย่างเงี้ยเท่ดีหน่องชิมอีสปอร์ตพี่เอ๋ให้ใครนะ RQ ครับ RRQ เหรอหน่องชิมอ่ะพี่เอ๋ย หนองชิมเป็นแค่ชื่อของ บะหมี่ บะ กึ่ หมี่ ง สำเร็จรูปครับ เขาได้เปลี่ยนอะไรอัพป่ะสองทีมนี้ ไม่ได้เปลี่ยน เฮ้ย RQ 20เหรอ ใช่เหรอ มันจะเกิดขึ้นจริงเหรอ My God เพื่อนวันนี้ไม่ใช่หลังจากนะอีอาอีอูแล้วเมื่อวานได้เงินหรือเปล่าอูอาอีอาอูอาอาโยแมน RRQ เปลี่ยนเอสเทลล่าไงเป็นเคซี่กายเอาว่ะ อ๋อรู้ว่าหนองชิม สวัสดีครับ ไม่ได้เปลี่ยน พี่แอมส้มตำสวัสดีครับผมเคซี่กายก็น่าจะเดือดขึ้นไหม10 อันดับสัตว์ที่ใจเกเรมากที่สุดอันดับที่1หนอนทะเลหนอนทะเลจะใช้โคยในการสู้กันใครแพ้ต้องตั้งท้องให้อีกฝ่ายว่าเด็กบลาบลาแล้วเนี่ยนี่ครับดูคลิปพินมี่ชนหมัดยังเลยเป็นไงบ้างโอ้ยมวยเมื่อคืนเนี่ยว่าจะไปดูครับเมื่อคืนก็ลืมดูเมื่อคืนดูแต่นี่อยู่ไอ้การนิบาลแต่อยากพวกผ่านว่าจะดูตะวันฉายลืมเลยมีแต่ตะวันฉุยอ่านคอมเมนต์เจอตะวันฉุยกูลืมตะวันฉายเลยผมคือตะวันฉุยอาวุธลับของผมคือกลิ่นตัวผมคือสายฮุกวงในน้องแป้งสวัสดีครับแย่มากมาครับแดมบี้นีออนเพลเยอร์อินวีแฟรนซิสเว้ยแต่มันน้องๆนี่คืออายุแบบคือ5 คนรวมกันนี่เท่าพี่เอ๋ยนะบอกเลยว่าดีเฟกต์วัยรุ่นแน่นอนแล้วมาให้รับรู้ทำไม แชร์ไงเขาเรียกว่าความรู้อะไรนะความรู้รอบตัวเผื่อเพื่อนๆถามว่าเอ้ยมึงว่า
สัตว์ตัวไหนแบบใจเกเรที่สุดวะแล้วก็ได้บอกว่าหนอนบุ้งเปล่าวะหรือตัวอะไรวะเมื่อกี้5 คนรวมกันนะครับเอาหนอนทะเลโอเคใช้ นึกภาพใช้โคยสู้กันใครแพ้ตั้งท้องไอสัตว์เบื่อคู่นี้เดือดแน่จริงแต่พี่เอ๋ยกับพี่เอฟเขาให้ RRQ my gosh broเคซี่กวยกลืนเข้าไปห้ามคายนึกถึงเคซี่กาอ๋อกูว่าแล้วทำไมคำแม่งคุ้นๆชื่อแม่งเหมือนกายนี่ว่ะ น้องม่อนหูจะเจมกินนี่ตึงม่อนกับเจมกินนี่ตึงโคตรคิกออฟได้ที่7 ที่ 8กุชชี่อันนี้ทีมเกาหลีครับผมทีมหนองชิมนั่นเองพี่เอ๋ยเจิมแล้วหนูจะเชื่อพ่อค่ะเรียบร้อยพี่เอ๋ยเจิมแล้วไปแล้วครับนักเขียนจะเอาเรื่องนี้ไปแต่งนิยายหนอนทะเลเหรอโหหนอนก็โดนเหรอชีวิตฉันก็เหมือนกับหนอนทะเลที่ได้เจอนาย fighting แต่เจมกินเดือดจริงไม่รู้ว่ายังจะเดือดอยู่หรือเปล่าแต่ล่าสุดคือเดือดโคตรอุอะอาอุอูอุอาอาอูอูใครเลี้ยงลิงเฮ้ยไม่จ่ายค่าส่งAnd I with his smile ผิดไหมที่แอบนึกถึงพี่เจมหนอนทะเลเหรออ๋อคลิปพิมมี่ชนหมัดก็คือตอนทีมงานขอชนหมัดคือพิมมี่ถือเมาส์ไปด้วยเหรอเชี่ยทรงนี้ไม่ได้ถือเมาส์เมาส์น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายไปแล้ว NS RQ จบการสำรวจพี่เอจะมาคิว
แต่เราจะเชียร์ใครเอาจี้จำยากพรุ่งนี้มีวอชไหมพี่พรุ่งนี้มีวอชไหมครับ พรุ่งนี้เช็คกัน ขออนุญาตออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งไม่มีพรุ่งนี้ บ้าคลั่งบ้ามาก พี่เห็นแมปไหมสปิดเห็นมีคนบอกผมว่าอะไรวะดัมบี้เล่นแหลงเรียนในสปิด อุ้ย 20 ตาใช่ 20 ตา 20 ตาครับไปเรียนในสปิด ตาแสดงว่าซ้อมใช่ไหม เหมือนจะเวเลนะ ใครไม่เลเวเลยนะครับ น้องเอสวัสดีครับ คู่แรกใครชนะครับ ถ้าบอกแล้วก็จะช็อกคู่แรกก็คือบูมชนะ Gen.G 2-0 ครับผม แบบตึงมาคู่นี้ของผมไปที่หน่องชิม ขอบคุณน้องสุวรรณานะครับผมสับใครมาเดือนแรกนะฮะ ขอบคุณมากๆครับผมเดี๋ยวไม่นานครับผม thank you ครับเปิดตัวน้องชิมรามยอนน้องชิมรามยอนว่ะมาว่ะน้องชิมรามยอนมาแล้วครับวันนี้ปกติโปเต้เล็กน้องวันนี้โปเต้เล็กน้องโปเต้เล็กพี่นะรู้สึกเด็กลงอ้าวสวัสดีครับพี่เออนาคตโคเรีย พี่น้องชิม หมายถึงธุรกิจใช่ไหม มันผู้เล่นมันวัยรุ่นหมดเลยอะเฮ้ย อะไร เนี่ยเปิดตัวตึงๆครับ เท่เกิน บัน น้อง เดิลครับ
อย่าลืมซื้อบันเดิลเหรอเนี่ย ไอ้คนนี้ม่อนชัวร์ดูทรง คนรอบสุดท้ายใช่ไหม ไอ้คนสุดท้ายเนี่ยไอ้ซ้ายสุดอ่ะ อ๋อ ดูเจมกินวะผมว่าม่อน เจมกินตัวสูงอ่ะ คนที่รอบสุดท้ายเจมคิน อืมอื้อหือ เดินดุดนี่เรื่องใหญ่นะ เขาใส่ชุดนี้แข่งด้วยไหมเนี่ย ชอบอ่ะมีคอสตูม แม้กระทั่งโค้ดก็เอากับเขาด้วย กูต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม สุดยอด มุมสูงเหมือนใส่กระโปรง เฮียแอดเซนต์ สปริต อย่าบอกนะสปิดหนองชิมเล่นเวเลอ่ะ น้องม่อนว่ะ แล้วคือหน่องชิมนี่คือน้องๆอายุแบบรีเฟกวัยรุ่นกันทั้งนั้นเลยนะ ใช่ 5 คนที่รวมกันเนี่ย เท่าพี่เอ๋ย โอ้ยอันนั้นก็เกินไปเคซี่นานอยู่นะซ้อมนานอยู่ เมเลตั้งแต่ด่านนี้เลย เอาว่ะ เวเลเอลวี่แมป Let's go เวเลว่ะ เชียร์เวเลดีกว่า คนไทยครับ เชียร์คนไทย ขออนุญาตเชียร์คนไทย มีอีกปะ ไหวอยู่ไหวอยู่ นี่แหละเกมที่รอคอยซิงแน่นอนเมื่อไหร่หนองชิมจะเจอเปเปอร์เล็กปะดูว่าใครซิงกว่ากัน Welcome back here we go Let's go let's go let's go มาว่ะ อ่อนเว้ย ไว้ทายเหรอ แต่ฮอเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะ เป็นแค่สเตจหนึ่ง บัตรเป็นหน้าแพงปะ ประเทศไทยน่าจะมีฮอลล์ใหญ่ๆเลยนะ แบบแน่นๆหน่อย แต่ประเทศไทยแม่งเดินทางลำบากชิบหายไทยแลนด์ ไปครับ That Waylay can bring to the game like he Let's does go, with let's the go. Neon. Kind of curious what this is going to look like for RRQ. We saw something kind of similar with Boom. Different duelists, different sentinels, though. The meat and potatoes are kind of the same. It's just the trimmings around the edges for RRQ are going to be a little bit different, but a little bit early control of space. Going to tuck himself into wine. มาส่งเปอร์เซีย Nongshim fanning out across the map. Worried about some of the maybe Yoru shenanigans that you could see. Drone doesn't identify anything in the mid. Now a counter drone comes through. Jemkin sees some Cypher activity and says, let's wait this out. Let's see exactly what Nongshim's up to. That's not enough info to really make a good decision off that. Cam is going to be set up to look down tree for the side of RRQ, so they're going to have a decently good idea of this push. It's just pretty heavy. It's going to be coming from a couple different angles. Are they going to be able to really slow it down too much? ไม่เหลือ All right, well, dashing forward, Dambi. จะสั่งได้ไปฟาราติกไป Around เทียบนะ Gen. Again, staying tucked here at Hell. And going to be spotted, but Francis able to find 1-6 Sparrow. Going to take it down there at Heaven. Some stray shots coming out, not yet. Steadying the aim. Has to go for the reload. And Dambi's able to run ไม่ it น่า down. ไม่น่าอยู่เอเชียแรกนะ We'll find one so far.
ยุโรปอเมริกาไปได้หมดนะพี่ Now going to be going for it. Just here outside of hell. Spike in play. 3v3, a little bit of damage taken there by Cushy, but still HP bars in the favor of RRQ for the moment. มาทารอนเมื่อไหร่พูดไทยได้จังสันนะ A little bit wary of a flank. ไปทารอนนะ They พี่ didn't get full information on how many players actually committed to that push. นี่เราพังประตูแบบจรวดครับ Flash left. And we're just waiting it out. มันทะลุด้วยเหรอมันพังออโต้เหรอ พังเลย Ready to go. Francis now. ไม่ต้องยิง เอาแล้วไงเคซี่กาย Ivy, and he's already taken an immense amount of damage. I believe a headshot there through the corner. เอาครึ่งก่อนครับ Salvo's going to be coming out, but the fuse held to half. RRQ very well primed to find the first round, and they shall. Pistol goes ยั their ง way. คมอยู่ Yeah, tremendous patience being shown here by RRQ, and again, somewhat similar ideas to what we just saw in the previous match, ทารอน with นี่แอดวาน using ซ์ kind of those พูดไทยต้องแปลเป็นไทย double info initiators in a sense. I mean, Tejo's not exactly an info initiator, but we'll. เข้าไปยิงล่างมัน Yeah, he's พูด got อ a ย่างนี้เลย drone. เหรอ So does Sova, and that ชอบ Sova util is what allows them to get one of these kills, and then they just buy their time, set up a nice Wait, retake. Jemkin, probably the most consistent player we have in the league. He's topping the charts in a bunch of relevant stats for Pacific, at least in ที่การ kickoff. เปิดมาเราแรกเอาไป2 He really just does a great job of providing เราเนี่ย value. เอาอีกสักกี่ตัวดิ He พี่ gets เลย 2 big kills in that เดี๋ยว department. ดูไปไหน So a little bit of อุ้ย control of the อาจจะได้ orb แค่2 space. รอบนี้ See if Monyet wants to push any เปิด further 3ด้วย forward, สาม but ด้วยเนาะ with the spot of the KO knife, opts to back วินอี off. โค่ So อัน it's a นี้ pretty deep แล้วเขาบอก KO เขาจะ knife. ทำ A หรือเปล่า Went more towards Wine, so he doesn't want to try to contest that angle. Maybe if he was on the other side. Grab of the orb there. Trying to funnel อย่างนี้ถ้าเป็น down โซ the วา pit. เคซี่กายหรือไอ้กุชชี่จะ More เล่น charges built up here towards กุช that ชี่นี่มั้ย Virgin เดี๋ยวนะ Pass. เคซี่ตอนนั้นมันอยู่ทีมอะไรนะ I have something I want to Bleed, say. bleed. Convergent Pass, Let coolต่อจาก name, Bleed ทีมอะไร kind of นะ long. Yeah, I felt like they could have gone ไอ้ for Prism. DNG Prism กับ would have been มี a กิเทน great name for that all. I agree. I think it also could have been a decent one for the refract, just because Sure. you kind of ประมาณ become นี้ a เลย prism ละกัน as you. ส่งออกหมด Either's พี่ good. คิมมี่คิเทน And Prism's a cool word. ส่งออกเหรอ So ใส่ส่งออก I would have liked to have Right, said that onส่งออก broadcast. You know what? I did say it on broadcast, but There you go. ทีทูวันป๊อปไม่ Up and over the top. Landing there โอ้ at Mark. อุ้ย วิเซตติ้งนี้ Shot coming in now. The ping reveals. Jemkin able to collect 2 and Persia. ด่านนี้ Left RRQ on its ทำมา lonesome ตึง flawless round here in the anti-eco from RRQ. As the entry very quickly shut down, but now we'll get ready to go into the bonus and see what Nongshim can pull ๆ off เซต with ติ้ง a นี้ไป purchase. ถึงกับไซระเบิด and you're เสือระ seeing บา that ยไง there's เคซี่ไม่ได้ทั้ง one of ตั the ว differences between RRQ's comp and what we saw from Boom earlier is that instead of a KJ, you have a Cypher. Here's one of those rounds where that Cypher info is going to give you even more advantage, get a couple big spots, like 4, and makes it pretty easy. สแกนที่ไหนวะน่ะ Just spam through smokes and get kills. Yep. So this is going to be kind of So the name of the wow. game So here. wow, You know, we've been CTI seeing a lot of attacker-sided presence for teams in Pacific, but อันนั้น with โน this สูตรพี่ RRQ composition, โดนสูตร it's เหลือขึ้นอี nasty ก to อะ get through Right. here undetected for free. And gonna have to kind of keep our eyes on Nongshim and how they're gonna แต่ deal เท with โจโน this. หนึ่งนี่ไวเปอร์เดมอน Oh, the Outlaws in play จริง now. อันนี้ไม่เถียง เล่นเป็นตัวเดียวแล้วตอนเนี้ย And 3 of them only have either the half or the recharge armor. Shot going to be used. Spotting out the Yoru. He knew that he was there, so nothing much going to be สั่น gained กลัว there. ทำไมรู้สึกว่าหนองชิมสั่นกลัว It's Margaret wanting to try to Ui, ding. challenge into this Oh. angle. Does get a nice bit of damage there. แค่ทักทายครับ Sparrow taken down to 22. เกือบถึงชีวิต ดิงดังดังเลย Still, however, still not found. Enemy mark. And now it looks like Nongshim trying to make up their mind as far as where they want to go. Spike is going to be handed over to Dambi as he starts working his way across the beat. Looks like maybe an attempt to add a fake here. Yeah, the early conditioning from Nongshim has been to sort of put some presence of Margaret at B and then pivot. So they're trying to sell that. That's continuing to be the case. There was even the TP over from Jemkin. They bought into this hook line. and sinker. สวยละ Sparrow getting pinged, needing to reposition, but Oh, no, where Dambi's bye. going. I think he might have just drafted up and ติ้ง over ไป the หน่อย top, ครับ but ช็อตนี้ ends up getting taken down. Love to see that one back as Lightspeed gets him into the site, but doesn't gain too much off the back of that. Now 13 seconds remaining. Spike working its way down. Now he's on the floor. Persia able to find one, but gets traded out. They just don't have the time. They don't have the positioning. The Spike's got in นัด their ลา hands. ว They're not going to be able to get it fast enough, you would suspect. Yep. Couple seconds remaining. As I mean, Cushy doesn't have to fight for this, but เฮ้ย he will. กุช And ชี่ he's gonna find both. เฮ้ย 3 kills in the round. 3 rounds on the กู board. ชี้กับดอทนายใครโหดกัน coming out swinging here with their Dot map pick nine. Ascent. น่าจะดอท It's นาย so จังหวะ tough นี้ to get through the way that RRQ is playing on these sites. They're really
smart about the way they have their util set up and how they're playing off the back of it. I think this is just a bit of a gamble there ดอน from ไนมัน Donby ได้ didn't หมด pay เอ็ off. นเกมเซน But ทัม then มิ่ง the initial damage there set up Jemkin for the swing around the corner. Cushy with a Guardian, another stellar player for RRQ in the kickoff in his specific debut here in 2025. ไอ้พวก Used แบ to บ look พลิก strong, อะไร and it's a ลูก mishmash โซ่ of ลูกซองมัน guns. ได้หมดเลยนะ It's a pump shotgun for Donby. That's something I've seen a lot of streamers ยิง be ให้เห็น doing หมดรอบ with ใน the old waylay, trying to get her up close and personal, use some flashes and some dashes. Goes in with a light speed. It's Madeline. with death. Cushy has since upgraded to the Ooh, Vandal, mod. and just like that, it's going to be a วัน flawless นี้ถ้า as RRQ ชนะ RRQ. นี่ถูกใจกล้าเลยนะวันนี้ ถูกใจ ก แน่ ล้าน อน เขาบอกเขาไม่ผิดเลยตอนเนี้ย A little bit. ไม่อยากให้ Not เกา much หลี more to เนี่ be ย said. คนเกาหลีโดนหม That ดเลย one, it's an eco. You're just trying to ที่เกาหลี sort of get the waylay เกา through หลีเยอะแล้วไปโต and โต้ put that ให้ Bucky ทา to รอน good มาเลย use, and then everybody else just ที่ tries เหลื to อเอาใคร flood ไปก็ได้ through the front door, and it doesn't really go anywhere. Cushy doesn't even take damage. I don't think he gets a single cross pop with the Bucky fire out. I think Cushy. I don't know if เคอร์บี้ some โอ้ of- โหทำเอา I'm not เล sure if ย some- เอาไว้เลย เคอร์บี้เป็นตุ๊กตาสมัยก่อนหรือเปล่า ประเทศเราน่าจะมีแบรนด์แบบมาเทคทีมไปบ้างนะเข้าลีก แบรนด์อะไรเดียว VPR ก่อนเลย โอ้โห ขาย เดี๋ยวย าดม รอนายทุนก่อนนะ เปิดรับก่อน มีใครสนใจไหมนายทุน สนใจครับผม คือสามารถจ้างแบบว่ามาเล่นที่บ้านได้ไหมครับ เล่นที่บ้านได้ครับผม โอ้ดื่มด้วยได้ไหมครับ โอ้โหสบายอันนี้ ดื่มเท่าไหร่ครับพี่เอ๋ย แถมเลยนี่แถม แถมด้วยโอ้โห ดื่มฟรี ดื่มฟรี anything like that. So kind of have to play a little bit more diligent แม่ on เกาห the ลีครับ backside of it. And so far they've been,เอาเกาหลีแค่ทีมเดียวพอครับ A+, no notes on that. But I want to see them try to get aggressive at a main just to see what they can do. They're actually going to tuck Jemkin into Wine. He's got the TP set up at Garden. And they do put a little bit of pressure on the map early. And Lolly Gaming just going to เนี่ย absorb it. Fall back รอ a รี bit. เกมมิ่งนะ Do have the convergent ทีม paths จากญี่ปุ่น available. ปูไทยอีสปอร์ต So some ability to clear sight here for ปู Donby. ไทยน่ากลัวโดนหนีบเลย Try to get through. Jemkin, เก่าด้วย oops, going for the peak. Does nearly have that flick, but goes right into the wall. Start going for the jiggles here. นี่ดีกว่า That's ยำ crazy ช้าง guy. น้อย To maintain control of this cat. มาคู่กับ Into สอง tree. ทีมเลย เพราะว่า ดูฟรีก่อนแค่มีเครื่องดื่มให้พอ Ready, Persia. โอ้โหเกมมาก่อน Pushing forward here for now. Smoke goes out. Sends a concuss, gets a stun on a one. ของไทยน่าสนใจของไทยชาตามัวอะไรเงี้ย ชาตามือ ชาตามือหรือเปล่า A bit more space now. As ฝ three รั่งเรียก players ชาตามัว work their way forward here. Up the pizza, now through market. Door going to be broken down. Jemkin, Ui, however, Jemkin able by khủng two. mà. Spikes drop in market. He's just got this off angle. Convergent path is going to be used, but now got the mask on. Donby able to go ahead and Ui. jump Áo, forward. nóข้างหลัง Finds his way เจอ back at the market, and Jemkin น่ะดิ Jemkin's there with the coup de grace. ไปต่อก็จบแล้วกดกลับมาเฉ Now ย just Margaret. โหดจัดเลยว่ะ As Jemkin just หรือว่าด่านนี้ absolutely หนองชิมแบบปล่อย demolishes ไปก่อน them. วะ 10 seconds left. Curious how he played that. I think he threw the ส่งให้ปล่อย clone สอง and ด้าน then เลย played off the back of น่า it. จะ Ui. สอง TP'd ศูนย์ over. ทรงละ Something like that. RQ TP 2-0 back over to B, I mean. ทางมิ่ง Yeah. คนโหดเลยว่ะ มันครบเลยอ่ะคิวชุดเนี้ย มันดูมีความแบบ 5-0. Timeout. Good. Not working a treat. Nongshim not finding value. And this is a very devastating way to start off your ascent, given that you're on the attacking side. Oh no, it was over there. Yeah. Through mid. And just I thought base of the he's ramp. still over a tree or something, yeah. อ๋อ ไม่รู้ว่าไอ้ Oh นี่ my god. He's so good, man. Jemkin is just outrageously talented. Stingers in a ผู้ sheriff. เล่นดูเอลที่จริงใจ That's all that Gen.G. Nongshim is going to be able to go for on this round. It's going to be another high-tempo attack. Ults will be coming into cycle for them. Potentially, you will have a Hunter's Fury at some point for Cushy, but one way or another, you're going to have Francis's and Ivy's ults most likely. So this round, if you can find some value, if you could somehow sneak a Thrifty out, could string together 2 in a row. Right now,
RRQ has been all over this map. See how the stingers do hit. Saturate not going to be เฮ้ย connected there. Gen.G able to โอ้ find เจม one กี้ mark ไม่ yet. พลาดเลย Another. Just get traded. Push for him. Yeah, just โอ้เอมโหด spraying เจ็บ into the หมด smoke. Margaret not able to สิ catch บ a หนึ่ง break อะ here. ของชิม Stealth drone. Oops, spotting the push. Ow. Pressure will be able to go ahead and close that gap. อยู่ๆมันก็ทะลุ Gonna มา kill on the Gen.G, ฝั่ง but คน crazy เดียว guy. Getting out of the drone. Defends himself. Weapon scooped up Francis. คัดสามไป Get a 1v3 ยาก clutch. จัด เรียกโมเมนตัมหน่อย See him taking a deep breath. ฟรานซิส Salvo's no connection. Spotting one, finding the first kill, but cannot find the follow-ups. 2 survivors on the side of RRQ, with a couple players getting cash เอาอย่างนี้เลย capped. ถ้า RQ Fuse เจ will อ be ทา handed รอน off เล to ยเอาแบบ Cushy. ไม่อว Go ย ahead and get the Hunter's Fury online, and RRQ maintain dominance here on Ascent. Yeah, I really like the ideas that RRQ has RRQ here ดูดุก because ว่านะตอนนี้ the way they're playing up their information is either we're going to react to it ส quickly เจ็ตเคยอยู่ and just try to cover Renovation off some Focus of these Main มาก่อนเหรอ angles. You can see here, ใช่ปี they're like, okay, 2023 they're coming through tree. Let's get a couple players to set up some crossfires Wow. through there. Or if they don't have the crossfire set up, then they use something like the Tejo to buy some time for the other members of the team to get into place. And so it's making it really, really hard for Nomshim to do much. With all these ults available, is this just going to be some kind of big, fast hit? You know, use the Tejo ult, try to clear through. โอดินว่ะ Francis has his ult as well. He's way on the other side of the map. Where Gen.G Gen.G is. so Gen.G. wide. It's just completely unexpected. เชี่ย โอ้ Unread. โห มุมแค่นั้น Gen.G is just โอ้โหแดนบี้โดน undeniably ตลอด destroying มัน them. เก่งหรือเปล่าวะเวเลสรุป Two spotted there with the drone. Ping onto one. The push for Gen.G looking for a little bit more. Maybe a bit of an overheat. Gonna play off the information gathered, but you can see Nomshim are just so damn scattered. หมดยุคแล้ว Hit from What you really every like? single โอ้ angle. ต้องบัฟว่ะผมว่า เอเจ With นต์ no ไทย reprieve, no mercy shown. Another damn near flawless round. 7-0 here for the side of RRQ. We joked about it in the first map. You know, huge streak to start, and then the run back, like we saw from Paper X CRX yesterday. I see basically no window. มันน่าจะแบบว่ากดยิง ไม่รอดเลย ตั้ง It แต่แร has ก to be off the back of the ults, which they don't even use in this round. They never get into a comfortable spot to do it. I think when Francis dies, everything just kind of crumbles in terms of their thought process and how to execute that round. ตามเอาก่อน Has to ตึ be งตึงๆ2แล้วปะใช้หมดเลยเหรอ2ทำเอาเหรอนีออนน่าจะเข้ามือกว่าจริงโอ้โหอาจจะด่านนี้อาจจะผมว่าด่านนี้อาจจะไม่ได้ซ้อมมา RQ ดูทำด่านนี้มันตึงมากคิดถึงด่านบายเอาไอ้บล็อกออกเลยได้ไหมนานไปแล้ว ไม่ได้พี่ดันบทผม คิดถึงบีทมากกว่า Fan ก็อยากเล่น asking ด่าน for บีทเลย ใช่แต่เฮียแบบใหม่ ก็อยากเล่น here in the game. I ด่า mean, เบื่อสุดคือ Ascent นะพี่ this is about as เอา mild อ as อก it ไป gets. นานๆ Oh, look, dude. I think Come on, like, you Leo, pay ไม่ถ้าด่าน big บีท time ขอ to ไอ้ beat ตรง this ฮ dish อ right แบบ now. ขอสร้างได้ไหม Wouldn't be breaking ป้อน a ปิด sweat. All I was going to say is I was gifted some เปิดก็ไม่มาล้าง Indomie โอ้โหเปิด with เล่น some ไม่ได้เล Malaysian ยอะ ramen, and it is ทำไงดีกั mega บฮอ spicy. Spicier than anything I've ever had in Korea. น่าจะเหมือน cover stone ของ counter พี่ออกไปแล้วเอาไปเลย Indomie is my new favorite ramen. Oh, bye. Well, จะนับ1หรือเปล่าทำไมผมมองว่า 13-0 วะเนี่ย to be dominant. เมื่อกี้พอดคุยกันแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราเก็บแรงไว้เล่นสปิดดีกว่า โอเคเพราะเราซ้อมสปิดมา They're so diligent. There's just very little of แบบนี้ the ให้เขา map ดี that's กว่า unaccounted for. I mean, just, yeah, peek in. Why not? Against an eco. Why take any chances? Maintain the เอา streak. ละครับ เตรียมครับ ยิงค้างไง Going to hit. Crazy guy not reading on the angle with the Odin. Does push up into the smoke though. A little bit of greed going to be shown. Spike เว down. เล Tommy น going ส to ติงเกอ collect ร์ one. ขอ Refracts งดี back. I have the Spike recovered. Still just that stinger though. Not wanting to bring that Odin in. ว่าแดมบี้จะเก็บโอดินมา ควักยากเลย Yeah, that's kind of one of the Demby. few, หัก I'd ไปก็ say, ควักนานอยู่แล้ว minor mistakes as Crazy Guy walking back into that smoke. Probably could have just held that back. Just spreading the map a bit, RRQ. 30 seconds left. Assuming that could be B, but
เล่นยากอยู่นะเจนคิมตอน They're นี้ pinging out the negative space. Like they're understanding of what they're giving up, and our Jim can so aware. อุ้ยนี่ไง ซ้ายขวาไง จังหวะโคตรดีอ่ะมันให้แถบแตกแล้วก็เดิน Too many angles. มันยิงแถบแล้วแบบเรียกร้องความสนใจ เจนกิมแบบกระตุกเลยเมื่อกี้ Hunter's Fury เอ้า opening up. Plant interrupted here for the moment. Needing to restick it. They do so. That Hunter's Fury does connect. Spike planted. Everyone ตัวว่า other อา than ชีพ Ivy dangerously low. Ivy still a world away. Standing ahead. As Monyet taking some damage. Getting hit there from behind. Perja able to find the shot there to the back อิน of วี่ the อยู่ไกล skull. มาก Cushy now. Going for the lock in place. อินวี่อยู่ไกลมาก For the headshot. Does he get the Armageddon out? รู้เลยครับ Salvos เม to นครับ start. Still a decent amount of time to work with here. So it looks like Ivy just going to be going for the peak. Cushy spotting him. Retaps it. Cushy desperately trying to just get him to peek in to go for this one. He finds it though! And Cushy คมจี่เลย will คุณ keep ชี่ the streak going with a Red Bull clutch. It looks so Wow. damn good for Nongshim. คมแบบคม But the noodles that ตัดสิน dropped ใจดี all แล้ว over นะ the floor. ไอวี่อ่ะ The ramen is ruined. นี่ครับผม It's one of the few rounds where I think they sort of outguessed RRQ, where Francis is able to outread them a bit. That pinch onto Jemkin, good understanding that someone might be tucked behind that box, and they reacted really quickly to it. We're able to spam him from a couple different directions, so he couldn't really get the aim stabilized. The aim punch screwed him up a bit there. Now this is mega important แต่ round. ตีเยอะว่ะ All the มีภา ults พตีไข่แต check ก it as an op. ห้าตี Oh, he's going to get spammed out. Has to exit down to 2 HP. Frankly, he's looking to get out. In the meantime, that's 3 players caught. Because she's going to be taken down. Thus far, his crazy guy is desperately trying to find the head here of Margaret. Cannot do so. Tucks back, avoids the stun, but Margaret eventually is able to collect it now. อุ้ยมาการเล่นมันดื้ Jemkin อ at 2 จัด HP. And Monyet, nope, never mind. Just Jemkin at 2 HP. ใช้ Trying ไป to keep แค่2 อัน that win streak going, but he knows เดียวเมนไม่นับ that is not going to be possible. โอ้โหตาหน้าไปต่อได้เนี่ยมีเทโจ Not going to be the 1 in 7. เฮ้ย It will be แต่ the คิวมันมี 8-1. อันติคอมโบเทพ RRQ still in a very healthy position, but Nongshim at long last get ทั้ง themselves ที่ช a นะ round แป win. ด Yeah, it's an attempt at a crunch into mid. คือจนแบบเหลือ 2,000 Trying to come เท่า at นี้เลยเหรอวะเชื่อ Nongshim from a couple different angles, 4,700 RRQ, but it gets read really, really nicely. Plus, you have เกาะของ the Waylay ผม ult to hit 3 different players, trap them completely into market, and เออ then คุณเล่น Margaret สกอร์แบบเนี้ย scales into B site. ไอ้80เนี่ย Is able to cut down a couple players from there. So เหมือน really มัน nice มีล่ารอยยิ้มอยู่ reaction from ทีม2 ทีม Nongshim. เนี่ย I think saw the smoke and guessed pretty wisely. Okay. Jemkin on the knife's edge. Stays alive, but yeah, this time, seeing that conversion path starting to get some value. The other 2 players not really able to recover. Margaret just dancing around those shots. Yeah, and you can see how brutal it is when you get hit by that hinder. It is so annoying. (12-4) for Jemkin. 5-8, the best that anybody can muster on Nongshim so far. เมื่อไหร่ NBA จะมาวะเฮลิติกของพี่เอ๋ยจะเป็นไง อยาก A รู้ little bit quiet. รอบนี้เอาจริง Camp set up. It's going to be cleared out. Cushy อืม not looking to stick around. ไปดูเบนจี้ยังมงอยู่เลยตอนนี้ Con at the ready ยังไง รอบนี้ เนี่ย เลยคือเชียร์ไปหมดใจไป โอ้โหจะคำว่าเดี๋ยวพักไว้ก่อน Oh, rather shock dart at the ready. สวัสดีครับ โอ้โห คุณฟัง ไม่เล็กเลยตอน Oh, นี้ he had just sent it. Might have actually แต่ been ว่า able ช่วง to นี้ get ภูมิ significant ต้าน amount ทาน of แข็ง value. แรง Smoke's got to be coming through. ดูแมน Armageddon ยู check บ่อย out alley, but no one's ภูมิ there. ต้านทานดี The damage. เหมือนกันเลยตอนนี้ อุ้ยเราอยู่ยังไงดัมบี้ On that entry, immediately dealt with. Lightspeed not going to be fast enough to กี escape. รออยู่แล้ว It's all falling in. Jemkins is in behind. Persia has no idea. ไม่เรา Fully focused ช็อตตี้ forward ได้ there. 2 ตัวเลยเหรอ He is able to find Xparrow. Crazy guy fighting his way out from that A side of the map. As จ Margaret บ will กว่าแต่แค่ fall. 1ป่ะวะ Francis just bleeding out on the Last floor. player standing. Ivy now with everything to do and almost no way to do it. ยากมาก 30 This is- seconds left. They're going to know he's right around that corner here very shortly. Yep. Oh, and into the headshot, into the spray down. Crazy guy. Able to get them Just over a the bit. line, not allowing for a second round to come through, not allowing for Nongshim to start trying to claw their way back into this.
9-3 น่า is จะ the ต้อง best ไป they can hope วิ for, จัย but คอมมาใหม่ what a เวเล shutdown. Cushy is just so snappy. This is just a great idea. The way that there's some patience here from Crazy Guy. เท He โจ sends มัน his อี ult ดักเอา after ไว้ they ตรง send theirs จุด when แลนดิ้งเลย when พี่ Donby พี่เห็นปะ dashes in, he throws his ult at the door, Really, cuts but- off the อ๋อลงมาซึม reinforcements เลย of ใช่ไหม โอ้ลง Nongshim. มาตั้มเลยเอาอันติไล่ And ทาง they're able เม to น just kind of และอี pick ไว้ them ตรง apart piece by แลนดิ้ง piece. ออนยูโอ้โหแดมบี้โดน And it helps when Cushy's just shutting Donby ไม่ได้เล่ down น every time he tries to dash up and over. Yeah. I mean, even with the shortcomings of the team in kickoff, Cushy, stood out. Yes. Continue to look like, okay, is this guy rookie of the year? And right now, holy hell. Yep. He is continuing that narrative. Him and DOS 9, man. Yeah, I mean, honestly, between those two, it's going to be a tough decision, but โอ้ยเกมขี้มันนี้มันไป the หาตัด round ได้ here ต is ลอด Tommy เลย going to be taken down. Jemkin just peeking out from market, able to find that. So entry power นี่สำคัญ taken ว่า away. งานมาสำหรับหนองชิม And just look at Crazy Guy. He's just waiting around the corner. Just waiting to see if they execute through. The gun barrel gets the Ui, hit. Pressure going to be lưng. taken low. Jemkin just bouncing back. Francis wanting to try to pressure this out, but smoke comes in. Jemkin just slowly drifting away, keeping his life intact. Oh, On yet. ก็นังเน้นไปที่หัว Across the side, find the headshot. Ivy noted here in mid. Spike being ushered across over towards พี่ Pizza. มอนยังไม่ได้โช Jemkin, ว์เลยเนี่ยวันนี้ as well as Crazy Guy with a double stack setup here in the spawn. As Xfero just plays patiently. Margaret has absolutely no idea. Francis decently fast to go ahead and pivot, find that elimination, but I mean, what 1-10 more is there to say? well, not much. Just RRQ has great protocols built in. Again, there's so much ability to find some kind of contact on the map and then make a play off of it. ก็ดีนะจบไวดิ I mean, Jemkin just goes on a bit of an exploration there. Way earlier, Donby had cleared the trip, and Nip Jemkin Sung. kind of anticipating that maybe somebody stuck around, anticipated correctly, and then they're just sort of able to catch the players of Nongshim in market. And I love the way Crazy Guy is calling this. He's hanging around there towards that mid part of the map the whole round. Just sort of just understanding the way Nongshim wants to work the map. Oh, Margaret, that didn't feel great. Certainly not. 47. Oh. That feels worse. Flushed in the mid. ดูได้อีกแล้ว Jemkin's there, ready ไป for หา it. ได้ตลอดเลยอะ ด้วยลินที่จริงใจที่สุ ขี้ ด มันเนี้ยดวงดี Yeah. ไม่ใช่เซนดีนี่ ดวงดี ดวงดี เซนดีโทษ ว่าตกปลาดวงดีจัด Nongshim right now with a stomach ache, it would seem. RQ in position, ready to strike. ว่าของอินโดอ่ะ Crazy นั่นน่ะสิ guy อย่างงี้ watching for a late lurk, and he's correct about there being one. Persia, they're in mid, top mid rather. As Cushy able to find Donby, but not before Xfero and Jemkin both get Donby takenไปเรื่อย down. ๆเลย Persia wins the fight เกือบ in เข้ายู mid. พิเต้เอ้ย ชัดเลย Was critically ยูน้อยจัด 3v2, วิ 12 a 1v3. Cushy the last one standing. Oh, Right oh. up for อะไร it! นะอะไรนะ As he collects them both. The tap, he's got no Oh. idea. ที่มันจะมีอยู่ อะไร ที่ โดนใจ Persia ให้ไป will ดู be ตรง able นั้ to น get อะแบบ Nongshim ตั้ a งใจ second มากอะ round win. 10-2 the Wait, score just at the lose half. RRQ. Got to be grinning ear to ear. That's 7-6-5-4-3 magnificent stuff. I mean, you have to be so thrilled if you're an RRQ fan with the way that they played this. Even in the rounds that that are won by Nongshim, it's still very difficult. เฮ้ยยังอารมณ์ดีกันอยู่เหรอ They're just making ชิลดิพี่ แสดงว่ายังชิลอยู่แมปหน้ามั่นใจ ปีนี้2025โอเค อีสปู
วัสดีครับน้องเหมียว slotting in nicely. But I haven't แต่บี้ really ลอยแล้ว seen ตา the ลอย offense. จริง You do have like a KO in there. You do have the flashes to try to set it up, but it really hasn't connected. You know, you think it'd be some similar ideas to Jet, but so far it just it doesn't seem like the pieces are quite fitting. As you know, I think that people might be catching on by now. Seems like we have some kind of minor issue on the back end of the halftime. So we get a little bit more time to chat before we get into the action once again. So here's something I've been pondering. Yeah, go ahead. If you นี่แหละครับโคเรียนสเลเยอร์ที่แท้จริง RRQ Okay. think like Cheers. It's like a local everyone. And you call me the boomer. You just referenced Cheers. I mean, come on. It's a great show. Don't get me wrong. Anyway, Dance, continue. etc. What would you name your pub? What would I name it? Yeah. Because I feel like that's the thing that kind อื้อ of หือ I don't know. สวัสดีเมงเจแปนครับ Do you have something in mind? You asked the question. แกปซูล I was thinking Event Horizon because once you come in, you can't escape. You're here forever. RRQ VALORANT That one's not bad. I always like the ones that are named like places you could like convince like your like significant other or something that you weren't actually at the pub, you were somewhere else. Like the library, we had one in my hometown called the library. Yeah, I was at the library. Yeah. Well, then you're not technically lying. Correct. So yeah, that's not a bad one. But yeah, it's always something that I've thought about, and Event Horizon struck my mind. I like that though. Actually, I do. I mean, I'm a science guy, so I do like that. I'm also, that's why I like Waylay, science guy. Enjoy the เทคพอร์ตป่ะเนี่ย the references to the light. นั่นน่ะดิ ดูนานแปลก งง Can't remember for sure. I could look it up, but Shut up, nerd. yeah, I'm a nerd. Yeah, well, looks like we're still in this here. ๆ นานอย่างเกลี้ยน Nongshim, maybe not so much, but timer's starting to tick ด down. บดนเข้าเซิร์ฟหลักวันไหนอะ Once again here in a moment. And we can see if there's any hope in hell for Nongshim to start running this one back. It obviously all has to start from this pistol, 10-2. The scoreline, the 8-round deficit that they need to claw back. There's a little bit of lull, an attempt to go ahead, liven up the crowd, so we can get back into things here. For the side of the Nongshim fans, hasn't been that much to cheer for. หืม Whoa. Man, oh man. ปาฮาฟ What a half, but who knows? Maybe gonna have some solid defensive plans. Oh, Persia. Oh no. Oh, no. เกมกินแม่งโหดมาก He is just looking to wreck any and all 18 hope ว่าแบบลองเทรดนั่นแหละ นี่คนเดียว coming พอ back เลยเหร into อ this game. สุดเดียว ของเขิงไม่ต้องส่ง 18-5 มันๆ อยู่คนเดียว เห็นไหมดีครับ Just wait it out. Stick around here on the site with that sheriff in hand. In the meantime, Stealth Throne checking in towards B main. Margaret there is able to clear it. I think RRQ here trying to get a sense of maybe where Ivy's at. Worried about those salvos a bit before they make this execute. I don't think you have one more TP. You still have a TP available for Jemkin. There it goes. ก้มไปม้วนเส้นก๋วยเตี๋ยวลงมาหาย 2 They're going to use some salvos of their แล้ว own. กำลังจะหาย I'm going to be cleared out. Zombie needing to hit some absolute heaters. It's going to be Ivy who does manage to find one to start. Cushy Last player finishes standing. off the waylay. 3 no hope สุด As it's now just No down hope to จริง Margaret. ไม่มีเลิกด้วยตอนนี้ They have to have a very strongเข้า idea ใส่ด้วย where กัน the approach is going to come through. I mean, door's already shut. And all of RRQ just get clustered up here in main. Oh, this is... It would take something very bizarre to happen. no for hope Margaret to สุ have ด any hope. Doors closed, windows still intact. There's going to be zero ambiguity about what happens. With 4 players there, you wouldn't expect that RRQ is going to give any chance for Margaret. ๆ ก็
กล้องของ The camera's เวลา great, but there's ส just แกน there's just no time. กล้อง There's ส just แกน nothing เท to be โจ done other than maybe to try to find Aim. some limbs to potentially hopefully have a Ooh, future wee. mural บา theft, กาเล but ต ยิงยังไงให้ได้สี่ ไอ้บวก none given. เอาเข้ามาแต้ No มเลยครับ chances allotted. Nongshim surely will have to go for a 4. See what is เกม expect จิ้ here. คุชชี่ตายสาม Does RRQ get up to 11? เฮ้ย It's so good. You know, Nongshim trying to catch จิมกิน RRQ a bit off guard. And I want to talk about this execute here. They use a lot of the utility to get the identification that Margaret is behind Dice. And then when Ivy steps in to get that first kill, immediately he's hit with a paranoia from Manyet. And Manyet Gen.G steps through and กับ Gucci ให้ kills เหมือน him. แข่ง I กัน mean, the ยิงนะ protocols, it's obviously we're seeing on the defensive side, you're seeing on the attacker side. เจอใครดีวะ The way เป็นแบบ that หนง they จิม prepared ยิง for this สู้ใคร match ดี here วะ today is impeccable. ไอ้โหด Gotta love this map choice and the way that they've designed things from Ewok and Warbirds. Because this is just about as good as it gets. I mean, of course, the credit where it's due. Dami on that peak, able to find one. Oh! Light speed up and over the top. ฉีกเป้า Distracts Margaret comes in from behind, is able to find นี่แหละ that เม kill. เล ทำงานครับ Not pushing out though to try to collect เว weapons. เล They're still just ฉีกเป้า playing this a bit warily, starting to go for the rotate แต่ across เข้าบี towards this เข้า A ไปปุ๊บ site. In the เพื่อนตามไม่ทัน meantime, ฉีกไม่ได้อีก RRQ drift back ตอนบุก over. Maybe ปืนยั suspecting งอยู่ that ครับ this is going to be the play call, but for now, Nongshim starting to fan out a ไม่ได้ little เอาปืน bit เลยเหร more. อ Well, the good news is ทำไมถึง London's get scooped up ไม่เก็บปืน by Dongshim. So RRQ is How? able to keep that. โอเคอยู่ Still, อย่างงี้ sheriffs abound and some ดัน cool ออกมาขนาด ideas. นั้น It's an even bigger win for them if Nongshim are able to close this out, given that they didn't really force anything. Oi. Aside for a few sheriffs. Margaret shifting around the side. โอ้ยแล้วเห็นแล้ว Tries น่ะ to tuck away and switch and was not ไม่เห็น spotted. ดิ Able ห to รือว่า find เห็น one. ปลายปื Francis น getting another crazy guy, answering back 2 kills, now all Alright. alone. ไม่ต้องใช้ปืน Gets down ถอ into ด the แจ้ง site, เกิด get the plant, get that money, get an extra charge. The beat from Can he the east close out? 3 more players ฉายาเป็นตำนานเลยนะพี่อันนั้น ฉา นะ ยา with แม่ an มาครับ ace. Dami, ooh, hitting the Alright, headshot in big the up. box. And crazy guy Alright. makes a little bit of a go of it. VS ไททัน We'll find Persia, ensuring that they can't From the carry east. forward quite as many weapons here. In the end, it is going to be Nongshim picking up the ช้อป round. ปิ้งปืน Fantastic fashion when they desperately need it the most. Yeah, absolutely. This time around, they have a good idea to use those waylay dashes, and it comes to fruition. Put a wide smile there on the face of Ivy. Played that very nicely out the rip. Caught RRQ completely off guard. A great opening shot from Danby. นะเล็งตัวหน้าหรือ Immediately ตัวหลัง into the เมื่อกี้ salvos and him dashing through. Beautiful stuff. Thought maybe Margaret was just a hair off being able to slide in unnoticed, but clearly none the wiser were RRQ. So really good capitalization, some Hey. energy starting to come น้องๆยังมี through. energy อยู่ Something to feel good about there for the side of Nongshim, but there's still an immense amount of work to be done. Crazy guy going to be picking up a ถึงแม้ Marshall ว่ากำลังจะโดนกระทืบ and a half armor. Rifles across the board here for Nongshim here as salvos shoving them away, stopping Crazy Guy from trying to grab that orb for the moment. And one of the interesting things about Ascent coming back into the pool is going to be the orb control that you're going to be able to fight over with the Tejos. Like, when are you going to be the one to expend your salvos? When do you save it? But anyway, this is Ivy stun connecting there on Manyet. Door quickly going to be broken down as Martin shot connects on the Persian. Alright. It's up to เป็นน้อง 49. กายครับบาดเจ็บ RRQ for the moment here in control of the site. Couple players whittled เอา away at. ชิมซื้อผิดไซ Ivy ส์ similarly at 42. Fragment out just to check the corner, make sure no one's playing switch. Sparrow looking to try to push up. Jenkins going to be taken down. Dash in. Dombey arriving here at Gen. Drops down. Does get the ping reveal. Crazy guy with a headshot. Able to find Margaret, but now it's just Cushy all alone. Can't find any further รีเท damage. คแบบ Some, ไม่เสียผู้เล่น some HP Equal, whittled equal. away at, but further kills not found. Nongshim continue to rally back for a 4th round victory. วันบาย yeah, they're doing a วั good น job of at least kind of anticipating some of the positioning เก็บเม็ด of the RRQ players. A couple times we've seen where Jemkins wanted to be up on Raptors and he's just dealt with. Yep, just he likes to play behind that box. A couple nice shots of the Marshall. But other than that, just a good flood retake here for the side of Nongshim. Even though it's a good read initially, frankly, by RRQ to take a small pause after the salvos come out
for the A main orb and then be like, you know what? We hear him going the other way. Let's just see if we can get through to A for free. And they do, and they get the plant, they get the money. Now they've got the guns to work with. Salvos to send Ivy a little bit further back. Smoke in ตรงนี้ response สู้กัน from เดือดจัด Persia. ใช้ของเยอะมาก I'm gonna set up the TP on Old Boy. Old Boy. Going for the spray. Surprisingly little damage. Cushy. They're at 72. Oh, that dash onto the box. Yeah, light speed across เฮ้ย the side. วาร์ปจริง Jemkin จริง able กิน to find two as he TPs into hell. One yet going to be put down, but the flood is just far too much. Jemkin with the entry. No one looking in his direction. Spike planted. For another elimination. Swing out Margaret. เรียบ Unable ร้ to อย make it happen. แมตช์ RRQ พอยต์ not allowing for, in quotations, bonus ฟ้ามาใต้ conversion, นี่ you แบ can บจั say งหวะ here, เข้าไม่ for หั the ว side of Nongshim to get into the round win and get themselves up to map point. It's all about the timing of when the Yoru stuff happens. Like, Persia pushes around the corner to try to catch the Sova player off guard when they're sending the drone. That's why the smoke is a little bit further out in the main like it was. So he has a little bit extra safety to do that. But right as ต้องมา that's ดูว่า happening, สปิด that's when the หนอง TP ชิม goes ซ้อ through. ม And มา it's เป็น not ยังไง noted, I think, by anybody from Nongshim. And that's why it goes into the back of แมป hell. เขาแมปใครแมป And มัน there's just no identification at all of Jemkin just sending himself back there and sending them to the graves. And he's got the ult. So what's the plan with this? Is he going to go through tree, try to clear out the front of A, but he's pinging out mid. Nope, okay, it is going to be tree. I was suspecting. General warnings, but yeah, it's going to go forward. Spawn of the one. Doesn't turn back, I believe. So Persia unnoted. Hey. Able to find เอ value. เชีย 3 kills picked เอา up ว่ะ as Jemkin exits that dimensional drift. He is met with his demise. เล่นเรียก And ความ this มั่นใจ round มาก่อน completely gets flipped around just because Jemkin doesn't look into main. Bit weird. See if Xferro can do any more damage. บอมตกเมนอีก Any kills that he could find would be value, but in เช็ค the ทุกมุม end, ยกเว้นมุมที่อยู่ not going to check over towards that right side. So Ivy from Switch มุม able ค to ลาส find สิก it. นะมุมขวา Nongshim hold on by a thread. A 5th round win. It is a bit strange because that's how Persia played the previous round. They just seemingly didn't anticipate that he'd do it twice in a row, but Persia, you don't want to give him any opportunities. Mon You know what he's สวยจัดอะ capable ตัวแรก of at his best. Phenomenal controller. One of the big reasons that Nongshim is here in the first place. Absolutely. absolutely Jemkin 29 and 8. Cushy not far behind. He said Persia trying desperately to catch up and to keep the team in the mix here. Salvo's out. Sphero on the wide swing. So the flash will connect. As does that massive suppress. Virgin path's going to be used. Domping dashing อ้าว forward, looking for it. นี่ไง Sphero. Just go ahead and find the elimination. Push to the Really? side. Avoids those ได้ salvos. เข้ามาก็โดนเฮดช็อตไปก่อน RRQ take one step towards pulling off a bit of a Oh, threat Jody the other round to Hart. go ahead and Persia close things out Mahmoud. on Ascent. Persia around the back. Maybe not quite noted. No, not noted at all. Strike spinding one. Paranoia. Dodgeable. So they shift over to the side. รอเพื่อนมา He ครับ looks to reinforce his position here at Tiles, but Jemkin finds another. The swing Ow. out. Just trying to go for it, but Jemkin Oi. wise to it, ready. พลาดเลย Far เมื่อกี้ too good. น่าทำพร้อมเพื่อนตอนแรก Drove that for field. Hey. Margaret, 1-2, Oi. needing some more. Francis put him down on the floor. Monyet still standing, Fat closes the Boy, distance with the Monster stinger. แฟกกับบายไง And comes up with the goods. ขออนุญาตปลายไปก่อน Looking electric. นับ1ครับผม Just brilliant stuff, top to bottom. Can't say enough about how impressed I am with RRQ's game plan and the way that they've got these agents all lined up, the way they've got the protocols in place. Talked about it a lot through that match, and it's truly impressive. And what's even more impressive is this match between these two teams. The last time นับไปก่อน and they just come out here and they just wreck them on map 1. They really did. I mean, talked to, I mean, it was maybe Victoria said she had talked to Jemkin earlier, and he said like, oh yeah. He told us in the elevator. Fast Yeah. day. Yeah. Fast day. It's like, all right, sure. Sure, man. Sure. Yeah. But a very fast map at least. So คม of this series. Plenty more to be played. Who knows what's going to happen when we get the split, which of course is Nongshim's map pick. Plenty of opportunities for them to try to turn the series on its head, get back into the driver's seat, and take this the distance to a third and final map. But what a roaring start here for the side of RRQ. I mean, Jemkin, Cushy,
good as ever. Yes. But I gotta say, I'm more so impressed by the integration of Crazy Guy into this team. How quickly he has just gotten in step with the rest of these players and the reads that he had on how Nongshim was going to look to pilot this composition. He really had a good feel for the map. There's only a handful of rounds where I felt like he got outgassed, and he was doing a good job, especially on like the eco rounds, just sneaking underneath their noses, understanding when the crunches were going to be coming through. Just brilliant, brilliant. Well, we're going to have Split coming up next. Only bangers on Split is the mantra. We'll see if Nongshim can deliver and take us to our third and final map. But for now, we'll send things back over to the analyst desk to break down Ascent. It's a good day to be an Indonesian fan, huh? So far, so good for them. I mean, that was a dominant map from RRQ. There's no other way to look at it. I'm surprised Nongshim even got 5. They got a thrifty to get 5 as well. So, I mean, that was a very one-sided map. RRQ really had a good idea of how to play Ascent, and I actually think I'm starting to get a better understanding of like how Teo kind of integrates into this map. I was thinking like Teo and Sova are kind of a sub for one another, but the more I think about it, I really think that Teo actually fits the KO role of a delay agent, an agent that can find you info in addition with the Sova. The Sova is still very, very good despite the fact that the wall is blocked off in B main, because you're seeing Cypher's popularity being picked up. You need to break those trips. You need to be able to have the Sova to find you info in the mid round as well. So I love that addition in combination with the fact that you're seeing that Yoru usage, or in Boom's case to get the flashes, you're seeing them integrate the Phoenix. You see previously on Ascent you would have the meta comp, but you would also have a comp where you had Yoru, Cypher, Deadlock, and that was another pick on this map. And I think that Yoru is showing a lot of those same great ideas, on top of the fact that Jemkin's just incredible. He might be the best player in Pacific outside of T1. Yeah, I have to agree. I think RRQ's comp is a nice iteration of that previous meta comp. You know, the Teo missiles can replace that KO molly when it comes to stall, but do it even better. You still have flashes, so you're able to go up mid, and you have Yoru who's able to break through those chokes. So this is a really well thought out comp, but Jemkin has to take map MVP there. Look at that, 9 first bloods. I think I'm reading, if I'm even reading that right, 9 seems. อยากเล่นเกมวันนี้ดูจนเบื่อยิ่งวันนี้ยิ่งโอ้โหมันวันนี้มันเกินไงหาเกมเล่นปะล่ะวันนี้เล่นเกมกันดีกว่านี่เอฟเล่นอะไรวะดูทรงเอฟน่าจะเล่นพาวเวอร์เอฟวันนี้เล่นอะไรต่อ น่าจะ enjoyรับเรื่องเกมผีอีกแล้วเหรอใช่เหรอมันจะหมดสต็อกเอานะเล่นกับเพื่อนเหรอจริงๆก็อยากเล่นกับเพื่อนนะแต่ผมมีงานเช้าวันไหนวะวันพุธมีงานเช้าตรู่วันนี้พ่อมาสบายไล่พ่อปลุกมาเวลโรบอกเฮ้ยมาเวลน่าสนใจนี่เล่น PBE ไอ้นี่อยู่เนี่ย TFT มันก็หนุกอยู่นะเนี่ย PBE TFT อ่ะ PBE ขำๆปะล่ะมอนฮันไหมยังอยู่น้องอนาคินมอนฮันซื้อไว้นะแต่ซื้อไว้แต่เกมแม่งมาตอนไอ้นี่ไงเกมมาตอนเราไป VALORANT Master พอดีโอ้โหมาแบบพอดีเดะแบบเดะเลยที่ดบดนน่าสนใจครับอยากเล่นดบดนอยู่ไงแต่ดบดนมันเข้าเซิร์ฟหลักวันไหนอ่ะอยากเล่นเซิร์ฟหลักเล่นแบบเก็บแต้มหน่อยเล่น PBE ดบดนคาเนกิเหรอให้ฟาร์มแต้มเอาไปอัพตัวละครตึงบายหน่องเชม
นี่ไงท่านต้องชิมส่งมาเป็นนีออน Yeah, their Ascent did not convince me, and it's not a map that they've played historically, and they looked like they did not know how to play it up against RRQ. They got completely outclassed there, and for Split, I have a very similar feeling, although they have had some reps on it in the past, back when they used to play in Challengers Korea, which at this point is almost a year ago now, is quite a long time ago. It's not really a map that had a lot of reps when they played on their Ascension run, and when they did play it in kickoff, it was kind of hit or miss. Yes, they beat a Zeta that really struggled in general, but then the game after that against T1, they got absolutely stomped. But then on the flip side for RRQ, we can see that they banned it out during kickoff. And we know Cushy loves Sova, and it's hard to play Sova on this map. Maybe they're just taking it there because they can sense a little bit of weakness from RRQ there. Maybe it might not necessarily be Nongshim's map. They might just think they could get a leg up there. Well, either way, for sure, both of these teams have been working on this since kickoff. Otherwise, I can't see why else Nongshim would pick Split. I mean, a lot of these teams have been doing homework. A lot of these teams have been ต้องพูดดีครับ switching roles around. So Split could be bringing us more surprises, as they say. You wouldn't pick a map if you didn't think you could win it. I mean, that's the number one thing. You see this all the time from chat over, oh, why did you pick Split? And it's like, well, Why did you pick Split? That's the obvious answer there. This feels very personal, Morgan. This feels I know, that felt very personal. They have more information on their Split than we do, right? Well, they must be going well for them in scrims, so whatever they're going to bring out, they're going to feel like they can beat RRQ on. That's all you need to know from them picking it. We're yet to see if it's going to work. 2-0 still happens. The hindsight, Andy. You got to trust them. Have some faith, have some belief. It's easy to say, why did you pick it when you lose? I think exactly like you said, they've kind of picked it because RRQ has not shown it yet, and they've even banned it in a lot of series. So it's almost like force us to show us that you can play it. You know? We were talking about playstyle earlier, and there was a slight change in how Nongshim has been playing, even though we do definitely love the way they used to play. On a map like Split, how do you see their playstyle fitting into this? I mean, I'd like to see them kind of doing what they did in Ascension, right? I want Dambi to get activated. I think the util should be for Dambi. He's a very, very strong player, and they need to use it. I mean, we saw them try to do that on the set, but every time he double dashed, he just got shot. That's what itแข่งสักที please Something that it fits, but to be fair, I didn't expect Waylay to be that good on Fracture. Maybe it is a good agent to break some of these chokes, but that was not a good debut for their Waylay, unfortunately, on Ascent. So I'm getting very concerned for them in this veto. I want to see what they're going to be playing here. Well, they definitely need to do something, otherwise this is going to be a 2-0 kind of day, very different than the last time these two teams faced off, and a very different match than just earlier today with a Korean versus Indonesian team here. Ideally, you know, you seem so passionate about certain agents or certain comps coming in. What is your heart's desire? Because it usually seems to come true. Yeah, I mean, I stick with the way that you know, Dambi was great on Neon because he was a really early adopter. So if you think he can become this guy on Waylay, stick with it and make it work. But, you know, he needs to do better than he did map one. Yeah, I agree. I think Nongshim is the kind of team that they really try to abuse what's broken early before other people really commit to it. So the problem is I don't think Waylay is that broken, to be honest. I think it's just a choice. So let's see what they're going to be bringing into this map pick of Split. They need to turn this series around, and they are going to back themselves. Almost a kind of similar comp to what you might have seen from them on Bind in the past, but the Teo is the single initiator. You're going to get Dambi on the Waylay, and Ivy is going to be on kind of a secondary sentinel in combination with the double controller of Omen and Viper. โยรู้อีกเวเลกแล้วอ่ะเดดล็อก เวเลจริงว่ะ พร้อมโคตรฉีก แต่มีเดดล็อกพี่เอ๋ยเชียร์ทีมไหนพี่ พี่เชียร์เดดล็อก แมปนี้เหรอดูจากคอมละน่าจะเป็นหน่องชิม เอาว่ะ เจิมสุด เพราะเราเจอว่า RQ 2-1อ่ะ อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับที่เขาเลือกเด็กล็อกใช่ไหมพี่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอย่าทำอะไรเนี่ย เลดล็อกจับเทโลตึมนี่นึกภาพแล้วก็แบบว่า RQ ก็ไม่ดิ้นไม่หลุด ใช่เลย ยอมโดนตึมเริ่มครับ
RRQ looked, and they're not running something super different here. You know, a little bit of congestion for mid. Going to use the salvos to clear the space. I mean, some pressure going to be onto Monyet with the Astra, but he's no slouch on that agent on this map as จ we บไวแน่ know. พี่เอ๋ยเจอแบบนี้ Back when he was on อ่า GE. ฮ่า Had some stellar performances. I think he was when he stole the land kill record. I believe he was playing Astra, and yes, it ทาม has. มิ่งไหล Machine บ้าน gonna be เนียน taking down Margaret. Nice and elusive here, looking for a little bit more, but Xfero with a widely dodge out a lot of those shots. Scoops up the sheriff for himself. All of Nongshim now shifting back over towards his A site. Still going to be triple stacked though by RQ as Xfero taking a really aggressive เดินแรงมาก sprinting at him. And Nami says, ความ well, มั่นใจ thank you มา very จากไหน much. อะ I think the smoke on the other side of the map might have convinced him that they weren't going that way. Goes up and over the Maybe top you're here. right. Does Zombie Lock now in it in heaven. there. Crazy guy, however, tucked in back sight. Mom. Finds one. Jemkin Mom. still an Mom. absolute menace. เจมกินคมมาก Goes for the reload. โคตรบอสอะ As Ivy now left alone with everything to do. Looking for one, but My ends up God falling. Jemkin starting things off with the right foot forward. Finds himself a 3K as RQ are 3 for 3 on the pistols. Just good crossfires this time. You go on a bit of a fact-finding mission. Nice dodge there, using your own toxic screen to get around the drone. But pop flash didn't really matter too much there. Crossfire angle is very difficult to deal with in that position. So, well handled by RRQ and a buy up here from Nongshim. They're going to force. They're going to try to see if they can turn things around. ลุงดีสวัสดีครับ Stingers and a sheriff try to break through. Saturate in the back sight. No one there to This receive is it though. that Everyone from Nakawan. RQ is playing a bit more จำท่าเข้า disconnected. แล้วพี่จะไปเลือกเล่นใช่ไหม Happy to try to go for a ใช่ retake, เดี๋ยว but ลองไปศึกษา Nongshim เอาว่ะ forcing up เนี่ย Four โอ้ยโห singers ด to เล the ย sheriff. ได้ไซส์ผมไม่มีเรียนล็อ Tie กต่อ things up off the rip เว here. RQ, how do they want to pilot? This is the ยาก question. เลยรีเทค Gate crash at the ready here for ที Jemkin. เด็ดอยู่ตรงนี้แหละครับผม ไม่มีปัญหา โอ้โหโดนตันกระ Down เท off the rope. Might have caught a glimpse there into เอ้า the smoke, but is able to find one. Tommy going to be taking down some decent kills. Traded back with Cushy coming away with 2. Pucci. Fishing for some more. The Guardian delivering Yeah, man. Persia and Francis now needing to clutch this out. The smoke dissipating. Persia about to be in the open. หมด ไม่ And ใช่ he ปัญ will หา fall. ตอนแรกเหมือนจะได้เปรียบ RQ ไม่ใช่หรอ Not going to allow for the forest to Yeah, no, yeah, find let me in. value. Get themselves Keep a Jay 2-0 lead. Really break the economy from Nongshim. Yeah, it's tough there for Nongshim. I mean, you're able to get into the site basically for free. You're able to get your post plant set up. You're able to get that barrier mesh at the alley door along with the smoke to create a little cheeky play. But, ใครตาย the flood retake here, so efficient. Able to cover each other really nicely. Cushy doing a great job. Yeah, yeah. Oh my god. Enemy remaining. ตัด Stunned ไม่ up, มี but ผล with the Guardian not that Son big of a King deal. Backing up Jemkin's entry really nicely there. So RRQ continues to have impeccable protocols. Teamwork looks really, really nice. Dash to try to get some space. There's no one there, so Bucky at this range. Needs to close the distance a little bit more, so goes sliding forward. And Jemkin had an outlaw. He's going to cover the other angle there. I think it's Bucky v. Judge there on the entry into heaven. Sparrow likely favored, and it's going to be Crazy Guy, never mind, who just wall bangs him out of position. So it seems like เหมือน they จะไม่ได้เล่นปะ kind of had an understanding of what they were going to try to do. Cushy does get taken down. Persia พลาดเลยช็อตนี้ able to find that, but Sparrow cuts him in half. ปืนพี่เอ๋ย Slides down through the vent. Margaret trying to stay tucked away. Sparrow pushing. Finds ปื one น more. พี่เอ๋ย Oh, I was going to say spots him out, but they it's far jacked too late. He's overstepped. Ivy does find a nice headshot. ปืนพี่เอ๋ยกับเอเจนต์ที่ Makes พี่เอ๋ this ย a ชื่ little น bit ชอบ more costly for RQ. Still though, a 3v2. Crazy Guy just jiggling. Ivy needing to hit the headshot. He's able to tuck back. Fault line, not going to connect. Minor damage through the wall. Just the aftershock to slow the approach. Grab net there, Crazy Guy. Locked up for the moment. But Monyet, here from Garage, does this get read at all? That's going to be tough. Only spotted one. I don't think they have any idea about Francis being on the site as well. So for now, that uncertainty works to Nongshim's advantage. โคตรแฟด Splash. Oop. Looking for the spot out. Monyet finding Francis. The judge cannot be put to use. หมด RRQ
get the defuse, and get themselves 2-0 another bonus ส conversion. องศูนย์จริง Yeah, they're just 2-0 แบบ so impeccable. The patience there, understanding that the judge have been forced over, making sure that you're layering the utility to clear แด that บบี้ต้อ spot. งไปส The แปม pop โยรูแทน flashes, the stuns, everybody getting involved in that final kill. Damn, That's being still on alive player for and RRQ. Just, don't yeah, nerf. understanding that maybe somebody had tucked in behind that wall. I mean, Picture Persia's into still able to one. find his, but Xpharaoh, I was a good thing. bit worried initially that they might try to set up a crossfire there, coming out of ropes on the But I top of can Xpharaoh. But he just didn't quite register that he saw a gun. Maybe he was looking at the map or น่า something. ใส่จังเจมกิน And RRQมัน yeah, มันเข้มจัด now you're still able to just bank up a ton of money. ดูแบบ Jemkin's got his น่าเกรงขาม ult already. Things are getting a little bit scary. Outlaws carried over, so not going to be able to find the most amount of value, just Yeah. innately with one shots. Only one player going to be vulnerable to that, which is Dambi. For now, though, Nongshim scaling forward. I mean, A site is completely open. ภาพ RRQ เหมือนในนี่แหละฟุตอะ And you can play for retake. Oh. You know, ด่าน having the ด่านตรวจ overwatch. แปซิฟิก Well,ดู second แล้วน่า shot will น่ากลัว connect, and ดู Ivy's สกอ going to ร์ be eliminated. Deadlock now out of the equation here. แต่เจอทีมใหญ่ๆว่า Spike brought forward, Wow. plant here in the hands of France is going to be 2 charges away from having AKA that opportunity Kapitan online. na. Right now, there's just no ults to work with. Hey, Jemkin at the AKA same time, Kapitan while ดือด he นะ is, you know, whittled away, คุณ at นาคารา taking a เก little มเม bit อ of ร์ damage. He does have that dimensional drift, so can use that for the retake, and that's ตอนนี้ exactly น้อง what อุ he's ด going to น้อง look อุด to ยัง do. โหดน้องอุด Trying to flush him out here, but wires get crossed. Salvos to try to force a position. Cushy does end up getting traded, Hey. but that's the kill they were looking for. But Margaret and Persia start fighting โดนลู back. กคม ยากไปหน่อยเมื่อกี้ Player advantage now in their hands. Margaret ผมว่ามันจะออก อ่า เลย ฮะ ตอนแรก hell of a headshot. Now it's just the 2 low HP players Hello, remaining Jack. on the side of แต่จะ Nongshim. ได้ Spike is not planted for them either. เอ้าเดี๋ยว I mean, it's just over. There's nothing more to be done. Huh? Surely. เอ้า Never mind. แล้วตาย คนกูตายได้ไง You อ่ะ just enough of an angle to find the kill. He มุ must มนั้น have. โดนยิงด้วยเหรอ Okay, I got scrambled. I thought it was done. มัน I บอก might ว่า have มัน missed ไม่ it. ได้วางชิด I ซ้ายพี่ apologize. อ๋อ A rare flip from me. I มันวางออกขวาไป I นิดนึ thought ง it might be a Maybe little they bit didn't die. different because I thought they were going to have to go a little bit wider on that angle. Yeah, but maybe they just was just enough. That was a great reaction from Margaret. This one, Oh, he just swung out on Oh. Raptors. Yeah. สเปนมันแม่น Absolutely กี้ nailed the สุด shot. เกิน Okay. ไปช็อตนี้ ๆ เม็ด Mistake. เดียว Either เท่า way, นั้น Nongshim now Không on the yòm. board. Solid effort there. As once again, Lightspeed just trying to take some space. Persia as well. TPing forward here in the ไอ้ mid. ท่อแม่งน่ากลัวมาก Checking the mail. Nothing going to be spotted here. As it's widely just been Moniette alone over towards this B site. Portal closed. Cutting through. Chemkin looking for that close quarters contact play, sends out the TP, but Drone going out. that was a huge round for Nongshim. Their economy would have been busted. They weren't able to get that through. Wow, the fade away for ยังจะ Chemkin. ตาย Just barely เดิน able to ยิง find ยัง it. โดนตอนนี้ Crazy อะไร guy. ก็หยุดไม่อยู่ อะไรก็ดี Full หมด line. Gonna be sent, pushing up, finding Dampi. อื้อหือ Hinder is there. Aftershock to try to keep himself protected. Francis โดนกินเด็ด trying อยู่ to swing out, but Smoke is there, obfuscating. Crazy guy just dancing around the bullets as the collapse comes in from Xpharaoh. Gets in behind, and Ivy all alone here in Garage. ยากมาก And I don't think I'm going to curse it this time. But surely the round is over. Well, Say it with me, Sliggy. yeah. Surely we can't goof this. 2-0 ว่ะ Yep. There's just no money. Some crucial alts to work with. As the Armageddon and that pit are available. So I think we kind of have to see a timeout call from Nongshim. Widely, I agree with you. This round is just a lot of really nice individual plays from RRQ. Jemkin playing that angle early, he gets the fade away, catches his opponent, Margaret, just enough off guard. And then the timing there from Crazy Guy. The smoke blooms, he just kind of pauses, sends out the fault line, catches Dambi just out in the open, falls right back. I mean, that really smothers this round out. Phenomenal stuff. And then the salvos to flush Persia out into the open for Moniette. Really, that was a good combo play, so ขออนุญาตปิด you're เพล right, ง time out. เพราะเดี๋ยวแดงแต่จริงๆก็แดงไปแล้วหลังจากที่ไปเอากาแฟมา
True, yeah. with the ancient. Yeah, who else, right? แดงไวใช่ครับแดงไวเพราะไปเอากาแฟมาพี่วันนี้ Seems like the legs that มีแค่ Relay has to stand on might ตอนนี้ be มีแค่ทารอนครับ faltering a ทารอน bit. กับเปเปอร์เล็ก Some salvos out to try to take some space forward here in mid. Not fully scaling off the back of that though, but space is going to be given up. Xfero pulls all the way out of vents across in towards A heaven. Spike for now still going to be on the floor over at Ramen. This has been the way that a lot of these rounds have been playing out, and RRQ's happy to try to control the area outside of vents or at mail to shut Nongshim out of these rounds. They'll give you that mid กา space. แฟ They'll ส้ม let ครับ the พี่อีฟ KO use ถึง the แม้ว่ามัน abilities จะไม่ early. ค่อยคลีนแต่มัน I think now for Nongshim, แซ่บ maybe if you แซ่บเหลือ pause เกิน a little bit longer ทุกคนที่กิน before กา you แฟ try ส้ to ม make your attacks, you can get those salvos back into จิ้วดิ rotation. ครับ Try to make something go off the back of that. What's the play call here? 45 seconds remaining. 2 players, I mean, in น้อง heaven. หญิง Not necessarily going to be finding too much contact. เกาเสร็จยังเกาเสร็จก็มาหาป๊าไหม Looks like they want to try to keep some interest Mình over cục lại towards ạ. the A side of the map. Ivy swinging out, wins the fight. เอ้า Jimkin, bit of a rare whiff. Does end up getting พลาด taken เลย down. ครับ Now the cut through the vents coming through. Bonyet เฮ้ย feeling space, gets himself มอนเนียน forward นะ here เนี่ย into มุม the เนี้ย nebula. ไม่เช็ครีบจัด Paranoia, not connecting, finds the first. รู้ว่า Knows มี that ตัว there's จะหลุ another ดมา here in garage in the โอ้ short. ยพี่มอน He's able to go ahead and script the kill. Cons แล้ว divide พี่มอน now ป้อม going to be อย่าง called ไว down. ครับ Spike ดู is stranded โอ้ here โหไง alongside Bonyet. They ไล่ can't ส push กิล forward. เล่นไอ้ They're ตา about มั to นเนี่ย get เกิด Cussin, and they're just going to lose on time if not deaths. Fantastically done from Monyet. อ้าว And he will be the finisher to find the ติ third. บังไม่ให้สไปเลย Gorgeous. You talked about the comfort. เวลามัน You บีบ talked about อย่าง how โคตร smart he is playing this เฮ้ยพี่ Astra. แต่ไอ้ And he ตำนานกับ puts ไอ้ it มอน all out on ไอ้ตาบุก display อะ right then and there. ที่มัน He เก็บ just ผ้า refills the space after Jemkin gets มันเนียน killed. ใช่ไหม Ivy King, I'm doesn't king, feel the big there. comfortable wide swinging that angle, backs off, and that gives Monyet the space he Hold wide. needs. Persia was just about to turn, อุ้ยคุมจอร์ and ตี้ดีนะ Francis reloads the classic. ยิง Thinking he ปุ๊บอันติ might be ดูด safe, and ครบ Monyet เลย just pressures him, sees the spike is down, instantly reacts with the cosmic Ooh. divide. ใช้หม ก็ ด ลังงงอยู่มอนโดนยัดที่สองเมื่อกี้ Unreal. The way he can react to stuff Well, let- sometimes. เจ็บเฉยเลย น่าจะเมาอยู่ แจกๆไปหน่อย You can tell things are off. ใจ Margaret ร้อน just แล้วดิตอนนี้อะ drifting back and forth, เวิร์กไม่ค่อย eating ดีพี่ a burst of that damage from the นี่ salvo. อ่ะแก้ Does ตัว find ให้ the headshot. Monyet still using that shorty, finding another quickly traded out by Francis. ใครยิงอะไรวะมันบอก So for now, โอ้โห advantage to Nongshim. ขออนุญาตโผล่ไปยิง Well, and you กลายเป็นว่าใช้กัน just ทั่วบ้าน get ทั่วเมือง that spike down. ไอ้งูเนี่ย You know, and RRQ's assuming Đi that hả? they're going to try to make a play towards Đi B đùa because kìa. they haven't heard anything over there and they haven't ยึด really เฉยๆอะ seen ฟิล much going on that part of the map. Instead, Nongshim just holding the line outside of A main. RRQ isn't pushed any further forward. Beltron checking over through the vent. Nothing spotted there. Looks like France is going to have to go wide swing out Lên back cây to đi the bẹp. spawn. This is widely relying on Margaret and Dami to be able to find some Okay. openings, and they're going to find Hmm. absolutely Hmm. nothing. มุม But อะไร now they're committed to the side of the map. แล้วยังเหลืออีกคนหนึ่งครับทิ้งไว้ก่อน Persia going to try his นี่ luck. ก็ The อ crazy ร่อย guy ไม่ has น่า been เช็ค absolutely ไม่เช็ค unscouted. อยู่แล้ว เปอร์เซียบอกมึงยังอยู่ Just อีก messing เหร with อ their minds. เปิดเสียดายใจแล้ว อืม แม่งไปตรง Okay, maybe ตัว a bit of a timing here. So เป็น Francis ที่กายก็ด่าเหมือนกัน Sparrow putting up the wall. เขตเพิ่งช้าจังวะ At his feet, Francis eating some damage. Going to be made vulnerable. อืม โอเค Going to be made เป้าลากตาม nice หู little coffin. เล่นดีจังอะ Be laid to rest in. 6-1. RQ 2-0 RQ similar scenes to Ascent. Perhaps it's not just a map pick scenario here. Perhaps it's just RQ being the absolute better squad. No, I'm starting to believe that myself. And it's so many different things that they're doing, but Nongshim just has so many ults in this round, and they never get to use any of them. They're just ทีมปราบเกา chewing หลี through ไง ult cycles. ขออนุญาตนี่มันทีมนี้ไม่ชอบกินมาม่า RQ ชอบกินมาม่าครับ ดูทรง You know, credit to RRQ, they're kind of getting ahead ขอ of อ the นุญาต curve a ป bit, ราบ catching them before they ยี่ can ห้อหน even ง really ชิม use นี่ them. ยิ่ง Looking for a ถึ net ง play. ใจ Jemkin not going to get caught by that. เกือบ Not ว่าหนอง gonna ชิม lick นี่ damage แพ้แม either. ตช์ Is นี้ able ไป to นี่ just ทำกันบ้านหนักเลย dip out. หนักมาก Dambi still pushing Chưa đàn forward. tuột rồi. Persia TPing in behind. As the drone going to be cleared, and somehow Dambi does not Ôi. get that elimination. Annihilation does go across. Is able to go ahead and grab up one. Jemkin, crazy guy. xỉu Crazy mà lại. guy. Both going to be taken out. แต่โลมาก As Monyet will fall, and it's the best chance at โล round สาม victory อะเหลือ5 that 3 Nongshim ค has น had. เหลือไว้ทำไม Round 4. Cushy, however, salvos out. Margaret dead. The pit dropped. Ivy
2-1 ครับ taken down. วอลแม่งโคตรเลือดเยอะ Sparrow clearing out the wall. Oh, they're both so low HP. โดน 13 พิษ health แล้ว between ก็ the แอ two ร์ of แล้ว them. วะ Gotta pick Lost what smoke. direction does he want to face as he pushes Wow, out the Lily. smoke. Swings, finds the Ui, first, looks for the ui, transfer. เสียวนะเนี่ย And by the skin of their teeth, Nongshim will get the second round win. Just for จริง Francis ว่า to ยิงตัว survive. ซ้ายเมื่อกี้มีภาพขวา I thought he had it there for a ฟิก second. เจอร์ yeah. คู่ปะ I think a bullet just missed. Nice annihilation through the smoke. นึกว่าจะรอสโมกหมด But it's still so much committed. Yep. To be able to pull off the thrifty. ถ้าฝ่ายซียิงพลาดนัดหนึ่งนี่คืองานงอก And เล่นน่ากลัว much มาก energy behind the calls. Had to do it. 3 ults used. Still have the convergent paths. Quick dash again. This time not off the back of salvos, so trying to see if they could catch RRQ off guard. See if maybe Jemkin had shifted back over there. Oh, and Sparrow. คมจัด เป้าคมมากเมื่อกี้ Loading to Monyet. หน้า3นัดที่หัวตึง Net going to be used, but ends up going short of the mark. Ivy not wanting to push out of the nebula. Rotates away. Persia now going to be taken low. Rolling Thunder. Sent over towards ramp. Not going to connect there onto Francis, but it doesn't matter 'cause the bullets. They connect onto his teammates. One enemy วัดเชิง Ivy just cannot win the fight. Francis now once again alone. Fights back for 1. Need to be an ace clutch. ให้หลบได้จริงนะ And Xfero slowly and steadily is making his ใน way เกมว่าหล across บได้จริงนะ through เพื่อความ sewer. เรียว Right Để mà through xẹp up ta the nghe. top, and right now, I mean, it's just not even an afterthought in the brain of ๆ Francis. อ่าฮะ Experiment, เหมือน no จะ way. มีด Yeah. He doesn't want to go for it. Realizes he's not going to get the angle to get a clean shot at the back there, so เดินมา we'll น่า just กลั go ว ahead and show him some mercy. With a bullet to the back of the head instead of a knife between the shoulder blades. หรือวันนี้ยิง หรือว่ายัง mercy อยู่ วันนี้แม่งมา No mercy in this scoreline. 7-2 now. What I love about the way RRQ is playing this map right now, Gen.G there's a มัน lot คม to มาก love. เลย There's ว่ะ a couple big things. One of them is คมอะไรขนาด that นั้น they're วัน willing นี้ to ยิงอย่าง absorb contact over towards อะไรนะ A, and then just kind of fight for A tower control because เอ of some of the อ things มา that they have. วาโลอยู่วะ You know, they can send the อันนี้ Teo เปล่า stuff. They can use the Copper Yoru to นี่ผมเปล่า keep them off balance. โอ้โห พี่เอ้ย Use the toxic มัน screen งานหรือเปล่า to พี่อันนี้ Oh, that's aggressive. แข่ง Self แข่ง flash เก out ม of Jemkin. มันเกมเดียวกันพี่1.6กับวาโลอะแค่ภาพ ไม่เหมือนกันนิดหน่อย พัทเทิร์นเดียวกัน Potentially recoverable here. เขามีรายการแข่งเหรอ Sparrow ใช่ trying to get away. จริงวะเนี่ย Cannot. คืนสู่เหย้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ Said maybe a bit too aggressive here for the side โอ้ดูเก่าจัง of RRQ. ก็เก่าจริง She can't shut down the push. แต่ผมบอกเลยโคตรมันอะ He's like now open Monyet, โค crazy ตรมัน guy. นะ เกมโคตรมันอะ ฟังจากเสียงโค มันกว่า ตรมัน CS2 Trying to turn the tide. A lot of T words. เนี่ยรอเล่น ทำมาไม่ถึงนะ CS2 รอเล่น อะ รอเล่นเล Tongue กาซี่ดิ twister, if you will. Might have เดี๋ย just วก็โดน missed. วาวดับฝันแล้วพี่ Crazy guy will โดนอะไรนะ fall. เยอะเกิน That's down to Monyet. วาวดับฝัน ทำไมอ่ะ Respects the snake bite, creeps forward, looks for it, cannot make it happen. It's going to be another thrifty here. มันไม่น่ามาทำอะไรปะ Snongshim get themselves a third มัน round เหมือน win. มันไปขอ Potential ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่ still ให้อะ yet เห็นเพื่อน make ผมบอก this อะ a 7-5 อ๋อ half. And it's a different look from RRQ where they ผมไม่รู้เหมือน heavily คืออะไร contest กลัว mid. ทำมาแล้วดีกว่า And สอ they ง pay เล the ย price. จะ Nice ขอ little สิทธิ์พัฒนา exchange of เพราะแบบ fire มัน there, ไม่ดูแล using the อยู่ util to ต่อ bait แล้วอะไร out เงี้ for ย Persia. That breaks things open for ก็ Nongshim. คงจะกลัว Able to แซง scoop up a เสีย gun, ถูก use it to trade out Cushy, get through, get that man advantage onto the site. See if they can string a few more together here. I will not. Dambi's still on his ult, but you have a bunch of big ults for RRQ. You're almost Dambi another ตอนนี้ cosmic divide in cycle for Monyet as well. แย่แล้ววะ So this time they're gonna เล่นเบเลเหมือนพี่เดะเลย go south. Dambi. Hello? โอ้โห Okay, อันติไม่ได้ใช้ He's able to find Jemkin, finds Xfero as well. คนก่อนแบบกำลังลั่นเลยอ่ะ แล้วแบบ One for เล่น one ไอ trade, บ็อก but กดเวเลไปอ่ะ big show up there เป็น from ไงพี่ Persia. ภาพ ยิงไป1 ตัวผ่านไปค With รึ่ an งเกม advantage. Cushy nearly getting But time.วันนั้น Still วันนั้นลั่น so ด้วยนะ fast to readjust. ตัวเล่นยากจริงพี่ โอ้โหแบบไม่ มัน ไหว ไปบัฟ อะ ไม่อี ตั ก ว ว่ะ 3v3 with things grinding to a halt. Monyet still here to try to hold things down. Jiggles out, spots one. Nebula immediately popped. Another star going to be มอน set. โคตรเก่งอะแอตตาไซบีอะ So damn fast with the util. Net does get a catch. Eh. He gets slowed up. Grab Eh. well.
Stop him from advancing forward. The salvo's just not in position. เอ้า อ้าว It's gonna be Francis คน actually. โดนคนเป็นม่อน Crazy อ่ะ guy. But แล้ว yet เป็นเกซี่ nearly ที่โดน finding the pull at the time. He falls down to 42. Cushy looking for a timing. Can't make it happen. Hits that เหลือสอง little headshot there พี่ on เจชิ Ivy. กา I ยเขาเรียก believe ว่า takes him เดินหน้า to 2 ที่ HP, but cannot stay alive. จะ Nongshim มาช่วยโฮล continue to fight back. First time getting 2 consecutive round wins. They can find a third. มีเพื่อน They ไป will เจ็ดแล้วไป widely have rescued this half. Yeah, Gonna be it's in another there. round. It's a different look again from RRQ to try to contest mid, and Persia's just having none of it. Stellar couple rounds from him to break things open, clear some อันนี้น่า space, จะหลงทางเหมือนกันอันนี้ and give Nongshim some really good looks. เหมือนเจนจีเลย That was close. That was real close. ถ้า อัน เด นี้ ม หลง Got กับ that คอม first one, who หลงกับ knows? เวเล บี้ถ้าเดมบี้เป็น Just โก enough of เด the อร์ ground ตอน in นี้ the น่าจะ way. เละ Oh boy. Ivy อุ๊ย gonna try to go for the ult, but ends up getting the fade. ลักพาตัวมาก่อน Still is able to hold his ground, finding one, but Cushy fights back, โอ้โห finds กุชชี่ two. Ivy รีเซ็ต Francis เป้า looking to take it down. Crazy guy caught up in the crossfire here. Is Spike still on the floor? Now going to be grabbed up. Dambi unable to chase fast enough there with the speed of light. 3-3 Front now expended. เมียนติดัมบี้ Use the ult to clear back sight. Persian paths are available. Persia just going to look to TP. ในไซส์ Has ว่ะ to cancel though. Force broken. คอนเวอร์เจนนี่มันติดสถานะอะไรหรอคอนเวอร์เจนติอ่ะพี่เลย F ก็เดินเร็ว เดินเร็วถ้าเป็น They're gonna really read. อ๋อ that เดินเร็ว ult เฉยๆเหรอ marker. Xfero's right there. ใช่ Jiggle peeks out. Just no hope in hell to scope in that fast. อ๋อ ได้ควักปืนไวยิงไวโกงเกิน Gets picked off. Monyet drifting away from the angle. Now just a มัน cut คือ through อัน the ติแล้ว vents. มันก็ควรจะ Through เป็น sewer for Persia with the spike in hand. Rotation being แล้วเก็บ matched. หลายเม็ด Sparrow จัด gets a crossover towards screens. No chance for a punish here for Dambi. 1 by 1 30 seconds left. Just gonna wait. Make sure that they commit to this. Got to worry about that judge. Right there in the back. 7-5 หรือเปล่า The rest of the team. That's why they're pulling away. Smoke dissipates. Xferro back around the corner. Dambi dropping down. Be the one to try to take space here on the site. ชิบหายแล้ว Elbow goes Xferro. Monyet งานมาเลยอย่างนั้น pick a target each. อย่างนั้นงานมาเลย 7-5 not to be. We'll be 8-4 at the อัน half. ติลักพาตัวที่ผู้ RRQ ใช้ are สกิล out มี front บัฟอะไร by ได้ไหม four. ครับหรือมัน Yeah, โดน but- เกินแบบลูกผู้ชาย I mean, this started to look decent from Nongshim. They ผู้ started ใช้ to สกิ get ลอันติ good ลักพาตัวเหรอ ideas ครับ off ลัก the พา back ตัวหมาย of ถึ some ง of ว่า that mid ไอ control โซ่ they were ใช่ไหม taking ครับ early. ไม่ Just ใช่ constantly sending those salvos ไอ out โซ่คือ to create space. And when they stopped ผู้ doing ใช้ that, ส they กิลเนี่ย started สา setting มารถ up เปิด little เกาะได้ trap 1 plays ที for ก่อน Persia. ครับ ก่อนจะ Put up ใช้ some of these rounds. I mean, แต่ถ้าไม่เปิดก็ไปดวลแบบลูกผู้ชายครับ เราสามารถได้เปรียบได้หรือเราจะไม่เอาเปรียบก็แล้วแต่เรา นี่ Maybe it is time to nerf. แต่ถ้าเป็นผมก็กดมั่วๆไป Nerf Yoru. Maybe we should stop the clones. half time กดแบบบูบูบีบีแล้วก็ตักเคซี่ไก่ไฟติ้งตอนนี้เวเลใครดูดีที่สุด เจสัน ไม่ได้ดูเจสันเล่นอ่ะ เจสันดูดีสุด And it's looking like some kind of เดี๋ยวนะเราฝั่งยุโรปที่พี่เอ๋ยบอกอ่ะ อันนั้นดูดีไหม push. All 5 members of RRQ ฝั่ง EME are เหรอ here, and they're looking to send the fault line and โอ้ย looks out ยังไม่ early. เริ่มเลย ไออะไรอะที่พี่เอ๋ยบอกว่าเรื่องมันเล่นแล้วอ่ะแล้วชนะ2 So อ่ะ let's see what they want to do. They're going to see it. Looking for anybody trying to play off. อันนั้นทีมไหน จอ พี่ กิ เอ๋ย โมหรือเปล่า จอกิโม Jemkin's going to hold the angle while they try to เดี๋ยวนะ clear it. น่าจะ NA หรือ He's เปล่า got ที่ to แข่ง grab แล้ว that. NA ดีไหมฟอร์ม He ดี wants ไหม to try to throw this over. ผมว่าท่านว่ะ Hello. เฮ้ย วิวคอมโบ A little bit more than he can chew, but Ni looking ngay, to grab that Bioy. setup Ni with lẹ, ni lẹ. those salvos. Monyet Nang does latam. get taken down. มันมี มั ท่าน นี้ ช้า แหละ ไปหน่อย A นะ little bit of extra chip damage there as well ต้อง on ยิง the มาก่อน Cushy. มาแล้วค่อยจับ Takes a shot into the arm. Now down to 15. ต้อง มัน ไป ต้องพร้อม จัด อ่ะ
Jemkin trying to lead the charge was huge in the opening pistol. As they look for the stun, can't quite find the elimination. Domby just forced down into the vent. Minor amounts of damage taken. As Ivy lingers back behind the screen. Locating targets. ยึดแร Just ม gonna ไว้ get หมด the แล้ว spot onto a couple players in heaven, but oh, what a drive-by by Francis. Strips across, Hey. sent back out. Expero Francis. on the floor. เอาละ Francis potential for an ace if he can find โคตร them. โหดอะแฟนซิ Seconds left. This crazy guy, Cushy, join ดู up นิ่ง together มากเล here, ย and it's likely going to be a cut คอม across towards คอ that ม B หนอง site. ชิมแบบ Seems like it's going ดั to ง be the case. จัดๆอ่ะ That makes sense. You know, you've got at least 3 players working around there. Francis quick to get through sewers. They might even be able to prevent it just on time. Even Yeah, I mean, okay, well, is able to find one. Stun. One They enemy try to slow him up. Domby, however, still able to find one and Cushy. No real hope with that little HP. เขา Pistol, ชาร์จ first one of the ยังไม่ set ได้วาง for Nongshim. Get them up to 5. On the road to recovery here on Split. yeah, and off the rip, this is something I actually thought they เฮ้ย might เพิ่งเห็น do แทมบี้ earlier 12เลยเหรอ when Monyet got Right. caught outside a B door with a grab net. That I thought they might send เอา those ล่ะ salvos on top of แทมบี้ him. บอก แดน ได้ นี่ เล่น บอก ดี ว่า มาก ขออนุญาต Push เล่น his โลวิง face แมน around เลย where the grab net landed.ขออนุญาต This time เล่น to เป็น get the wingman combo to go. Monyet just screwed, and it hurts to lose your Astra like that, Yep. especially on a pistol round. Seconds left. Love to have those extra layers of smokes to try to Show me scale your this way one. through. Okay. How's it ตัน go? แต่กระโดดยิง what I mean, sometimes What the sometimes you heck get lucky. Yeah, Sometimes you play roulette and you get a direct hit on your number. that's, I mean, Domby style. So again, the early barrier mesh. Yeah, needing to clear this. Not exactly the gate crash location that you want. There you go. Now we can fly through. Does get spotted and cleared, however. That's interesting. It is a good counter to the Yoru. Now that you start kind of seeing what Nongshim has thought through. So RRQ might have to make a different adjustment with where the TPs are going to be leading into the next round. But they're just going to stack up through mid. Domby. แทมบี้ขอเล่นบ้างครับ Slow down. Yep. Sending out the saturate. Hinder will expire. Pop flash sent into the nebula. มาร์เกเร็ต Is Persia going to be distracted? Eyes, however, not turned away here from Margaret. Persia on the repeat, able to find one. Paranoia goes across. Cushy going to be caught by that. As I do believe it's Jemkin. Either way, easy pickings there for Domby. Enemy remaining. As they're looking for a flawless here. It's just Sparrow 30 seconds left. stuck here on the Raptors. Realistically, nowhere to go, and Domby will ping back in, finds the shot, so maybe starting to come alive here. Is this Waylay? It's Nongshim. Flawless anti-eco. What do Now you mean just that 2 sound? rounds Good away. ปืนดูดีด้วยดิ Tying นั่น things น่ะ up สิ for the split. เริ่มมาแล้วด้วยต Deadlock อนนี้ giving you a lot of control in these early rounds, especially against the weaker buys. And they're able to kind of force their opponents to the other side of the map. They're able to take B main control and just kind of wait it out. Shut everything down, nicely handled by Nongshim. See if they can string some แต่ more แทมบี้ together, เป็น see ตัว if they หม่ง can get แต่ a หนีอ bonus อน of แล้ว their own. ตอนบุก Guardian, a couple stingers, a couple bulldogs. Well, round over round, these last 2, Domby has doubled and then doubled again his kill count. So if this continues, ป้าสวัสดีค If รั there's บ exponential growth like that. yeah, oh boy. Woo. Strap in. Well, อ่าฮะ jiggle there from Ivy. Perfect bait. หรือ Jemkin ว่า ends up falling. ครับ Nobody's covering Jemkin there. Seems like a bit of a mistake. Shrug that off. Yep. Regen shield in. Well, for now, RRQ has to figure out how to get through onto the site without their entry agent. It's going to be real annoying with the Tejo there. คู่นี้ให้ใคร Seemingly เซีย though, หนองชิม A เอ้ย little เซี bit ย of breathing เซียหนอ room งชิม garnered. แต่หนองชิมกำลังจะโดน RRQ เพราะ RRQ โหดมาก Slowing them down. It's close. Spray just a bit off. Saturate out again. Look at the try to get the slow, get the salvos out. RQ able to dip away from those. บอสเริ่มหลับ Stay safe here for the moment. It's Persia walking towards heaven. Crazy guy just gonna อุระ straight บาย in. Paranoia connecting onto both.
The drop down the site firmly in control of Nongshim. One yet trying to นึกว่าจะยิง smoke just sticking around ลุ้นเลย far too long. น้องเกียวดีครับ Damn thing. 15 seconds remaining. มาครับพี่ปอ เป็นเรื่อง RRQ แล้วไง just gonna make the call to tuck away and save these weapons. Nothing more to be done. เซฟ กัน เลย Nongshim converting the bonus แน่นจัด in อะ flawless fashion. เรา Great หรือ stuff. ว่า They're really well drilled on their defensive protocols here on split. ช้อปปิ้งครับช้อปปิ้งครับ Say flawless. Oh, Still not. Okay, never mind. last one. Expecting someone's going to try to play off the salvo pressure there. So they do manage to find one more, but Nongshim not going to be bothered by that whatsoever. One away from tying things up. เอาละ Kind of thinking there might be a timeout from RRQ. โคตรกัน Mind โค seeing ตร them hitting the stop button แบบสามว่ะ for a brief moment, but Ewok's going to let it go. I mean, he's got to be feeling good with ไม่ how แน่ they ครับ played แมปอาจ throughout จะแมป most ใคร of แมป today. มันแล้วแมปตัดสิน Maybe give Crazy Guy a chance to try to kind of rally the troops on his own. Would be a great confidence builder for sure if Crazy Guy was able to find a way to break through. Ivy going to throw the Sonic Sensor a little bit further forward this time. He's been sending แต่ it หนอ up งชิมเขาไม่ mostly ใช่นีออน towards ที่เล่น Mail. ช้าอยู่แล้วเนี่ย But he's อย่า going แม to ป3เลย kind of anticipate ทำไมอ่ะ that น้อง maybe ชา there's ย going to be some mid-pressure attempted by RRQ set up for a trap play for Persia. They've done a great job with that in mid, giving Persia the opportunity to play off contact or play off someone's utility, find kills. Persia. Not taking the bait here. What if that was? ขออนุญาตไปเช็คว่าตัวจริงตัวปลอม He's Well- checking. He's double checking. He would have ended up dying is what would have happened. หลอน จะลงไปนอนอีกรอบ Noise here ง่วง around ละ A main as all of RRQ getting grouped up aside from one yet who still sat back. แต่มันก็บล็อกหมดนะทางบีก็ไม่มี Oh, ข่าว okay, okay. He's going to attack, saturate, sent to try to slow up the Uh-oh. approach. Ui. And Gemkin, he's just got nowhere to Oh, go. ui. 6 feet under. คอมโบปลาสโล Some damage Oh, on the the- downbeat. Refract going to expire. Gun barrel going to be spotted there as he opens up Ui. the spray. Sparrow Oh. eventually will get ไม่ได้ caught. ครับ 30 seconds left. อุ้ย As เขายาก RRQ จัดเซฟต่อปะ starting เนี่ย to lose the plot. Cushy Oh, dead. Spike Spike up, on the save. floor. 20 seconds remaining. It's going to be another Oh, round from wait, RRQ where they have again. to sit back เดดล็อก and watch this clock drain down. Ah, this is so oppressive. The amount of ข utility ยับไม่ได้เลย that you ส can กิลคอม throw โบ at your ลิงก์กันไปลิง opponents. ก์กันมา Just deny them any ability to make entry onto the site. I mean, it's salvos, it's snake bites, it's grab nets, it's concusses, it's the waylay utility. I mean, there's so much stall and delay built into Nongshim's comp. And so far, RRQ just still struggling to figure out exactly how they want to deal with it. All right, I see. What was that? The The cat. I know, but I wasn't ready อื for ม it. ถอยาทำเอาเลยครับ RRQ เหมือนจะเจาะไม่เข้า Ready for this defending side. So timeout will be called. We get tied up at 8-8. This is a scary prospect. Nongshim starting to find their footing again. I think you need to be a little bit more proactive with some of your, this is going to sound kind of weird, but your Astra smokes. Because I think you need to kind of back Nongshim a bit further off. Keep it so that they can't be in a comfortable position to choke you out of some of these spots on the map. You're going to have to be a little bit more มันแน่นมาก เป็นฝ่ายกัน some of that. Because every time you ความเดือดเต็ม 10 คู่นี้ให้เท่าไหร่ครับ there's always a player there เอิ่ม that's just going to lob a bunch of utilities Hey. and can spray through and get kills. ให้ไปที่10แล้วกันครับ เพราะว่าน้องชิมเป็นชื่อมาม่าก็ถ้าไม่เดือดก็เดี๋ยวต้มไม่สุกนะฮะ นี่ Not gone good. ขออนุญาตเลย ดีนะน้องชิม A control not น้อง there. ชิมมาม่า It's so tough because wherever the deadlock is, it just feels like you can't get through with the way that Ivy's been playing. So that really limits what RRQ has been able to. คือเดือดจัดจนแบบน้องบอกว่าอย่าเลยแมป3เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งหลับไป Barrier mesh, well, there's ก็เดือดอยู่ครับ เดือดอยู่ salvos. Well, good luck for, good news for them, I should say. The deadlock's on the opposite side of the map from where the stack is. That's true. On yet the lone lingerer. It's one of 2 rifles they have at their disposal. Well, and you can see that Nongshim said it during that timeout. Look, they haven't really tried B too much. Let's set up some extra defenses there. It's kind of where we're anticipating
that they're gonna go. But I would say, yeah, after you see that drone with the Teo over there, Teo hasn't been at B at all. If Crazy Guy can kind of parse that information, they might be able to find the weak side towards A. เฮ้ยมาร์เกรต With the โอ้ push โห up, โดนแฟร์พอ flashes ดี there, ทั and มมิ่ง Margaret completely blind. Perfect timing. Yeah, Moniet perfect timing plays off it beautifully. เจาะ A ไม่ได้เจาะ B ไม่ได้งั้น RRQ เจาะ in ก an ลาง advantageous position. Still เฮ้ย quite a bit of 30 work วิ to แล้ว get หนุ่ม done though in the round. Their time's ticking. Drone going to be cleared out. GrabNet 30 sent, seconds left. avoided. RQ continue to work their way across over towards the A site. Ivy still going to be lingering there on B. Left on his own, but everybody else starts working จะ their บอก way แล้วมันจะ across. OT สร้างตำนานใหม่แบบเนี้ย Zombie They gotta go. makes his way โอ้ around แล้ the วมารอ back. ที่ A เลย Again. คำรอหมดแล้วครับ Good. Multiple rounds in a row. 9 seconds remaining. เฮ้ย Not able to find one. Crazy Guy answers one back, but they have to get this Hawi. fight planned. And he's Hawi. trying to go through elbow. Oh. It's over. อุ้ย They've absolutely squandered it. เปอร์เซีย They find the opening kill. บ้าจัด เข้าไม่ได้ And จริ then ง they wait so long to make a เป็น decision, to เรื่อง make a นะของ call. กันจริงอันนี้ กันเดือดมาก And Nongshim now licking their lips. Oh, for sure. Just looked like they ทำไม might มัน have แน่นจัง finally had it. มันมีโอเม Get น that มันมี opener, เด a ด nice ล็อกมัน flash มี setup ไว for เปอร์ Moniet. And then they just kind of gambled that nobody's going to be in that corner. หืม They gambled wrong. แมปนี้ทำมาว่ะ A little bit troubling. Haven't really been able to find the answers, but รอ credit ปา to นั่ง Nongshim. We have a phenomenal defender setup there. Yeah. No way that's going to work. รู้ละ คอมโบนี้ Salvos โดนไปหลายรอบ once again backing them off, but they're going to re-clear this space. Meanwhile, แต่เมียน Nongshim ตี is ครับ backed up a bit, ฟรานซิส trying to put some attention in towards mid. Teleport out, clone through, barrier mesh, going to cut off the entry into sight. There's the ทิ wall. พหายแล้ว TP's in. Oh. He's just cut off. Wall's broken No down now. way. Moniet dead to เอา rights. อย่างนั้นเลยเหรอ มองไปที่แมปArmageddon just continues to just keep the rest contained back. They're going to have นี่มันกระโด to ดข้าม likely ขนาดนั้น save เลย again. ใช่มันโดดสูง They should. Maybe they try to play it out or pick up here for Crazy Guy. กล้า Two เก็บไปได้ charges ยังไง away. Salvo's going to be sent. It looks like Xfero's going to start working his way across towards his A ไม่ได้ site, ยินว่าโอ which เมนอะอยู่ใน completely น้ำอะ evacuated, left open from the side of Nongshim. คิดปะ เหมือนจะไม่ได้ They ยิน have a two-player advantage, and yeah, you can see this is Save. where it comes to an น่า end. จะเซฟ เหมือนจะเซฟ รอบที่ Nongshim 3 will ป่ะ get to double digits by just 30 widely seconds finding left. opening kills and having Hey. RRQ take way เนี่ย too เดิน much ถอยมา time to เนี่ย make up their minds. For sure, that's part of it. Ooh, โดน this จับ is ไหล่นะ oh God, Crazy Guy. Okay. He's not going to be ready for this, Even though. if he dies, he gets his Rolling Thunder. Oh, he is going to. So Rolling 10 Thunder in seconds death can save that. It's the one consolation, the one silver Well, lining you can glean from this round. มันจะแก้เกมยังไงวะ RQ For RQ, still เฮ้ย zero เล่นเกมอะไร rounds อยู่ down อะ here on this attack. Nongshim, ทำไมอ่ะ คลิกรัวมาก fantastic Show up now. Oh, with and, this defense. and it's like Gonna change keep ups and doing- keep ideas. taking The them way down. that โอเคแค่แรงใจ Ivy เหรอ gets แบบ onto ว่า that barrier ไอ้ mesh in คิดแล้ว this แบบ round and uses คน it ไท to ยกด cut คลิก off. เยอะที่สุดอะ Second time แมวป๊อปเหรอ I don't นั่นแหละ blame อ๋อ him. เชี่ย It's คน gotta ดี stop now. มึงให้แล้วให้กำลังใจฝั่ง But ไหน that เนี่ย barrier mesh was so brilliant. It กูคิดให้กำลัง completely ใจ cuts off RQ the อยู่นะ execute. Ruins everything that คลิกรัว RRQ wanted to do. Just ๆทรงนี้น่าจะแลกอะไรสักอย่าง เฮ้ยไม่มี ทำไมในแข่งไม่ค่อยมีคนเล่นเอเลสเลยครับ พี่ใช้คลิกขวาเดินอ่ะ จากมุมมองพี่เต้มันยิงหัวกันอ่ะ มันเอเลสมันยิงตัว มันเน้นยิงไม่แม่นเดี๋ยวเขายิงแม่นกัน ป๊อป โปเต้ป๊อป ตักจัดเลยวะทำไงดีวะ RQ
having his อ๋อ ult เพราะ online. ผมยัง Maybe ไม่ you ว่าง can ไปแข่ง secure เลย an มี orb. เอเลส Send him on a เขา scouting เล่นไม่เป็น mission. ไงครับ Go for the rolling ที่ดี thunder ครับ off ผ the ม info gathered. เมื่อผมยิงมั่วดิ Try to storm a site ยิง from มั่ว there. ๆเอามันไปโดนเอง But Downbeat, he's in a good spot to try to slow them down. Convergent pass is online. Drone going out. Oh yeah. Drone. See, he's at the ready with it. So waiting to pull the trigger. Wall going to be sent there in mid, so we know where the deadlock is. Gotta try to clear it. Poison dropping it. On yet. Unable to find the timing, unable to find the shot, Margaret. Cuts back around the opposite side of that B pillar. 3-man approach here in mid. Downbeat, the one, try to slow it down. Some salvos sent. Forces him back down the vent. Ivy. Taking some space there in Mail. Just widely able to ignore the clone. 45 seconds remaining. Just given how things have been going, we have to keep a very diligent eye on that clock. เฮ้ย30 วิ The ult in the mid. โอ้ใช้เบรกเลยอะ Out onto these ไม่ต้องเล่น players. More time bought. 15 seconds gone. No space Hey. gained. 30 seconds now remaining in the RRQ round. ช็อตไปแล้วเลย ไอคิวบุก Perfect execute towards B. มีเวลากี่วิวะเนี่ย มันช็อตไปแล้วอ่ะดิ It's a clip here onto Ivy. He's down on the site. ไอคิว Margaret บอกขอไปเล่นแบบหน้าได้ไหม looking back, swinging out, ends up Oh, falling. yeah, There's yeah. one by one, turns back, finds another. Spike, however, still in the garage. Now on the floor. Oh. Ivy and Persia. ยังไม่เข้าค They รับ turn it on its head. Cushy doing his damnedest, but it's not damn near enough. The round is Oh. over. And it looks like this map is as well. เรือเลยหนึ่ง Nongshim get to 11, and RRQ have no clue what to do. ไม่รู้จะทำยังไงครับ RRQ บอก Just nothing they can Len dial ngay up đi seems quá. to go correct when you finally get some sign of hope. When Cushy finds some big kills, there's still 2 players stuck in this smoke. Ivy guesses correctly where Monyet's going to be standing. Just gets him through the spam and is able to adjust for the player stepping out. And Ivy able to hold on, but they couldn't scale off the back of that rolling thunder through garage. They're just stuck. อืม And มีช็อตให้เห็นโชกแบบย gonna time it าว up this time. ๆ ภาพคุ้น Dimensional Game drift, 3ครับ spotting อย่างที่ one, น้อง kid ซัน crashes ต้องการ back over เล here. ย มาเฟส Salvo's now going to be sent out. Try to ก็ cover the ไม่ rest of the กล้า team. เทโจ Dimensional drift, running thin. Oh, It's just we point don't ๆ อุ้ย blank. ฉีกติดหลัง Francis says, นี้ thank you very much. Finds anotherข้ามมาแล้วดิ crazy guy dead เอา on ส the แปม cross. มั่วๆไปฟรานซิส Over towards ramp. ขึ้นแท่นครับ ขออนุญาต  2-player advantage. Nongshim looking for map point. Monyet down to 11. โอ้โห บุกไม่เข้าเลย 8 วินไม่พอ That was just สำหรับ RRQ very awkward. Trying to get the setup. Sparrow's now pinned. Wall to try to get across. Tiny bit of damage taken. ตรง But I นี้ mean, 11 วินก็ไม่น่าพอ it looks like it's going to be the case again. No money on Gen.G, Ngay no money on không- Crazy Guy. ต้องการ 12 เหมือนกัน No นะ health on โอ้ Monyet. โห น่าต้อง 12อะการ 12ก็ถึงบอก มันขนาดนั้นเลย Feels เหรอ like the most ใช่ attacker side saves I've seen. My God จะทำยังไงดีวะเซฟอีกแล้วไอ้เหี้ย They just เครียด กูเครีย I ด mean, this time it's kind of ไปบีรัวๆกลางรัวๆตีไม่แตกวันนี้เขารอเอ RRQ เครียดจัดอะ disjointedness there. So you're trying to set up แม่ the ง stun off the back of the Yoru dimensional drift into him, pulling out the shotgun close range and taking out his opponent, but the stun misses, and Francis just is already looking at Jemkin when he's coming out of the drift, and he had bumped into Jemkin, I think, at some point during the drift, kind of had a sense he was around. Margaret. Does he push? Looks like the answer's going to be no. Doesn't want to risk it. Doesn't know who could be waiting for him in that spawn. Monyet is one away from having the Cosmic Divide online, but เล Nongshim ข8 now. เห็นแล้วมันเจ็บป They're วด one away from taking us over to Pearl. เคิร์ดไม่อยู่ที่ 93 มันอยู่ที่ Flawless 84 แล้ว in เนี่ย this second half. And RRQ have just been round over round, just running around like chickens with their heads cut off. Yeah, I No mean, clue what's Massive happening Troy. around them. no. And you could see Crazy Guy there trying to dissect his way, trying to 8 ราวติด figure out some way to peel through this Nongshim onion. 9 but ราวติด it is fruitless. Nothing they can really do. Trying to create some mid pressure, but there goes the barrier mesh, so แมปหน้าเพร์ล Maybe ครับ that's โอ้ the โห goal. เพร์ลนี่น่าจะ RRQ you can get that popped out. You know where Ivy is. แต่
แต่ผม Now เชื่อ you หน can องชิ try ม to แล้วกัน play ผมชอบกิน around มา that a ม่า bit. Gotta be careful. Contest for the spike, or excuse me, the orb, but spike in the hands of Cushy. They try to wrap towards the other side. They have to use the salvos to clear garage because they have no idea what's going on in there. That's a huge tool. และสกิลรีทั้งคู่ Potentially for an ไอ้ดึง execute ข out อง of เด their ดล็อก hands, or ก็ are they just going รี to pause and wait the clock out again? ของเทโจก็รีคอมโบได้ One away เรื่ for อย this to come to a conclusion. That's going to be the case. Crazy guy going to be taken down here. เอม Ivy สู้ finding เลย two, bringing this จี to จี a ครับ swift ending, it would seem. Spike on the floor, Monyet on a flank, Xphero on the A site. There's nothing more realistically to be done unless Monyet goes absolutely nuclear right here, right now. Finds the first. ไม่โดนตัน อย่า เพราะว่าเป็น ทำให้มัน 34 more ยากนะ seconds, 2 more players in mid to try to deal with. He cannot make it happen. Xphero with 21 HP. Finds one. Realistically though, no hope in hell. 13 to 8. จีการคัมแบ็กของหน่องชิม โอ้โห รามายอนที่บุกไม่เข้าสักวิน บ้ามาก ไม่บุก บุกไม่เข้าแบบบ้าโคตร It was a flawless defender side from Nongshim. Extremely impressive. And it all revolves around that deadlock and the way that you're able to control space around the map, particularly with the barrier mesh. Saw a cool combo with the grab net into the Tejo salvos. My gosh. Little things like that, but every answer that RRQ tried to find was thwarted quickly. And it just took them so long มาเกม 3 ครับผม through the rounds. And that allowed Nongshim to be very reactive as well. Good start on their defender side, 8-4, not bad. But clearly not nearly enough. I don't know if there ever was going to be enough rounds on that defender side. Not enough rounds, not enough time. Give him 5 minutes. I don't know if it would have made too much of a difference. There's not really a specific word in Korean for melons. It's just melon, but call them subak, I guess. Well, that's watermelon. Yeah. Out of time, and the water was crystal clear. Nongshim was able to see right through it. I don't know. I'm grasping at straws, much as RRQ was on this map, but they need to be able to rally back. Otherwise, Nongshim get themselves into the driver's seat. We have Pearl coming up next, the third map to decide it all. For now, we'll pass things back over to the analyst desk. It looked like it was going to be a clean sweep for the Indonesian teams, but then Nongshim found their second win when things flipped into the second half and they caught up and ended up closing this out, finding a lot more confidence too along with it. They woke up. They woke up. There's no other, like, they woke up finally in that second half, but what happened to RRQ? They went missing. They fumbled. They completely fumbled. Multiple thrifty losses, allowing Nongshim back into the game, and then not a terrible attacking side, it has to be said, and I think that's got to be a bit of a question mark in the camp of Crazy Guy. Multiple tack timeouts, multiple chances to adjust, multiple chances to find answers to what Nongshim was throwing at them, but the same pacing time and time again, and they just slow pacing, running the clock all the way down against the deadlock comp when you're not really spending much time breaking the deadlock's util. It was extremely frustrating to watch, and Nongshim, they took full advantage, and the core of players who have been playing pretty well for the majority of kickoff stepped up once again. Persia was back to his normal form and his debut form in kickoff, but Francis and Ivy also had some pretty good performances on that map of Split. Yeah, definitely. It's, you know, we spoke about the supporting players on this Nongshim team, how they stepped up in kickoff, and they seem to be carrying that through into stage 1. Danby, though, was on the waylay, but it didn't seem brilliant, even in that second half. I don't understand how you can lose to a team where their duelist has no impact. It's crazy. Well, it's crazy, but it happened. The first half for RRQ was looking pretty solid. Yes, they were... it was still winnable either way for Nongshim, but it was really nice actually seeing Monyet. It reminded me of the 2023 Monyet when he was on your squad big time as that Astra, as that controller, and just mid was absolutely impenetrable. Yeah, did a pretty good job holding mid. I think a lot of the set mid takes from Nongshim, though, they had some great ideas, and this is a perfect example of it, where you do get the double dash, the Teo utility to be able to clear out vents. You get the drone straight up in towards Mayo. It's a very clean way of taking mid and running a mid default. Didn't really help out Nongshim too much, because once it got to the mid to late round, you know,
they weren't really able to close out a lot of these rounds, but you can see some of these default ideas with Waylay and Teo and the Omen. You get the double dive potential, you get the control of the utility, and you can really just wrestle control of these important parts of the map with this comp. Yeah, they love this mid take. They did it again and again, and I think this is a very, very strong mid take. We often saw RRQ manage to close out those rounds on the defense, but yeah, it's a really nice idea. So I think we like how teams are starting to use Waylay, but I'm still waiting for the game that makes me go, yes, this agent is incredibly strong. Oh my goodness, what have we missed? You know, I feel like it's starting to fall into the category of just being kind of a niche pick. And I mean, here you see what you saw time and time again. RRQ running around like headless chooks into a site with 20 seconds left on the clock and getting absolutely obliterated by Nongshim, Persia in particular, but the rest of Nongshim as well, who had all rotated to the right side of the map because there was not enough map pressure elsewhere. I mean, we saw from that initial graphic on the attack half, RRQ had one plant out of all the rounds. One plant, and they lost the post plant. How? You're not getting the site. They were saving guns every round. That it's so แล้วปินออฟเปอร์เซียเป็น MVP คู่แรกสนุกพี่เต้ไหมคะเข้ามาต้องเจอบูมชนะ 2-0 สนุกครับคู่แรกสนุกเกมตะกี้ความเดือดเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับความเดือดเต็ม10ผมให้เป็นล้านหนึ่งครับผมเดือดมากไม่เคยเจอเกมไหนเดือดขนาดนี้มาก่อนเรียกได้ว่าดูไปเนี่ยเราไม่ปิดเสียงหรอโอเคผมไปเข้าห้องน้ำมาอ๋อขนาดเบาไว้ไม่น่าติดมั้งหาติดก็ยัดถาวรีวาหังแหละเอาง่ายคือถ้าติดเหลืองนะหรือว่าถ้าติดแดงที่แบบว่ากรณีที่ไม่เบานี่นะเดี๋ยวผมมาวอชเฉพาะคู่มันแล้วก็อยากวอชทุกคู่นะเดี๋ยววอชแม่งเอ้ยเกมก็อยากเล่นดูก็ติดเหลืองพี่อยากลองพูดหน่อยพี่เฮ้ยต้องเช็คดาฟก่อนเช็คดาฟยังไงไม่ให้มีเสียงSometimes he's bringing out the op, and the rest of the team is quite slow. Only the single Enit with a lot of Senti and a lot of stopping power on the Astra. So let's ask the question: are we expecting to see Waylay here? Or do you think Damage is to his route to go to the op? ไม่ใช่ว่าเราเดินดุ่มๆไปหาไม่หาง่ายขนาดนั้นเว้ยเฮ้ยไม่มี500อ่ะ จากวัดปาร์ตี้จะมาเป็นวัดแต่ฟักแทนติดง่ายแค่นี้ใช่ไหมเอฟชวนเล่นวาโลต่อด้วยเป็นไงโอ้โหช่องแชทนี่มันสปอยหรือเปล่านี่ผมก็ทำงานไปด้วยแล้วแต่คือเช็คดาร์ฟลงคลิปไปด้วยงานล้นมือสุดๆแม่งเอ้ยเสียงก็ต้องปิดกีกี้อะไรคือกีกี้วะสมุนตัวร้ายที่มักตัวกีกี้ I know that I know that I know that I want to learn Spanish นะฮะอังงุยทำงานเวลาสตรีมโอ้อะใช่งงวันนี้พี่เขาเล่นอะไรพี่เจมเขาเล่นอะไรวันนี้พี่เจมพี่เอกพี่เบสเขาเล่นอะไรวันนี้เดี๋ยวดูดิพี่เอฟไม่เล่นเขาทีมเดธแมทรอกันอ่ะเนี่ยทำไมเราไม่ไปทีมเดธแมทรอวะเราไม่โคตรเกลื่อนเลยโอเคเราเคยเล่น Hunted Property หรือยังทุกคนยังใช่ปะเกมผีปาเต้มีว้าผู้บรรยายไหมครับอันนี้พี่เจสพี่แฟนพี่อเล็กอะแฟนพี่อเล็กชื่อพี่เจสสิก้าใช่ป่าววะแล้วเต้เล่นต่อหนูอาจจะเล่นต่อใช่
อ๋อพี่วิกตอเรียไอชิบหายละเจสสิก้าไหนวะ น้องแข่งสวัสดีครับเอ้ยไม่มีครับพี่วิกตอเรียใช่พี่วิกตอเรียเอาละไอ้เอ้ยหลอนเลยไอ้สายล่างนั่นคือใครที่อยู่ในกลุ่มๆตรงเนี้ยสายนี่ที่อยู่ในกลุ่มๆมันทำไมโผล่มาแค่หัวงงหอมมากคนอื่นเดี๋ยวไม่ตั้งใจไปกี่บ้านมีเปลี่ยนแฟนที่พี่อเล็กตั้งใจครับลืมครับลืมเราก็ตามIG กันอยู่แต่จำผิดงงพี่วิกตอเรียคงเจสสิก้าฮะใคร who is Jessica Alex who is Jessica เลดบูให้ปีคุณอยากได้ตู้เย็นลายเลดบูเอามาตั้งไว้อยู่ข้างล่างแล้วก็แชร์โคกซีโร่โคตรเฮียเลยเลดบูให้ปีคุณมานีออนแดมบี้คัมแบ็กชื่อสไตล์เดียวกันแล้วแดมบี้ก็เล่นนีออนซึ่งเป็นตัวที่ทานาดทำให้น้องชีมีความมั่นใจและ RRQ ก็ไม่มีความมั่นใจพอต้องเจอกับนีออนและผมร้อนแมงโคตรมันจนกูร้อนสังเกตได้จากอาการร้อนMy God อาการนี้ง่วงลง Spotify ไหมคะมาครับโอ้โหเกมมันมากครับจากเกมเมื่อกี้แมปที่2ครับความมันเต็ม10ให้ล้านมาดูแมปที่3ครับพี่พี่เอฟพี่กิตมาครับ It's the way that he sets up his teammates อาการนี้แข่งจบ running around like a madman. Ooh, those are some good ลง salvos. 10 นาที Francis just about able to go ahead and dodge out that damage. เริ่มเลยเจนดัมบี้ But that opened up the เดม space มี่ on บอกเอา A. จริง ขออนุญาตเอานีออนมาสไลด์เข้าไปในใจคุณ Okay, Smoke gonna be falling. Manya able to come away with the perch of down. Both gonna be taken down. Francis trying to get the transfer. อาร์ตมาไว Make มาก it happen. RRQ โดนรวบ looking for yet another early advantage here. Looking for another ได้ครับ pistol. พี่อีฟวันนี้พี่เอกเล่นอะไรครับพี่เอก On เล่น the เกมอะไร opening อ่ะ there, even with 2 sentinels on the map, able to scoot through Art, set up the pick. Really nicely dialed up. คาซานเหรอครับ Ivy and Margaret คือเกมมาใหญ่ classics โลก in ไลท์เหรอ hand at หรือว่า range เกม versus ghosts. All ค three ล้ายๆ players เอลเดอร์ลิง here in main. Start, set up, tap. Just trying to bait รับ out. ทราบครับ This Oh, utility. Kazan So there you go. เจ้าป่า Grabwell gonna use swing coming through. Market eating some damage. เอาเกมโซ Fire amounts in reply onto ข่าว Cushy. โบะ They try to play forward. เรียบร้อย ส่งแฟนแบบนี้ ข่าว So โบะ it's จริง just gonna be Margaret answering one back หมด as Manya ข่าวโบะจริง rather ส่งแฟนแบ gets บ himself นี้ 3 kills in the round. T21 ป๊อป RQ picking up the opening pistol. Yeah, just a really good idea off the rip. Use some of that util towards the elbow on A main, and then just come from a couple different angles. You can see they're swarming. Francis just tries to hold the line, recognizes that he's getting crunched from a ให้ couple เลด different บูให้ directions. ปีก Still able to do it. I almost flashed you. Yeah, that was a good flash though. It was an almost, but he got 2 assists out of it to Cushy at the end. Very nice with the KO. Now Nongshim แอมบี้ put some pressure. Solo player, just an มาหม่ง outlaw. อีกแล้ว Might be able to be overwhelmed, Ui. and it will, at the cost of 2 players on the แล้ side. ว ไม่ รอ มีสั มา ก5 นัด Zombie scooping Call up it that Invi ball. ด่านแรก Very Invi quickly. Here's Ivy setting out the flash, swing in the corner. Quick little turn, regaining vision. Jemkin finds the headshot. นี่มีแต่คนหือ Mitigates their losses. เสียดาย Really falls on Dombey's shoulders to try to see if he can find some hefty value here with this outlaw. Isn't buying in for the fake. Does mention Ao the lang ah. pump shot 2 นัด there. เน้น Jemkin มี gonna be ตัว put ละนัด down 2 ตัวครับ for now, Okay, given the Zika ตาย disconnected เรียบร้อย positions from RQ.
RRQ ดู that แล้ว is วาง going to เซ be ฟ a หรือเปล่า vandal on the floor. ผมวางแบบนี้ เพื่อนแตะ แตะทีนึงไหม See if they can make a play to try to แต่ retrieve ก่อนได้ the ปูด tap on that spike. Persia just going to go pushing forward, try to go ahead and แฟชชิ่ง the charge here. โหไม่ได้แล้วอย่างงี้ไม่ได้แล้ว Cushy fault. Cushy able to find it. Stealth drone on the hunt, โดน waiting for Domby to come peeking back out. Nothing noted there. Fragment now to delay. And looking for the no scope, will be able to get it. So some very solid damage dealt. Vandal going to be recovered. Outlaw carried over here instead of the Guardian. RRQ though still off to a 2-0 start. ไม่ถูกเสมอไป It's เพราะว่าเวลาชนะกูยังไม่ Better เก็บ than เอ it เลสเลย looked on split, that's for แล้วกู sure. เก็บอ่ะ Yeah, good recognition กูรอวันมึงเผย by อยู่ Nongshim that โอ้โห if there is ยาก going to เล be ย a solo player เชี่ยผู้ over ชาย at กูไม่ Long เคย B, เผ they ย can punish that, give themselves pretty good chance here, do at least a ton of มันยิงทะลุ damage. เจอสเปกเตอร์ บางๆ And ได้ so they've got บาง probably the ๆ two ที่ most เอ่ยชอบ important pieces of the puzzle there, the Vandal and the Outlaw back. You at least เวลายิง force ทะลุ out จะได้ลดเยอะ mostly full shields. Jemkin just disrespecting that. Oh. Gets punished for it. โอ้ไม่ต้องมองอะไรแล้วทั้งพี่ Just tries to get through all that util, and Domby's like, yeah, I know what you're doing. Quickly takes him down. Looks for a bit more here. Does Francis? And I'll pop here at the double door. Money unforced away for the moment. Swings out. Ow. Ends that fight. Oh, they take it down. เหลือเชื่อพี่มอนชนะช็อตนี้ Great headshots. Can push in to try to recover the weapon. At least not for the moment. Had to be wary about potential pressure coming in. Other sides of that link position, but all the same. แหมไม่กล้าเก็บปืน Good trade back. As now RQ getting gathered up outside of B. Just Persia on the site here for the time being. This could work out nicely. There's no vice wall here. Just Persia's smokes and util. A nano at the plant spot. Ambi is shifting over. All right, nano at the plant spot, but Killjoy dead. Oh yeah. 30 seconds left. Widely is nullified. Ambi. แปลกแปลก Stabilized เป้า down แบบ to 1 HP. Now the spot out here เฮ้ย is Persia. เฮ้ยทำไมเป้ามันดู มอนหันมาโดนหัวเนี่ย Taken. Potential opportunity, but time dwindling once again here for Ow. RRQ. One gonna be found. That's Francis gone. ฟาซิไปโดน Ivy still alive, still healthy, but Domby finds himself Yandy a got third. died. Persia gets the other. เหลือ Three 1-2 players คน surviving. Nongshim will deny a bonus conversion. I belong here. Just good patience there. I Getting belong Domby here over in position to get the crossfire set up. Oh, he just caught a glimpse of him before the flash hit. The timing. Error off on the timing. Yep. Salvo's there. Probably made that a little bit trickier because he had to do a little bit of jumping around. Might have slowed it up just enough. It's the little things. Xfero does have an ult. So does Domby. Let's see if the steel นาย guarded deploy to the find some ball value, but Domby could, you know, let loose with the lightning fingers at any moment and spin around on its head. They're stacking up towards mid, but they're really playing kind of passively, trying to react to the info that comes out. A ของ clear เนี่ยลง the 2 อัน utility of Killjoy with the salvos. Gets rid of the turret there. Portal closed. Sells alarm bot as well as one nano set up. Thorns as well here on that B site. Jemkin just taking a quick little peek around. Drone is down. Really being seen, no real attention being tied over there. Still fanned out our Nongshim. They're trying to sell a bit of a fake with Jemkin on the other side. Big cluster here in towards Ard. Really, they're only showing the Vice right now, RRQ. Haven't ให้มุมนี้หลายรอบ let แล้ว loose with any other กินบอ info, ก so they've kept the heavy stack on the B side. This has worked out about as well as it can for RRQ. Jump back. Crossover into the spawn there for Jemkin. Try to catch up here alongside the rest of the team. Ivy going to get hit by the suppress. Still guarding though, Wiley. Not catching anyone, and Ivy just swinging around the corner, able to find one. Crazy guy dead. Finding 3. Potential for an aces. Never mind, it will be Oh, Tommy that and Francis flum. finding the other 2 kills. Forest Solid movement here from Ivy. Quick kills. Results in อันจากอะไรของ Nongshim ฟานซิสเหรอ closing the gap, and now tying us up at 2-2. That's tough. You read the map well, but จัด in a tactical situation, you're outplayed by your opponents. Ivy here, able to dodge a lot of that util that hits the back of the side. Great melee bolt from Domby too. He's able to get over there quickly with the neon. They just shut everything out.
ตันตี Hitting น on all of them, flawless fashion to tie things up. RRQ now. Gonna be in a bit of a แด rough มบี้พอ spot. เล่นนีอ So อน Stinger นี่ two sheriffs ไม่หม่ง goes in นะ a frenzy. A big, ฮะ oh ทำไม no, big miss. อันนี้เป็น พ ห อ นึ่ ส ง เหรอ เดียวอะนีออนนะน่าจะพอส อย่าบอกนะ And then อย่าบอกนะ ขออนุญาตเทค ปัญหาทางเทคนิคเน็กเทคนิค Hopefully this one's a little we had the short like our last we one. had the one earlier. It was fairly quick. Got through it in record time. So one can only hope that it's going to be the same thing here and now. I've got a good joke for you. Okay. Yeah. I'm sure you don't, but I'll let you say it anyway. Yeah, I know you're not gonna like it. That's why I'm gonna say it. Yeah. So, man, he's not feeling very good. You know, things aren't going great. His life's kind of crumbling a little bit. You know, it's just he's having a rough time of it. And so he decides, you know what, I gotta go to the doctor. I'm just feeling horrible. So he's just kind of getting more and more stressed out, more and more worked up about it. This isn't you that we're talking about. This Well, is it Joe. could be. Okay. Continue. In this case, no. So he gets to the doctor and he's just losing his mind. He's just having the worst day of his life. And he gets in there and he sits down and he's sweating profusely and the doctor's just like, God, you look horrible, my friend. Are you feeling okay? He goes, well, doctor, I can't shake this feeling. I think I'm a pair of curtains. And the doctor goes, well, pull yourself together, man. เทคพอสทำไมต้องเทคพอสครับ please If production and Jake Shin are listening, I would like to submit my resignation. I think I've had enough. This was a good day. This was a good day. This tech pause needs to be fixed now. That was my very good one that I've been saving. ยังอีกเหรอ Yeah, very good one. This is a bold word. Yeah. There's a lot of exaggeration. I hope Golden Boy's listening because he'll appreciate that. He's asleep. As he He's should old be. too, so yeah. Well, it's also 5:48 in the morning. Well, maybe he's up then because he's old. You know, old people wake up early supposedly. I don't, but Oh boy. Well, just wait. I will remember this joke. พี่เต้เคยเจอจิมโบแปลกๆไหมคะวันนี้หนูเจอมาเขามาขายประกัน you don't even have to tell me. จริงเหรอ Well, you can use the language. ขายประกันเหรอ ช่วงไหนช่วงที่เรากำลัง for arm หรือว่าเรากำลังเล่นสปอร์ตหรือว่าเดดลิฟ เขาเข้ามาขายประกันตอนไหน ไม่ค่อยเจอจิมโบแปลกๆเท่าไหร่ครับไม่ค่อยคุยกับใคร คุยกับแต่เทรนเนอร์ครับ จิมโบ Dose that sleep. That's right. ขายประกันแต่ก็ข้อดีนะคือเราถ้าจะไม่มีประกันแล้วก็ดีเขาก็ได้ลูกค้าเพิ่ม Nothing better. ว่าแต่อาจจะผิดกฎนะ อยู่ที่ว่ากฎอยู่ที่อันนั้นก็เป็นไง Far away. Doesn't really appear that he's leaning back at all. Yeah. He's usually like got great posture. You know, he's sitting in there and just straight up, straight faced. มันอยู่กัน10 คนเงี้ยได้เล่นอยู่10 คนคนดูนั่งรอโอ้โหเซ็งคนดูเขาอยากเล่น A lot of Nong Jim fans here. หน่องชิม เป็นแรดคูนแดง Okay. Well, I'm being told. ตกใจเหมือนเต้ต่อยไม้ฮะ ผมเหรอ จริงเหรอไม้มันระเบิดเหรอครับ เอาดีผมเริ่มหล่อแล้วนะ Apologies, ladies and gentlemen. คือทุกวันนี้นี่คือเวลาเล่นกับดาราคือผมใช้ไม้เดียวกับดาราไม่ดารากากมากเลยอะกากแบบ ไม้มึงแตกแบบ ไม่แตกทำให้ผมเริ่มหลอนกับอาการใหม่เพราะว่าดาราเป็นคนฝากดาราซื้อดาราเซตติ้งให้ ไม่แตกหรือเปล่า ว่าไม่ได้เล่นแล้ววะวาโลอะ ไปไหน 5 ทุ่มไปเยี่ยมพี่ที่โรงพยาบาล กิจดีนะเขาเลื่อนเวลาเราไปอ่ะ ถ้าแมปเมื่อกี้จบอะน่าได้เล่นอยู่ ดาราเราขาย สกิลส่วนตัวดาราใช้ไมค์ใครไม่ใช้ไมค์ดาราแปลกๆละ ยาวครับ
เติมคิวไว้ครับ เรียบร้อย เย้ยเติมไทม์เอาท์ด้วยไปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เจอดีครับเอาหลับกันหมด น่า คอมเป็นอะไร เฮ้ย ดู UFC รอเล่นๆแล้วเปิดเสียงไว้ อยากเลี้ยงปลา เลือดกระจุยอ่ะ หืม UFC ต่อยกันทีเลือดกระจุยอ่ะ เข้าหน้า อย่าบอกนะ เอาดี ใครอยู่ก็อยู่ปะ1 นาทีครับ 1 นาทีจริงหรือเปล่า จริงหรือหลอก จริง ถ้ามันขึ้นแล้วแสดงว่าจริง โอเค โอเค พี่เอ๋ยไม่หลอกพวกหนูหรอกนะ สาวๆบอกมา เทคพอสจน บรรจุกระสุน ขอย่าเลยละกัน ใครจะอยู่ก็อยู่ ส่งงานให้พี่ยูแป๊บหนึ่งนะครับ เลบูแฮปปี้ขึ้น อ
อ้าวเขาทดเวลา8 นาทีครับ จะรู้อ่ะOh, Pulsar by Naomi. Pulsar by Gen.G. Oh, baby. Ooh, there it is. Oh, I'm so happy with it. Look at this. Isn't this perfect? It even has my name on the side. 마우스 누가 만들었는지 알려주는 것도 같이 들어있고. Thanks, Joshua. This mouse is ready for a fashion show. It's Pulsar by me. It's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  Pulsar by you. is Pulsar by me Red Bull gives you wings. เลเบลให้ไปเฮ้ยกูหล่อไม่หมดละ Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings.เกิดอะไรขึ้นโอ้โหเพลงเข้าคุยงานกับพี่ยูเคซิกพี่ยีเคซูอยู่ไม่เงยไอ้บ้าที่สุดในโลกเลย ใช่กำลังคุยงานอยู่มันจับผมละละเสียงต้นเหรอเมื่อกี้อะไรครับผมนาต้าดิครับผม ใช่คือผมกำลังแบบว่าคุยงานกับพี่ยูด้วยโทรศัพท์นัมเบอร์กำลังพิมพ์คุยอยู่ครับโอเคที่6ไม่น่ารอดใช่ครับไม่น่ารอดดูทรงวันนี้เนี่ยเฮ้ยดีครับโทรศัพท์นัมเบอร์ไข่นะ อยากเล่นเกมอ่ะอยากเล่นเกมอีถ้ามันเพิ่มอีกผมไปละไปเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับน้องมลินกินข้าวยังเลยกินไปแล้วแต่ข้าวเย็นยังเลยครับโอ้เกมพอสนานมากเมื่อกี้พี่เอ๋บอกว่า5 ทีนี้เอาจริงโอเค
5 นาทีแน่นอนไม่มีอันนั้นแน่นอนโอเคแล้วก็ต่ออีก5 นาทีเอฟยังไงไม่น่าได้เล่นแล้ววะนานไป เราเข้าเกมเลยปะล่ะ หนองชิมไม่ดูแล้วเหรอ เชี่ยหน่องชิมมันเอาทำหน่องเต้แบบจะหลับแล้วอ่ะหน่องเต้แบบ กูเดทแมตช์รอแล้วนะ ตารอแล้วอ่ะน้องเอฟเดทแมทเหรอขออนุญาตเข้าเกมแป๊บอยากเล่นเกมอ่ะแข่งนานทำกลัวกันเลยวะโอเคถึงเวลาเดารหัสอ่อมมากอ้าวหายไปไหนวะเฮ้ยอัปเดตปุ๊บกูไม่ได้เล่นอีกอันนั้นเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าจะเป็น TFT PBE ดูรายสิรายอุ้ยแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสติกเกอร์ไลน์ใกล้ผ่านแล้วแต่ไม่ผ่านครับเพราะว่าไม่ผ่านเพราะว่าเขาคิดว่าผมเป็น iamSometimes ตัวปลอมแล้วผมกดขอไปใหม่เขากำลังพิจารณามา3 วันแล้ว กำลังพิจารณาว่าเฮ้ยตัวจริงเปล่าวะตัวจริงเปล่าวะแม่งสุก5ตัวปลอมเฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยอะมอตกี้บักกี้อุ้ยไอ้นี่เท่จังไม่มีเอเลสเหรอวะแม่งเดี๋ยวเขาดูหน่อยดิ20 วิครับ 20 วิของจริงหรือเปล่าครับ 20 นาทีครับผมของจริง แม่เราทำน้ำหนักไปเป็นตัวปลอมนั่นน่ะสิคุณเป็นใครเราไม่เหมือนเลยเราไม่เหมือนตัวจริงผมก็บอกว่าผมเป็น iamSometimes ตัวจริงเฮ้ยมันนับ5 นาทีชิดเขาเรียกว่าทดเวลาบาดเจ็บจาก5 นาทีของพี่เอ๋ยที่มา5 นาทีแน่นอนตอนนี้15 นาทีไม่หมาป่าเดี๋ยวได้เกมมันเกลื่อนดีวะหาอะไรเล่นรอป่ะล่ะพี่ Match found หมักลุกไหมพี่ หมักลุกเหรอ หรือหมักฮอส แต่ละเกมหมักเก็บไหน PBE มาเก็บ PBE เล่น นาน เล่ มาน ก ออนไลน์เลยเหรอพี่ Death match. Warm up. อาจจะดูโหดนิดนึงนะเพราะว่าผมเอาจริงละโซโลคิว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 ดูความคมดูความคมก่อน Don't be spending too ดูความ many คม brain ก่อน cells figuring them out. Overthinking is just as bad as underthinking. Roll for initiative.
pew. คมเฮียดูมินิแมปอยู่กูไปยิงตัวใคร บวก20 นาที Target down. กูอยู่ไหนก่อนคมไม่ใช่งงแมปหรอกTidy. คมตกใจคมยิงไงให้โดนวะ That's a kill. มันโดนเองอ่ะสกูปะYou plum. มีซ้ายขวาหน้าหลังโซโลคิวโซโลคิวเฮ้ยเฮ้ยคุณเป็นใครคุณใช่รองเท้าหรือเปล่าคุณเป็นใครอ่ะคุณอยู่ไหน 10 kills remaining. คุณใช่รองเท้าหรือเปล่า Have a kit. แบบนี้มันเจอกันยากเนาะคุณเป็นใครอ่ะคุณอยู่ไหนเนี่ยอีเกลือ
5 kills remaining. function useful to be honest, but I'm scared that like all of us, like our energy, especially if you เฮ้ย คุณเป็นใคร เอ็กซ์ 1 kill remaining. เฮ้ย คิวเดียวเองเหรอ คมงาเดนล็อกมันโหดมาก Anybody want to go again? นี่ผมก็เดือดเหมือนกันเนี่ยเอาดีมาดิครับผม ตกใจนึกว่าไม่ที่เห็นมือตัวละครรู้ ใช่ไหมแม่คุ้มตัวละครไม่คุ้นจัด คะแนนต่อสู้เฉลี่ย ยังอีกเหรอ ตอนนี้เวลาเขาดาวหายไปแล้วครับพี่ แสดงว่าอย่างเงี้ยนานถ้าเวลาเขาดาวหายอ่ะ หรือไม่ดูแล้วว่าพี่เอ้ย ฮะ แทนที่มันจะจบ ง่วงแล้วพี่ นั่นน่ะดิ แทนที่มันจะจบในแมตช์เมื่อกี้นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงกัน นานไปน้องไอวาโล Hi everyone, it's Victoria here. สงกรานต์สะกดยังไงทุกคนกรออานอการเหรอ And with Valorant สงกราน Champions ต์ Pacific Stage 1 just around the corner, I think it's time for a little refresher on what went down earlier this year at kickoff. And with that, it's time for the official kickoff recap. Even looking back now, kickoff was incredibly intense, with most matches going the full distance. Not only that, we saw Ascension teams exceed expectations, a Pacific powerhouse paper ส่งก็ละโอเคครับผม and DFM at last breaking free from bottom placements with a completely new look. หนูพบปัญหาแม่ใช้หั่นพริกยังไงหั่นไม่ให้โดนด่าพริกปกติเขาไม่หั่นเขาป่นกันครับผม พี่ไม่เคยยิงคำว่าพริกหั่นนะพี่เคยได้แต่คำว่าพริกป่นโอเคงั้นเราไปกันต่อสนามฝึกซ้อมที่มีแต่คนเล่นเดธแมทมีนาพริกหั่นอ๋อมีได้อะไม่ยอมก็ไม่ยอมมีก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ยอม Match found. มาเลยครับผมกินอยู่เวลาไปร้านกินร้านข้าวต้มพูดแล้วเปรี้ยวปากมีจริงเหรอพริกหั่นมีจริงเหรอจริงปะเนี่ยพริกหั่นเป็นไงวะก็หรือว่าก็แค่ไม่ยอม อันนั้นพริกน้ำปลาหรือเปล่าพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาก็พริกที่หั่นมาอ๋อ Death match. มันสายไม่ยอมไอ้ประตูไปไม่ได้งงว่ะ ตัวปลอมโยรุตัวปลอมโยรุตัวปลอมโยรุ มันไม่สนเพราะแบบนี้ไม่มีตัวปลอม มาแล้วครับ เฮ้ยเกื้อน Say, yeah, you know me. But Come on. push him there again. Gonna use those salvos, push out some space.
There was a response with a KO. นี่เพิ่ง knife, 2-2 เหรอเขาเพิ่งเริ่มกันเหรอพี่ but Margaret ใช่เขาเพิ่งเริ่มครับ โหงงลืมไปหมดแล้วนึก feeling ว่า a เด little ธแม bit ท of อยู่ pressure with some salvos in his face. It's a pivot to the other direction though, trying to show a little bit of misdirection. RRQ, only Jemkin spotted there. He's only got a classic though. Some of the quote-unquote bigger firepowers behind him. Francis, ooh, I think a bit going to be shown there. Swings the corner. ตอนนี้วิ่งยิงกันแล้วครับพี่ล่าสุด Absolutely demolishes everyone. ช็อตไปแล้ว Three ล่า quick สุด kills for him. หมดแรงเล็งแล้วครับ ให้โชคชะตาพาไป Not yet. Can move forward. Can ไอ้ recover จะมาแล้วเอา the ดู spike แข่งอยู่เหรอนั่นน่ะ alongside Xfaro, but นั่นน่ะ work is certainly cut out for them here. And they have no idea what happened off the back of that. I think that's the Vice wall for the side of Nongshim there. Yeah. Ivy's wall, yep. Wall is there. Thorns as well. Quick little push forward. Just go ahead, get the wall out. So for now, just staying tucked here at Art, staying quiet, push out. Manya, nice headshot. This is a little bit more costly, but Dambi looking for an ace and will be able to find it. We are back from the break. And Nongshim สมกับที่ซ้อมทีมเดธแมทมา look like they're just going to go ahead and take the lead for themselves, I should say, for the first time, given that they have been the ones running back these rounds. Things have been a little bit wobbly. อย่าบอกนะ We had to rebuild the lobby. เมื่อกี้ค้างพี่ Remade it. Got to this ไม่รีเพย์ scoreline. ทัน So ฟู I think บ้าเนี่ย timeline-wise, things might be a little messed up, but we'll try to keep everything as aligned as humanly possible for you guys. Absolutely. So, another ace today. I saw the timer stop. คุยกันไม่พอหรอ คือสงสัยอย่างเดียวคือ เอาเนี่ยมาทำมา คือเมื่อกี้มันคุยไม่ได้เหรอหรือมันคุยกันไม่พอ ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ เทคห้ามคุยเทคปุ๊บใครอ้าปากโดนตีปากเลย ใช่ อุ๊ย ปิดกฎ พี่ใช้อะไรตีครับ ไม้หน้าสาว โอ้โหเอาเรื่องตบปากเลย นี่พี่เอ๋ยไว้หนุ่ม อย่างนั้นแหละ พูดไปดิครับ โหดมากครับ พี่เอ๋ยไว้หนุ่ม 2024 ผมไปทำอย่างอื่นละ พี่จะล็อกอิน TFT แล้วเมื่อกี้ พี่เซตติ้งหรือยัง 1.6 อ่ะ โอ้ย เรียบร้อยแล้ว ปลดล็อก APS แล้ว TMD rate อัปเดต rate เฮ้ยมันต้องปลดล็อกเพจด้วยเหรอ เป็นไง APS Max ไงพี่ APS Max อะ โอ้มันลื่นอยู่แล้วดิเดี๋ยวไปดูกัน และอัปเดต rate กับไอเนี่ย CMD rate อะ น่าจะยังวันนี้ เวลาจะให้ฟุกสอน Dambi's ult still there จำได้ as อยู่ well, but CMD push อั out ปเดต again. เลท Three เลท man. 25,000 Xfaro. Nebula there. Bounce, looking for the stun, finds it. Persia is able to pick him หัวหน้า apart. คิวจะหลับไปแล้วครับตอนนี้ Timeout call from RRQ, widely being dismissed here by Nongshim. Yeah, it's tough. And now you've got so much Sentinel util to try to meander your way through. เฮ้ย คิวมันเมากันไปแล้วพี่ At that point as well. ได้เล่นแล้วพี่ Solid patient play here from Nongshim เลิก as ไง things ตัวส่งแต่ continue เป็น to ตัวเลิก unravel for RRQ. ขอยันเลิก โอ้โหคุชชี่ตัวแบก Don't even get the chance to น้องไอจี use any of the ults. เก็บ Most พอด likely, นาน unless น่าจะเข้าห้องน้ำได้ yeah, นะ Gem can do something miraculous. Oh, well, jump out into the open. Kill gonna be found, but there's the lineup. Not quite able to collect them Fancy. both. Persia with they the wang. will fall in Monyet's hand. แล้วได้เล่น Spike planted, but Dambi right there, ready to strike. ใครแบบได้วิน Finds แร the กๆคนได้ kill. เปรียบอะ It's เวลา now พ 4 อด straight นานๆ rounds for Nongshim. Yeah, I mean, again, Nongshim, outside of Appreciate. Ascent, has had some really good ideas with how to set up some of these trap plays where they're able to catch players of RRQ off guard with their util and then get a free kill or two in this case. Honestly, Relay bolt along with the salvos and then just Persia hold it ปกติไม่ down. มีนะภาพ แฟ เนี่ น ย ทอมกันเป้าจับหรือกระสุนแบบ They love to set up Persia. I mean, kind of interesting that, you know, a lot of teams are By going to Kuga. use their util to set up their duelist. Well, on Nongshim, the duelist sets up the people behind him. That's, you know, one of the cool things, even though Dambi's 12-2 in that round, you know, he's willing to use that relay bolt and kind of break some space, break some angles. Now Jemkin going to go on a walkabout. Ult in hand, that's going to be dodged there by Margaret. He's not seen. Doesn't really matter. Just quick exit right here, center of the site. Rest of the team
Dropping down over the wall. Ivy trying to push อุ้ย forward. ว้า What is that? กระโด อะไร ด อ่ะ Ivy had stolen ไซส์กันเพลง the horseshoe from Victor. เจนกินต่อยจอแล้ว As he comes away with that kill, Margaret's still going to be taken down. Monyet able to find one. Nebula anticipating Domby going to be noted there on that flank around towards main, but Francis was not. อุ้ย Literally with a quick turn back, able to find Ivy. มาคมเฉย Reworking the script here in this round. As the spike quickly gets shipped over towards B here from RRQ. That might have just saved the round there. ไอ้ฝั่งบุก Kuchi ไอ้ฝั่งกันไม่ไปอยู่ able ตร to งบุก react just in time. I thought Ivy might just completely set this round astray. You why you fight it Long lurk from สบู่ส Monyet. บู่กะสบู่สปีกี้ Out, knew, Get there in time. yeah, knew where they were going to be coming from, but yeah, he's going to have to pick up the pace, can now start running. บินใส่หน้า Stealth drone checking around the back, spotting out one. Kushi's position. Oh, a moment unknown, but yeah, fantastic headshot. And then Monyet striking right where he needs to, causing divide จับกล้อง even. ตึง Getting brought out there of Nongshim, so nice little victory on the back end as RRQ pick up the round, close the gap down to 1. Yeah, even though this looked like it might be bad because of that for RRQ, they're able to stabilize nicely. Even though there's lurks upon lurks, flanks upon flanks in this round, it's going to be RRQ who win the scrum on A, just barely, and are able to shift over to the other side of the map. That opens up the room for Monyet to kind of do ตั้งห what ลัก he's ได้แล้ว got ครับ to do. สำหรับ RQ We'll see what they want to handle. They were pinging out this part of the map a few rounds ago, so they want to make sure. They're going to use the drone to clear in front of me to make sure that there's no more traps. Quick backpedaling. Coming out there, Margaret just abandoning this space and everyone คนเดียวในไซส์เปอร์เซีย it's going to be me. โอ้โหโดนไล่ อ้าว Persia มี caught ก็ in รู้ transit, trying to get in behind the screen. ในแข่งไม่ค่อยเห็นจังหวะมันสเปซใส่กันเลยนะ ส่วนใหญ่มันจะเฟิร์สช็อต In แล้ว their ก็หาย control, เลย Nongshim Still guarded. gonna try to flood back into here, but Kushi's able to find one. Overdrive popped here from Domby. Looking for Chimkin, however, with the short, he has other ideas. มีโต Pushes him out. ดับฝัน Snaps นิ้ว back เพชร behind the pillar as Ivy desperately is trying to push forward. นี่จี Nothing worth doing. จี RRQ. เลย ตื่นว่า Solid replies. พี่ว่าติลุงเทียโฮ Yeah, I really ถ้าหลบ like the ไม่ change ทัน of ระหว่าง pace. เฉยๆกับวิ่ง I mean, สวน there is a ton of resistance along the ตาย way, หมด so ครับ you're able หลบ to ไม่ทัน just จะตายหมด โอ้โหเกินไปว่ะช็อต able to bully your คือ way ถ้าเปิด through. เค I อยู่ mean, น่าจะ Monyet, they're ได้ just ได้เบรกหน่อย spraying in an anticipated position. Nice to have a shorty when you get steel guarded. You can hold it down, and now we're starting to see some life here on the attacker side from RRQ. Really like the pace at which they play, but they're gonna have to be a little bit cautious with this particular movement because we've seen this time and time again that Nongshim's often able to win out this utility battle. Nobody really overstepping. A lot of util used, but nothing in response. Monyet trying to create some attention over at Art. I think the vice wall's on the other side of the map this time, so at least you got that going for you. Ooh, that's not good. Persia. Still angle, able to find Jemkin, pops that Nebula, immediately repositions. Shots just overhead of Kushi, who is able to back out the safety. Just going to be another replacement of the Star. สตาร์โอกาเนะคาเซกู Now one kill has stalled them momentarily. Thorns lobbed in, looking to try to clear these out. So they just about are able to do so. Melee Bolt just go ahead and further delay. Now Domby looking to get a bit more aggressive. RQ, however, up on the space for the most part, trying to explore other parts of the map, but Margaret, snapping punish, finding one. Spike now going to be dropped in mid. Gotta save. Just 2 remaining players. Kushi will be able to win out that fight. Domby, however, not going to be far off. Trying to find a punish, but looks like he's not going to over pursue. We'll just go ahead, back away. The time will drain. Save will come through, and Nongshim will regain the lead by 1. Yeah, for a moment there, thought maybe, but yeah, that was just too difficult. Too much util layered, and just losing that first player on the off angle held by Persia. That's kind of just round over. That one kill just ขออนุญาตเซฟ thwarts anything RRQ wanted to do. I mean, in some ways, you kind of just have to make decisions like that. If you're going to commit
Jemkin just slow walking down the ramp. I mean, there should be protocols where there's util to follow off the back of that. You know, whether it's flashes over the top or Teho util or a Monyet star or something to try to scale into sight. But instead, they just ran out of ideas. Yeah. Maybe just better setups to try to get, you know, these gate crashes into the site for Jemkin rather than having him walk in. I agree. Because then at least you can pull some attention towards the back of the site, towards Flowers, Secret, whatever. ไม่เห็น on มันเย็น that แล้ว A นึกถึง side, and then have the rest of the team try to scale off Gen.G the back of that. Exactly. But อ๋อที่มันเคยแบบว่านี่กันเหรอ โยโย่มัน Ivy just quick check forward here, hiding within the nebula, wall at the ready. ตอนนั้นเบนจี้มันคืออะไรนะ Quick little fake out. Gets rid of that util. And then a jump back over into the spawn. 5-player setup, all on the approach coming through main. This needs to be concise, decisive, and synergized from เหมือนเจอ RRQ. No เจอพี่ TP ม่อน available for Jemkin, so ลุกก่อนปะ has to be explosive. Stars are set up. Got salvos at the ready. Could just be, yep, grab into salvos, trying to lock them in position. They'll wait those out. Steel Ow, guard la. going to be thrown in. Ui. Thrown out. Jemkin able to find one Persia, going to be taken down. Ui. Jemkin finding another. โอ้โห Because she gets rid of แต่เขา Margaret. ท Steel guard working a treat here for him. Zombie now arriving on the site. Brilliance As that down. judge is able to find one. Nothing more to be done. Ivy, Spike planted. last one standing. ำอะแดปโอได้ A glimpse of an elbow. Resets the ชี้ spray. Finding another. Just trying to make this a little bit Palang more mod. costly, it would seem. One yet, wrapping around. Pushing forward here at Secret. Catches a Ui. glimpse, but can't quiteเป็น line up เรื่ the อง shots. One into the shoulder, and Ivy might be thinking, okay, I think ยา I ก can อ make a ยู่ play of this. เนี่ยเคสกายมีสกิล One's quickly cleared out, full I'll roll flash up into the there. face. Retaps the spike, just wanted to make this as costly Oi. as possible. As Salvos keep him away from this one, so the view's Mira. not going to be able to come through. He will abandon the effort, will go ahead and save the weapon. RQ tying it up, losing out on 4 of their weapons. I do really like the way that they 5-5 changed how they set up their execute onto the site this time. It's just, okay, we're going to go no matter what. And obviously the Steel Garden gives you a little bit more comfort in trying to do that. The flash up as well. But Ivy makes this extremely expensive. Oh, I don't know how I didn't He was get just it. looking for those salvos. They weren't coming, and he was able to catch another player off guard. Jemkin does have another drift, though. So let's see if he can work through the map again. He's going to pop it right off the rip. Looks like it's going to be a similar setup where the last time he used it, just drifted through towards Oi. Blink, teleports over. Mm, Oh, Margaret. I don't think he was spying, he was hiding within that nebula, so it hadn't quite been noticed there, but pushing forward, trying to think of timing, ends up falling. As Ivy now trying to hold things down, but Ow. Jemkin just a little bit too quick. เจมกิน จะหลับกันหมด Massacres มาแล้วไง too. ตื่นละ Dambi and Persia nearby, but เซฟเลย no real opportunity เซฟ to try to make this work, so they're just going to have to เก็บ back ไป away. ลุ้นวิสุดท้ายด้วยว่ะ RRQ เดมบี้ดรอป go ได้ ahead 1 and gain the lead, move up to 6. Yeah, Wait this, for this spike วิ่ง to อย่างนี้โดน explode. นะเนี่ย absolutely. This is just really nice stuff from RRQ in terms of playing with conditioning. The last time they did this ult, it was run through B-Link, TP over into A. They set up the same TP, but they never used it. Just played off of the info gathered by Jemkin on his way in, and then he just comes alive and knocks a bunch of players down, and that's a huge boon for RRQ if Jemkin can start rolling. Absolutely can win games all by himself sometimes. Has that quality of play, that caliber of play. Just looking to maybe string another one together. A 7-5 on this attacker side. You would have to, I would think, feel really darn good about that if you're Last RRQ with round how in good the your defense house. has been today. 6-6 even, probably still feeling pretty good. Decent enough position. Looked like maybe a little bit slow to get back into the groove after the elongated timeouts, but now looking alive and well. Jemkin resurging up the standings here. And Downbeat widely avoided, nullified after that ace. It's only been able to pick up 2 more eliminations. 0 point getting a catch here as Downbeat gets in behind the box.
It's going to be the fake out there. RRQ storming their way forward through Art, just the alarm bot. And as rotation comes across, Francis, however, อุ้ย laying ไล่ on a ก่อน red carpet. อุ้ยเจมส์กิน Jemkin ยังได้ไปหนึ่ง just say drag some mud across it, finds Dambi there. Fast trade back, just going to be an exchange of the duelists thus far. Ooh, that clear that drone hid the position that Cushy's taken. I mean, หน่อยพี่ it เต้ is จะ being แข่ง watched อุ้ย by โอ้โห Ivy, เป็นคน but ดูดีกว่าครับ Margaret as well, very แข่ง aware. กูถ้าเป็น but ผม he นี่ might เท still ค get เพราะอันนี้ crushed กู and นอน if he could trade one, นอน that would แบ have บ been too ไม่ bad. ตื่น It's a lot of ขอยัน pressure. หลับยาว Swings out, sees the first flash though into the face. Fragment at his feet. He is going to be dead to มัน rights ก็ยืน there. ได้ ตายดี ปะ กว่า Claiming the โดนอย่างนี้ eliminations มอบครับ now. ผม Ivy, first one to arrive over on this B site. Wall still going to be set up from long, but everybody else still pushing forward out onto the site. Thorns cutting the team apart a little bit. Oh, finding his feet right there in front of Cushy's face. Francis, however, does get taken down a moment เอา before. ลันตีเลย Steel guarded, invested, going to rob them of their weapons, but not much going to be found there. แฟชชิ่ง It's a bit more pressure on Persia. Finds the first บอลต though. ก Spike down B. On yet not quite at the right angle to try to keep his teammate protected. อยู่ชิด Cuss into Halls. This crazy guy still sussing it out, still getting a read. Spike now being brought forward. มีดึงดาว 10 seconds left. And coming in. Safety found. Spray in. Ooh, Crazy guy Lillian. down to 4 นัด health. เดียว And Monyet there, ready and waiting. Greets him before the wall comes through. RRQ. Solid rally back. Get themselves a lead here at the half. 7-5. Ivy, an absolute madman here. I thought for a second, again, he might have one of those rounds where he just does something so crazy that nobody's expecting it. Not even crazy guy would expect it. Runs right through while they're trying to get that plant down. And then the angles there being covered by Monyet. half time ครับ It just not quite ดูทรงไม่ right. ได้เป็น RRQ But they're able to recover. So I'd say still a few things to work on. แดงแน่นอน You're able to เหลืองแน่นอน the 7-5 สตรีมนี้ on that attacker side for RRQ. Okay. But let's see what Nongshim can do. I mean, we know with this neon comp, there is a lot of danger behind it. Oh, absolutely. The thing that has not been going their way at all is the business. That's true. 4-1 in that regard. Nongshim need to be able to pick this one up. See if they'll be able to do so. It's a swap over onto this attack. He said, down beyond the neon, this is where he really can start. พ่อค้าพ่อค้า Space. Doing solidly enough on that defense, but เสียราย still unable to secure a lead. เกลี้ยน Secure a tied-up half. It's going to be kind of interesting. There's not really a ton in the way of flashes other than Vice for them to utilize with this double Sentinel composition again. You had to think that it was built more for go defenders, get him buddy but who knows with this team. They can definitely prove you wrong when you think you've kind เอ of อ นั่นน่ะดิ them out. They find Back new off. ways to impress. ปิดเพลงได้แล้ว So it is going to be challenging, I think, but certainly doable. And certainly in my eyes go to Dambi and Persia, but Dambi's first and foremost. Some salvos to back them off. Ooh, oh boy. Yep, slides back across. Quick exit, but still a chunk taken. Dambi down to 46. Stealth drone quickly cleared out. Francis not going to be getting vision of too much there. Looks like they still want to take some peeks around. Exit from Jemkin. Snaps over towards the A site. Crazy guy in Xfero here for the time being. 90 bit of damage dealt here to the Vice. Just a slow, steady creep up, trying to scout out, see if they can spot out these walls, but Xfero through the smoke. Finishing the job there onto the neon. Salva's flying, a reposition. Margaret, though, pushing through double doors. Solid headshot, finds crazy guy. Now suddenly the sight opened up. Monyet going to be noted. Ivy waiting around the back. Aha! Prepared for Cushy, however. 2v3, two sheriffs, a ghost. Margaret, the first fight there. Wins it out as Jemkin falls. Oh, it all comes down to Cushy. Flash at the ready, finds the first, but just can't quite overcome the odds. น้องเมียวันนี้ครับ Themselves a much-needed pistol win. They take that first step towards tying us up once more. This got a little scrappy, but this is just RRQ kind of losing the script. They get caught in the back a few times, and
when Xpharaoh did that jiggle peek initially, he saw at least 2 players there. And they really didn't reinforce that position much. They kind of just left him on his own to try to lock that down. And he did an okay job of it. I was getting ready to give him a big round of applause, but things got messy on the rest of the map. Made it a lot more difficult for him to track down the space, try to get up on the screens, got instantly just donked by Persia. Now you're having a bit of a rough go of it. Jemkin's going to slide up real close and get immediately identified, and TP's out. Yeah, not suppressed, so he is able to escape. Means for now, this B site completely open. Jemkin going to be sprinting back across, but it's only classics in hand here for the side of RRQ. I just love this. Just a meteor-esque play here from Margaret. Margaret, though. Hey. He's walking over to the Lions Den. Crazy guy. บอกเลยว่า Certainly would win this, but has he found a timing? Oh my goodness, he has. ทามิ่งคนจะรอด เหมือนนัดกัน Margaret ไว้อะ swinging around, peeks in towards Flowers for a quick second. Oh, spots a pixel out of place, finds the first, swings the corner, looks back, gets the no-scope. Ivy just rushes forward. Sparrow, not really sure what hit him, but Margaret, he's the tail. He's the one to talk about here in the round, coming away with 3 with that Marshall in hand. Stabby finds the finisher. Close to flawless here for the side of Nongshim. We're tied up 7-7. Yeah, just love the unorthodox play here from Nongshim. Go in with a Marshall all the way through mid-connector, back into waterfall, and just caught the right exact moment. Could be one of those things that you saw in a VOD where, you know, a player might watch a spot until the timer hits X, and then they leave. Really nice identification there by Nongshim. It's clocked out. Well, my shift is over here. หลับสบายกันทั่วหน้า Defensive wall set up here in the back for Nongshim. Cover any kind of flank on Yet. Considering the peak, and does so. Quick little jiggle on the shoulder, Domby. Not quite fast enough to be able to get a punish, and doesn't want to just go barreling into the site by himself. นี่ยิงนี่โดนไข่นะ Still, it's a nice little play to make sure you've got that orb. Monyet just relying on his reaction and smoke there to get through. เดินซ้ายหน่อยไหมสักนัดหนึ่ง Yeah. ไข่แตก Maybe for the rest of the team, start putting some pressure onto A. As Sparrow able to get a bit of damage here. Thorn set up in case the attack does come through. Jemkin now going to be noted. Tagged a bit. You know, one into the side, down to 79, but attack still getting ready to go forward onto this A site. This is 0 point. Taking note of Ivy. Look at the map control. Man, they were all over the place. 30 seconds left. This is their bonus. Cushy. A half wall though. Oh man, I mean, gets a tink on a Margaret. The follow-up shot on the Domby. Salvos, however, will be able to mow him down. Trade going to be found in that regard, but still player advantage for the side of RRQ and time dwindling for Nongshim. จะดีกว่าทำไมเขาไม่กระโดดออกมาเลย Potential for just the spam out. Looks like Monyet just going to stay tucked here for the time being as the concuss comes in. Francis staying planted in place. ยิงไม่โดนแล้วว่า Able to avoid the shot. Now the Armageddon goes rolling across the final shot there. ตั้มเดียว ผลเกิดจากการสแปมไม่โดนนะ Plays forward, Thorns locking them in flowers here for the moment. Hugs along the side, gun barrel spotted, Jemkin dead. No clue, and ends up Francis nearly with the ace. It's crazy guy now, last one alive versus 2. On cooldown. โบนัส Has some salvos. แล้วไปกันต่อ Grab well used. Time, however, ticking. Ivy out in front, and just a bit faster to draw down. Nongshim convert their bonus and get back into the lead. They're just so good at working the map. And it's not just the neon. It's just they're so proactive at clearing space. Pushing to one side, taking aggressive B-long control, having Persia watch that for so long allows them the ability to rotate over there, at least think about it. And that pulls some attention. And then, you know, as the round wears on, RRQ is just getting forced further and further back. Look at Margaret. รอบที่แล้วใครชนะนะ Has an outlaw in hand as double salvos sent over towards shops. Force somebody forward. สองชิมปะ Okay, well, outlaw not going to find much of anything there as Cushy with a nice headshot is able to go ahead. ต้องเน้นหน่อยอันนี้
RRQ ไอ้ Jemkin น้องซิง armorless, just the sheriff in hand cannot escape. Obscuring vision. Look at Monyet though. He's trying to be really aggressive off the back of this. Horns popped. Swing in. I mean, that range, Stinger not going to get much done because she is able to go ahead and capitalize on the one. Sheriff shots ringing through. Down a bit of damage, but slides to the side. And Sparrow can't quite keep นีออน up. เพเยอร์อะไรวะเนี่ย Salvos now exchanged. ของเยอะมาก Fast lane. To try to obfuscate, but still going to be Francis spamming through to find Crazy Guy. ชี่ Cushy just trying desperately to see if you can get anything done. Looking for that first kill, but Yeah, can't quite make it happen. Takes some low, but no cigar. Nongshim now up 9-7. I feel no. Well, it's tough. You know, you've got Dombi flying at you when all you have is a sheriff. I mean, you're going to have some of the best flicks of your life to shut that down. Great entries. Yeah, good luck. I think Dombi ยาวจริง moving forward in the next series might just stick to playing. ตัดไป6 เต็ม Yeah, well, on might just move away split, from the way. on split, I thought it looked pretty good. I like the ideas. I don't know about Ascent. On defense, I'll give you that. Sure. The attack was, Yeah, it was, like 1-11 or at one point or something like that. What, on split? Yeah. Well, they was 4-8 at the half. Oh, okay. อะไรมันเต็มไปหมดเลยนะ Yeah, I mean, I like the ideas with นึกว่าบานาน่าอินโฟโน some of the นี่ utility there that you could utilize. Felt like he was 1-11. It did at a time. Relay bolt not connecting here on the Jemkin. Quick exit, Dombi down to 26. แท่ง Still ไฟกี่ลูก decent damage. Double ลูก RQ. ไม่ You วาง absolutely take เน็ต that. คล้ายๆกันเลยตรงนั้น Monyet trying to go for the dissipate, just trying to bait somebody forward here through the doors. You kind of have to anticipate that there's going to be a judgment. Now you certainly have it confirmed. เฮ้ย ปืนนี้พี่เอ๋ยชอบ เมียลงไปวางดาวแล้วนะครับรู้ว่ามีคนไม่กล้าเข้าอยู่แล้วแค่เสียง Not really much you can do about it if Monyet wanted ที to มไหน pick it ที่ up. แม่งรัด จะทำเจ็ด Move back ใจ towards มัน B ถึง momentarily. Some attention being created by Persia over เซ there. ฟปะเนี่ยไม่ส่ง Wall got เซฟ popped. But that's all again. Bit of a ruse. เวลานานมากคู่นี้ Salvos are out. Stuck in the back corner. นึกถึงวันที่มันโอเวอร์ไทม์ Players from RRQ, ยาวทัน Jemkin just Taloy sitting le. in spawn. They have no connector control, so he has to watch water. Drinking. เข้ายังไงเนี่ย Set up, but Speaking of rotations are coming through, but RRQ ไม่ are น่า going to ทัน be able to นะ match this. ไม่ทันเลย Yeah. RQ's got a great read โอ้ on โห this. งั้นเสียปืนหมดเนี่ย รอ เข้า เล เลย ย นะ An opening right then and โอ้ there. โหมอนเก็บ4 10 วิ Not. Gonna be เอาจริงเหรอ มีเป็นล้านครับ 10 seconds remaining. Wow, Here's that's mad. four. Monyet just pushes forward, finds Man, himself man, third fan kill. chặt, man, Gets the leave. headshot, re-swings to make it a fourth. Flawless response. มี here เซฟ from ดีกว่าไหม RRQ. Desperately needed ให้พอกับ as they bring the round gap back ฝื to น one. Yeah, really, really nice from Monyet in particular. Yeah, it's a judge, but มันโอ้โห stops the round in its tracks. เวลาน้อยบวก Not really able to scale through the map. Spike down B. คือบังคับเข้ามา And with เข้ามามอบ Persia อะ being over here for so long and not really getting contested a ton, เดี๋ยวนี้นิ่ง and he's เป็น just เมื่อก่อนนี่เรีย shooting บร้อย through แล้ว smokes, just โด creating น a แลบ bunch ลิ้น of แล้วรัว tension, ลิ้นเลย popping the Vice util. He's like, I don't think there's anyone over here. Come on over, พี่เอ๋ย guys. เคยมี And ยุคที่รัวลิ้น RRQ ไหม read it really nicely. ไม่มีอะ แบบ โอ้โห ยิงเสร็จก็รัวลิ้นเลยอะไรเงี้ย Just maybe aไม่เค little ยครับ too much of a sell. เป็นนักกีฬาเรียบร้อย วันนี้อาจจะได้เห็นนะ Slide over. Jemkin not able to get out. Overstays as เฮ้ well. ยจริงเหรอพี่ This time there's a bit more reinforcement there alongside Dambi. Still guard going to be sending Sparrow able to find one. Monyet pushing forward into the smoke. Gets quite a bit of damage across, but cannot คือเดี๋ยว confirm the นี้เจ kill ออั on นติแบบ Francis. ไว้คือเขาไม่คงไม่ปล่อยกันแล้วเขาพักช็อตตี้จัดกันเลยใช่ไหมมัน ตอนนี้หมดแรงที่จะคิดแล้วพี่ Dambi ทุกคน โอ้ อะ โห forward here. หิวข้าวกันหมดแล้วเนี่ย แม้กระทั่งคนดูผมยังหิวข้าวเลยตอนนี้ for it. Kushik Sparrow. They'll know. At least should. Two of these players are very much tagged up. Not ready yet. Can you realistically try to make a go at this? ขอร้อง Not with the Armageddon there. Yeah, given เล่น the กันแต่ position ละ of ราวคุ้ Kushik, มมากเดี๋ยวเซฟ the เดี๋ยว stance เซ is ฟ going to be no. So they will just back away. ก่อนจะวางแม่งวิ่ง Shim สุดท้าย maintaining the lead, not allowing for RRQ to catch up as they get up to double digits. 3 rounds away from closing out this series and denying some revenge. Yeah, as good as Jemkin can be, just stuck around, greeted for the trade onto Donby, paid the price. There was just too many members of ถ้า Nongshim อย่าง there, เงี้ย no matter RQ what. ทารอน My God น่าจะทารอน It เล was ย not going to be
very easy at ต all. อนแรกคิวมัน Looks น่า like ก he's ลัว going เล to ย grab พี่ an แบบ operator แรกมันดูน่ากลัวแต่พอ for ไม่ the ใช่แมป follow-up เก่งมัน round. ก็ดูแบบ Yeah, as he's trying to ไม่ได้น่ากลั TP วขนาดนั้น Francis is right แบ on บแรก back. ซ้อมมาดีงั้นต้อง Able to ว่า shut down the ต้องให้ shorty แบบ of เวลา Maya. ซ้อมป่ะงั้น Not much else he could do in that position. Had to go for it. And แล้วค่อยแบบว่ามาสู้ใหม่ Arnong ใน Shim สเตจ2 Domby 17 and 9. Ivy having a really good map as well. Operator in hand here for Jemkin, passed over by Moniette. Find some values. Once again, 0 points. Gonna get picked off. Really แดมบี้ playing นี่ over towards Jemkin at all, though. ตอนที่นีออนระบาดนี่ได้เป็นคนที่แบบ For Domby. มันอยู่คนเดียวแน่ๆเลย See if he's just gonna. นึกว่าเป็นคนเริ่ม Maybe not. They get the Torrents out. I was kind of ปุ๊ก hoping ปัก he สวัสดี would. ค But รับผ yeah, ม you at least baited out the util. Just with your presence. ไอหนา just มัน with นี่ your คือถ้าสมมติว่า sound นีออน cues. สไลด์ทีเดียวตายเลยป่ะ That's Wing so. slide. That's got to be so ไม่ frustrating as ตายพี่ RRQ. แต่แบบเจ็บหนัก Wall is still there. น่าจะเกินครึ่ง if อะ I'm correct. ลดร้อย my Still god have that. As I mean, you can send the pass lane, try to fake it, but given that the wall is there, they'll know now. They haven't really made their way in, so they can continue just keep these players fanned out. As Jemkin moves closer and closer, quick little peek, and then decides to back away. เขาเฮอะไรกัน Noise cut. Wungshim once again going to start pushing their way forward, death ball style, towards this A site. Armageddon try to go ahead and clear out one side of the map. Cushy still taking ดูไม่ได้ a ton อะ of ดิ damage. Stunned up, the push forward, Domby overdrive in play, finding one. Uy, Looking for the second Dambi, kill,ช่วย making it Dambi happen. หน่อย Francis is there for the trade as Xfero. Those go down. 4-3 the plant. มาเกรดเบียนติด้วย 4-3 ครับ มีตัวมา They ปิด need ที่ a อาร์ตอี pick. กตัวหนึ่งรอ They ตัว want to try สุ to ดท้าย commit to this at all, but the lockdown is even going to be layered on top of this one. Just Sai try to make tapai it จังหวะนี้ absolutely impossible. Crazy เอ้า guy push เก up, ซิกายมาตัดแบบ finding one, but now they have to Bibu back Bibi. away. Armageddon อุ้ย going to be sent, but เฮ้ยเดี๋ยว they แอต have to ตา peel off. แอตตาต้องไว Lockdown, กว่า okay, นี้ never mind. Destroyed by the Armageddon itself. We'll have to give them an opportunity. Cosmic Wait, Divide. Trying to block things off Persia. Pushing forward for the defuse. Being held. They Ow. rush in. And they're just getting absolutely melted. เนียน Around the side. Finding one. Tucks เฮ้ back. ย And gets the Red Bull clutch. มันก็เล่นเอาให้ So damn close for RRQ. A heartbreaker of a round to lose. เป็นเรื่อง But แล้ว no ไง chip just มา play จ it นเลยทีนี้ so close. เฮียจบสักทีเถอะ Come out on ตา top. กูลอยไปหมดละ So difficult to read, and that เกม catch on นั่ the ง Cushy. นานชิบ He หา had ย tried to stick around to just spray down that entry. The whole round, RRQ is trying to use their util to hide the fact that that wall is there. And then their hope is that when Domby goes sailing in, that they're able to cut มึ him งยัง off จะ from the คุย rest. กันอีกเหร Just อ kind of spray, ตามเอาเพื่อ sort of chop Nongshim apart. ดู as ไปผล dancer, ไป but it doesn't work. สตรีมเมอร์จะหลับไปไม่ไหว เกมแม่งมะนาวหาวมะนาวโหเกิน Opened up. เกมมันความมันเต็ม10ให้ล้านอ่ะ And คู่ everything นี้ else behind it with the Armageddon. เดือดไป Salvos come right behind the box that's on site. Cushy's stuck in a horrible position. Just break the site open, and then, yeah, RRQ makes a go of it. They find some big kills in there, trying to get the spike defused. That cosmic divide. It's just all on an มันบอกงงว่ะ นี่กูหลับไปแล้วกูตื่นมาเล่นเหรอหรือกูอะไรวะกูงงคันหัวแม่ง เฮ้ยโมเมนตัมกูหายไปไหนหมด พี่อยากตลกได้ไหมขำปวดท้อง อายจัดไม่น่าเล่นมุกเมื่อกี้เลย เป็นการขำที่มีความจริงใจแบบ ไม่เคยใครไหนใครหามุกแล้วจริงใจขนาดนี้ก่อน โอ้ยพี่หายใจไม่ทันเฮ้ยขำ ทรงนี้เลย Tempo they play at. โอ้ยหายใจไม่ทัน They're going to accelerate. They'll mess อ้าวเขาต้องเปิดเพลงแล้วพี่เต้เดี๋ยวดีกวีครับผม Catch Jemkin out. โดนสตันไปก่อน Gate crash out. เฮ้ยมึงเข้าไปดี Got some util out of it. They're going to put the wall Dang. right behind him there. Very shallow. Yeah. Means that they เฮ้ย kind of ฝั่ง have บุ to ก be ก็เล่นที่ committed มัน onto เป็นดิก็บุกไปเลย the site itself. As, oh, เฮ้ยเอา and ง Art ง Margaret สวยงั้นออกมาตายเลยเจ๊ minor concern, but is able to come away with that kill. โยกเข้าไป Pushing on the floor. Udah Two gua singers, time thai. a sheriff, a phantom. ไอ้เฮ้ย All that they have to work with. มึงจะอัพออนไลน์ Push กัน into หรือ Xfero. He can takeเอา their มีอัน weapons ติ away. ไลน์ Can นี้ try to give the team a bit of an advantage. ตามไป Buy ก่อน some time, but right now he is all alone.
The other 3 players from RRQ แมตช์พอยต์ครับน้องชิม now exploring out through Art into mid, spotting absolutely nothing. ตั้มมาไหนตรงนั้นไม่ตั้มหลังป้ายวะ He could really make a meal of this if he can find a good timing. But I think they're pretty aware that he might be in that back corner. Trying to push up into the smoke, does catch a decent little timing there. ทำไมโดนใจอ่ะ ไปเลย He's going to send it, probably needs to send it right now. Will do so. ถูกใจให้ตี Try to shove them back down. Be ชิม ready เล่น towards ช้า those มาก พอ grabs. ช้าเสร็จมันก็โดนตัวเอง Still แพ้ trying to ภัย push here. A brief little pause, but time starting to 10 วิ tick. He's down being able to find one. The wall, however, still locking them out as Monyet ขับ comes ได้ up ก่อน with แต่ another. แพ้ Margaret still fighting back despite the HP disadvantage. Finding one, Ivy out wide, taken down. Margaret now all alone and hounded down. Crazy guy just running ขอบคุณ away. ทุกปักนะครับผมไส้กรอกย่างหรือนักเก็ต Gets ดี the ครับ kills. นักเก็ตดีกว่าครับ RRQ gets ไส้กรอก the มัน win. มีสารไอ้นั่นไงฟอร์มาลีนอยู่เดี๋ยวคน That is กินเข้าไปแล้วมัน massive เป็น for RRQ. มะเร็ง Obviously, it would have been match ไม่อยู่ point. ดีครับ but ผมอันนี้สนุกจริง They're ส able นุ to ก just สนุกมาก hold it down, and this is all ข X Sparrow. ำแกมส่วนหน้า Early kill there, really nice, but X Sparrow วันนี้ จริงๆมันมี เล่นถูก มันมีใน while the เตะอยู่ Utah's ครับ coming out from the Tejo, cuts it through, and then sends out the ult and buys that crucial time for the reinforcements to arrive. Really well handled by him. Gutsy play to take a risk to walk into that smoke at that moment. You get the Tejo completely off guard. And back up. Monyet going to be out with another judge. Right back at that double door position. อุ้ยแต่ไส้กรอกแดงอร่อย 11-9, the Cosmic Divide available here from Persia. Jemkin, Dimensional Drift, the only ult to speak of between the 2 teams. Margaret, for his efforts, is damn close to having another lockdown available already. Cosmic Divide going to be used first and foremost as Fragment goes out to try to further delay these approach here from Art. Oh boy, yeah, the Armageddon even sent จะ built ใช้ up ไปอีก by ทางห Crazy นึง Guy. นะ He's now be tucking back over towards Shops. Monyet unable to find the punish. Oh, this is forced Monyet back because they have to re-clear connector first. They had lost track of it. Now he's going to shift right over. Ult is going to give a lot of information about what's going on in mid. Actually was just an Hey! open ult, but Monyet just spams through the smoke and now he gets taken down. นี่ถ้าเป็นพี่เอ๋ยโดนช็อตนี้นะ Minor damage taken. So now RRQ quite well ลุก poised. ไปหามอนเลยช็อตเนี่ย Get within touching distance, get up to double digits themselves. พี่เอ๋ยไหนบอกเป็นแบบว่าเพลเยอร์เรียบร้อย That's RRQ to set up a ลุกไป retake. ขอลายเซ็นหรอหรืออะไรอ่ะ โอ้โห Monyet could just come through Art น่าจะไม่ใช่ unbothered. 30 seconds left. Double suppress, and given the time, you have to know that this is going to be the site commitment. Salvos for some further delay. Francis actually at risk with this plan. Goes for an off angle to try to avoid the players there. Dug out Francis, however, finding 2. Crazy and Cushy both going to be eliminated. Xfaro able to find one more. Now a 2v2 is Margaret trying to hold things down here from the side. Finds the first. So going for the fake out at Jemkin. Trying to backpedal in แพ้ผมมอนเลย desperation รอบเนี้ย to go for the reload, but Margaret hits the headshot mid-air on him. ทำดีไม่ขึ้น And Nongshim now ทำชั่วโดน up เลย to match point. 3 ไม่ได้ rounds โทษ in a ไม่รู้ row. โทษอะไรโทษ is what มอนดีกว่า มอน RRQ เจ็บ needs. โกงโอ้โหมอนเกิน Like the ideas from RRQ, but the execution. Oh my God, Francis. Yep. That is disgusting. Persia there, able to find a perfect timing to catch Monyet's lurk. That is Matt nasty Toy. for Margaret. จบสักที มันดู Man, oh man, they're so talented. Yeah, จบสักที เกมนี้แม่งมันไป it's been a bit of a slog of a มึงมา series. ไซส์นี้อีกแล้ว That drop in the action. ขอ The ร้อง earlier tech issues. เข้าไปอย่างเงี้ย They see how close they are to a victory. Denying RQ that revenge. จบสักที 3 rounds in a row if we want to get another overtime between these 2 teams. Slide forward, Tabby out into the open. Monyet able to collect 1. Xfaro sat here behind the wall, judging. Not reading that Persia is on that flank. Monyet continuing to deliver, finds himself another kill, but Francis quickly traded back. Jemkin, quick little peek out over the top, finding 1. The timing is going to be brutal. Cushy taken down. เอาละครับ เพื่อน เฮ้ย 2v2 as the judge คิดอะไรอยู่ swung. Now suddenly Ivy by himself, and Jemkin อยากเล่นต่อ able เหรอ to ผมก็ deliver มี to keep them in this set. ทำไมวะเนี่ย 10 to 12. RQ not done quite just yet. They're going to need more of that from Jemkin if they're going to send this to OT. He's had a rough series, or a rough map, I should say. Had a great start to the series, but here on Pearl, on the Yoru, it's been widely dealt with, and
X-Vero stuck behind that pillar with nobody able to provide cover, so he can't really pick a direction to hold the judge. Has to guesses incorrectly. He molly from B. He molly from B. But Jemkin, when you needed him most, up to 12 kills now, not too long ago, only at 8, so. Look at their odds of being able to take this one round away. The buy from the side of Nongshim. Very weak. Damian with the Bucky, something that does demand respect. Oh boy. Bit of damage taken. Oh, push, but okay, France is going to be eliminated. Monyet finding one. Dami sliding forward, cutting Cushy in half. Monyet taken down, but Ivy quickly nullified. จริงว่ะบักกี้นี่ออนอ่ะ As we enter into a 3v3, some weapons picked up. 2 Vandals now in hand for the remaining players of Nongshim. Trying to assess where they should go. We can tell B site the correct choice. Everyone from RRQ effectively grouped up over towards A, and it looks like they agree with us. As the alarm bot gets dropped. Spike was noted that it was dropped, and they instead went on an exploration to try to find a lurker or a flank. And instead it was just Nongshim taking their time เหมือนจะเป็นหน่องชิ to ม go นะ pick it up. A 3v3. ถ้าเป็นหนองชิมจริงไม่น่าเชื่อนะว่าพี่เอ๋ยจะแม่นมาก แม่นแต่ตัวเลขกันเลยคนนี้ B tower. Alarm bot. Giving the ๆยอมแล้ว alert. แม่นแต่ตัวเลข Flash across through that connected. Try to see if there's anybody playing the angle. They gotta go. Jemkin now arriving. The swing in. The Oi. offset. Oi. Dami. I feel like he was prepared, but ends up wavering in the last second. Jemkin now scouting them all out. Sends it the flash. Hasn't quite seen Margaret. As he stays tucked back. Persia is surrounded. Finds the first, however. It appears. Tap. Margaret. The headshot. So damn clean. แทนที่มันจะฆ่าตัวหอเมื่อกี้ ใช่ไหมแล้วก็ มันออก เลย ออกวันที่วางเฉยเลย And งง this time, โอ้จีจีครับ is denied. 13 to 10. Nongshim come out on top. น้องชิม Here for Nongshim. After getting absolutely bodied on Ascent. And a first เออทีมจากไอเซนชั่นชนะหมดเลยวันนี้ They come roaring back and take the series. This Pearl still looking darn good. Don't need to change up the comp. Just throw Dambi on Neon and good things น้องชิม happen. โอทีโอ้โหเสียดาย Margaret really stepping up at the end of this half. Persia was solid มันจัด all throughout Split and Pearl. เดี๋ยว A ơi. for RRQ. It looked GG like ได้นอนแล้ว read on their opponents to start the day. It looked like they had done their homework. It looked like they were going to maybe be able to get their revenge, but no. Nongshim had other plans and will take their second series against RRQ in 2025. เชียอัพไปถ่ายแบบคิวบอยโคตรเท่ RRQ just not quite able ไม่อัพมันหล่อจังวะ to conquer Nongshim. The squad continuing to deliver, but certainly looking a lot more mortal, a lot more beatable ไปครับผม as they continue to experiment with their comps. The waylay. เดี๋ยวไปถามเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆเล่นอะไร เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวอาจจะสตรีมแบบคอมมูหรือว่าอาจจะสตรีมอะไรว่ากัน เพราะว่า F ไม่อยู่แล้วพี่เอ๋ยน่าจะไปเล่นวาโล For Nongshim. Here you go, Dambi. Alright, I need you to start over here. 네, 농심의 담비 선수 만나보겠습니다. 승리 축하드립니다. เหมือนจะค้างปะ Dambi, I mean, the last time you two played each other, it felt like it was โอ้ never โห gonna พี่ครับ end. ข้อมูลสุดหล่อ It wasn't easy. วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ So, ขอบคุณทุกพี่เพื่อนนะครับ ทุกๆซับด้วยนะครับผมทั้งบ้านม่วงและก็บ้านแดงเจอกันวันพรุ่งนี้ เดี๋ยววันพุธอัพคลิปให้นะครับ วันพุธผมมีงานเช้าด้วยพรุ่งนี้มีงานพรุ่งนี้พ่อมาครับบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณพี่เจนชินกันมาด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับงับ